Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, махкахой. Цхьана блогеро ма-аллара, шен 80 подписчикега видеообращение еш олу цо, махкахой олий. Махкахой, тахана вай чат дӀагӀур ю. Дала мукъалахь, цхьа масийтта сахьт цхьаьна доккхур ду вай, цкъа собар дийлаш хӀара вай дӀайолаяле, хӀара Крегер бохуш волу накъосто челлендж тӀеэцна а ца эцна, хьажий со. ТӀаьххьара со чу ваьллачу хенахь гина яцара суна тӀеэцна. Так, цхьа а публикаци керланиг яц. Сторисаш ю. Сторисаш цхьа немцойн байракхий, цхьа Гелендвагений, Вилли. ХӀан, челлендж тӀе ца леци оха. ДӀа ца ийци, хӀун дийр ду? Хьайн дӀа оьцург хир ю цо. Ӏийр вац иза ду. Узавелла, Ӏийр вац иза. Израилна хӀума ала кхоьруш-м хир ма вац и вай, хьаша. Так, иштта хӀума ду тӀаккха, вистхила луучун. ХӀара тӀехьажорг аса чу йиллина шуна. Цу чу гӀоло шу чу йодавалахь микрофонаш летта хир ю. Вистхила йиш ерг вистхила. Микрофон езачун ю шуна. Хаттар даийтина вайна. Салам алейкум, Тумсо, Дела реза хуьлда за Кригера. ТӀаккха хаттар дара сан, и немцош, и Кригер мила ву ца хууш бу теша? И ловза хӀунда во церан спецслужбаш? ХӀун аьлла хета хьуна? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Делахь, цигахь дерг вайна хуур дац. Хьан хетарехь, суна-м иза шен цигахь гражданство а йолуш. Иштта ву моьттура суна и парти юкъахь, и хӀумаш цо лелош хилча, тӀаьххьара соьга кхаьчча информацица. Цхьа гражданство яц боху цунна. И гражданство яккхархьама, цхьа немцо ялийна, цхьа хӀуманаш леладеш ву боху и цига. Цундела, валлаху аӀлам. ХӀун блогер ву и боху? Иза и пацанок Кавказа вац цо. Цхьа Telegram канал ду цуьнан. 20 стаг вара моьтту суна цу чохь. Telegram агӀон чу шен цхьа видео чу гӀуш хенахь йолайо-кх цо, махкахой олий. Тхан вай иштта аьлла йиш ю аьлла хета суна. Кстати, тахана вай долчу хьошалгӀа ван там бу и. Соьга тахана ботте цхьа хабарш кхоьхьуьйтуш вара иза, шеца зӀене вала, хьоьга дӀа муха туху, поддержка еза шена, оьшу бохуш. Цхьа 200 евро даийтина бара шена цхьаммо. Хьан даийтина эр дац ша бара. Тумсо, YouTube чохь тӀеэций теша со челлендж боху, YouTube чохь суна ца хаьа цуьнан канал ду дац. Амма цуьнан активно цо лелош йолу аккаунт Instagram ю. ХӀора дийнахь 100 сторис посту цо чу. Ша цхьанхьа воьдуш, вогӀуш, цхьанхьа водуш, зал чохь тренировка еш, юха цхьа кхеран парти юкъера цхьа вист хуьлуш, цхьа хьозарчийн декаш, муьлхха йолу цхьа хӀума чукхуссу цо. Цхьа хӀуъа кхоьссина, цхьа кхосса езаш. Цхьа хӀума долчунах тера ду цунна, ца хаьа. Тахана иштта чукхуьссуш вара иза, амма челлендж тӀелоцуш ма яц цо. Закаситя, дикка. Чай а доьттина, чай а молуш къамел до вай. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Тумсо, и ахь вуьйцуш волу и Кригер вац, хьуна дуьхьал цхьа видеообращение йохуш волу. Мукъа ма ву, вуй, я чай духчу ву, юкъара-м ца воккху аса. АхӀа, хьалийца ладугӀуш ву со. Сан хаттар муха дара хьуна аьлча, цо хьо шен сий тӀе кхойкхуш ву элира, амма ахьа цо аьлларг бен, цо яздинарг хуьлий, цо дина тӀемдарг хуьлий, цул совдаьккхина хӀума ца аьлла, хӀунда аьлча цуьнан къамеле а ладоьгӀна аса, хьан къамеле а ладоьгӀна аса. И цо аьлларг ахь процитировать дича, хьо цуьнан сий тӀе кхойкхуш хилча, и накъост ша шен сий тӀе хӀунда кхуьйту дехьа? Цу хӀуманах ца кхета-кх со, цо аьлларг ахь аьлча, сий тӀе кховдар хилча. Ша шен сий тӀе кхойкхуш ца хуьлу иза. Оцу моментах ца кхета-кх со. Иза примерно ас хьол эфире Ӏаш берш чу кхиссинчу хенахь, нах нахала ма баха олура кхин. Шаьш нахала болуш Ӏаш болуш, примерно и санна долу хӀума ду-кх цигахь цу накъосто дуьйцург. Ну, и параллель гуттар а нийса хилийта. Ахь чукхоьссина волу цхьамма хьоьга хьо сан сий тӀе кхевдина аьлча, муха хир дара иза? Масала, ахь цунна видео чукхоьссина, кхин совнаха хӀума ца аьлла, тӀаккха цо ша дон хьоьга хьо сан сий тӀе кхевдина аьлча, и хӀума ду хьо хуьлийнарг? Кхунна сий тӀе кховдуш, я кхунна вешин сий тӀе кховдуш, я цкъа а цхьанний сий тӀе кховдуш цхьа амал ца яа яц. Сайна уьш хьакхоьдучу хенахь дуккха садийтина ас. До цӀера Делан мостагӀашна, масала, церан сий тӀе ца кхийдаш. Вайн наной, цара буьйцучу хенахь церан наной ца бийцина дуьхьал. Я тахана цкъа а хьахийна бац. И сан амалца догӀуш хӀума дац иза, сий тӀе кхийдар. Оцо суна тӀекхоьллина хӀума ду и. ТӀекхоьллина цхьа изображение жертвы яц. Со сан сий тӀе кхевдина аьлла, юха ахь дуьхьал хӀуъа аьлча, цхьа хьох къахета дезаш цхьа нахана, шен сий тӀе кхевдина дера, цундела дуьйцуш хир догӀу хӀу вале, оцунна тӀаьхьа дог ца догӀучун. Цхьа иштта таллам бийр бу-кх аьлла, шен дагахь дина хир ду цо иза. Вай кхевдина-м дац боху дийш цунна сий тӀе. Суна хаьа, ца кхевдина цундела боху ас, хӀунда аьлча со хьан къамелега ас ладоьгӀна, цуьнан къамелега ас ладоьгӀна. Цо аьлларг ду, ахь аьлларг тӀаккха, цо аьлларг ахь нахана кхин обширно просто процитировать дича, сий тӀе кховдар хилча, ша шен сий тӀе кхин ца кхийдаш, Ӏад Ӏавийзар-кх иза. Суна и хийтар-кх цунах лаьа. Иза-м ладно. И грустная тема ма ю, Тумсо, финансирование чекх ма яьлла хьан. Всё уже, дӀакъевлина цунна краник. Как раз по этой теме кхуза хаттар ду даийтина. Тумсо, Сын Кавказа бохучо Patreon чохь мах хьалабаьккхирий бах. Мича баьккхина, мах хьала ца баккхар совнах, и ша луш хила долу и 5 евро тӀера дӀа ма вели иза, отписка дӀа ма яьккхи цо. ТӀаккха хӀинца хӀун леладо ала аша цунна? Подписка дӀа а яьккхина. Оцу чохь, Patreon чохь, и волчу хенахь соьга хӀуъа хьаязда, соьца дона диалог я йиш йолуш вара иза директ дона, соьга хӀума язда, дона, меллох йолу публикаци кӀелахь комментарий язъя, соьга сайга дона сообщение язъя аьтту бара цунна. ТӀаккха цо хӀун ди? И дӀа а яьккхина шен и подписка. ТӀаккха хӀинца ас чукхоьссинарг ган аьтту бац цунна, комментарий язъя аьтту бац цунна, ша шена и хӀума а дина, юха цул тӀаьхьа со ботт а язош ву иза дона. Хьоьга телефон дӀа ма ца тухула хӀокху чохь, зӀене вала шеца, гӀо оьшу шена бохуш. Юха оцу чохь оха и вуьйцучу хенахь цхьамма дӀайохьуьйту цунна иза. Ас чукхоьссинарг Patreon чохь цунах лаьцна олург. Юха иза хьаоьций, цунах лаьцна видео а йой, и шен YouTube ю цунна, цунна Instagram ю цунна. Тумсо, цунна цхьаммо дӀа ца йохьуьйту хьуна цигахь дерг, ас объяснить до хьуна, ахь Patreon чу подписка а йина, юха ахь цу чуьра отписка йича, ахь мел йина йолу и публикацеш, уведомленеш йоьху, у него такой баг, что оцу Patreon чу дехьа ца ваьлча, оцу Gmail ю цу чу хьуна хьайогӀуш йолу уведомление, цо хьагойту кхин видео хӀума ахь цу чуьра подписка дӀаяьккхича. Со хӀинца хьан Patreon чохь с 22-го года ву моьтту суна со цу чохь, хьан Patreon. Но бывало время, когда на счету нет денег, и он не продлевался у меня. И когда этого всего, ну, когда он не продлевался, а уведомления приходили, я мог, тӀехула чу хьоьжуш санна, иштта хьажалора кхо цо, короче, цуьнан запись экрана яра иштта хьуна гина хир ю кхин цхьа. Gmail чуьра йина цхьа запись санна. А, кхетта, делахь, короче, иштта делахь. В общем, в курсе ву-кх иза дона. ТӀаккха оцу чу мел лоху долу аьлла долу хӀума дуй цунах лаьцна. Иза дона шен, цхьана ца хаьа суна Instagram, цкъа ницкъ исвелла со суна Instagram тӀе. Instagram чу цхьа мелла масийтта эзар стаг волуш цхьа яра цунна. Я цу чу кхуьйсуш ялахь, я Telegram чу кхуьйсуш ялахь, и цхьа ткъа стаг волу. Цхьана чу видеош кхуьйсу. Мохкой оле бо. Короче, иштта самукъадоккхуш Ӏаш ду тхо. Окху чу вогӀург хир ву иза. Значит, там и ца везаш, самукъане ца хуьлу окху чохь. И ма схьавелла ву собар де. Вукху запись тӀехь ваьхьна гучу хаза ваьккхира, со юкъахь запись тӀехь хезаш, со къинтӀера ваккха вена аьлла. Хьан кхойкхун цуьнга собар де аьлла, телефон тӀе хьатухуш, и момент шайга дӀахезаш, иза чохь шайн ма яра. Иза лача еза ма ца хиъна тхуна. Салам алейкум ва рахматуллах. Им дитан крегери мекх муха хета хьуна, ба, ва алейкум салам ва рахматуллах ва баракатух. Мекх гӀарч аьлла ду-кх. Ша у гӀарч аьлла, мекх а ду гӀарч аьлла. ХӀунда, Тумсо, кхин цхьа хаттар дара сайн. Оцу Patreon чохь а юкъа чу кхоьссина. И ты когда-то, цхьа моментехь, цхьа дӀагӀур хьо вроде бы цхьа камери царна, хӀу ю хӀара, цхьа нормально качество йолуш, цхьа процесс дӀайолаелира кху. И потом ты жаловался, что цо зависать до аьлла. И кхин ца йира кху камера, хӀума вроде а эца эцийра. И момент сацундира, вроде щас ты с обычной вебки стримишь, как я понял. Нет, нет, ас и цу хенахь дуьйна камери тӀера еш ю ас стримаш. Цхьа пересвет хуьлу те хьан цига? Валлаху аълам, может быть, иза тогарши хӀума хир ду ас, цхьанхьа чӀогӀа еш хила мега иза. А вуьшта цу хенахь дуьйна да вебка хилийла аш яц. Оцу камери тӀера еш ю ас, шинца еш ю эфирш. Вуьшта цхьа видео йоккхучу хенахь иза-м бо аьлла, телефон тӀера йоккху ас. Ийсо жимма гӀо яккха еза ас. ХӀунда аьлча и цхьа камера ловза яйна, дог ца доху, йоккха иза. Хаза хӀунда. Сан аватарка муха ю? Так, бич Кавказа, жена Путина. Хьалха видео йоккхуш, вахтин цу хенахь дуьйна дӀа ца яьккхина. Сайнаг иштта вара кхузахь лаьтташ. Ну, хьайнагам цхьа йоккха тӀехь гӀолтӀам йолуш. О, хаза цхьа ши, кхо, ара йиъ мегар, кхуза йоккха движение, звукостудия санна. И ша камерам, хӀу иза иштанаг, ну, и саннаг юсуьйгахь, амма и тӀера и объектив яц, изам яц иштта йоккха. Иза отдельно докупить йира объектив, широкий угол йолуш ю иза. И цхьа звуковой карты, хӀу ю, иза ца вуьйш напрямую. Он передаёт, чӀогӀа дика хуьлу цуьнан качество. Цо дуьххьара чӀогӀа дика яра кхаъ качество, потом оно опять как было, вернулось. И хӀу дара те Дела из хила вон и кхи совнах ас кхи хийцина хӀума дац. А 15 тысяч битрейт у вас, я хожу, может быть, он не пропускает просто. Ас 10000 лелайо иза. И 10000 лелош а цхьа наггахь эфир ягин хир ду хьуна, цхьа сийчу моменташ нисло. Цундела ас кхин лекха хьал ца йоккху иза. Можно, в принципе, попробовать. Может, русо да, мол. И, скорее всего, просто хьан ISO йон ва яккхий, ISO аьлла цхьа задержка ю затвор иза. Я ва яккха жани дан нисло йон. А ши камера тӀехь хуьлу. Любой камера тӀехь хуьлу. Могут там цара кучу. Эн соккха юкъара хьовзош ца хьамин, со иштта гуш ву йона, чо, со ва яхча гойон, Ӏаржло иза, а дукха хьал яхча кӀайло и гойон. Дукха тӀех пересвет хуьлу. Къеста, къеста, чо. Ас, короче, отдельно видео записать там бохчу, это он шадик объяснить дальше. Хьажа, хьо. Мегар ду, ну, Тумсо, когда он на видео сказал, что он фамилию своей жены взял, и чё такого, я вспомнил Даудова, когда он говорил, хьо таг вуй, зезаг ца дали. А чё, Даудов не прав, что ли, был? Если буду, что он там, саму хадалу, хаву, что нахуй. В итоге, ну, Даудов сацам ца вели вайга цхьаьннига. Единственное, цхьа условие хир йон цунна, и дуба яц, и цхьа аьрвер вон, по-любому сразу, оцу ман чӀогӀа реза ву. И вайн кӀорда ма вина дӀа, Дубай хьахина дӀа вохур. И Сулейман чу валахь, ТВ тӀе дӀадийр ду. Заблокировать вен хӀу канал чу. Сиц хьовш телефон ту. Так вот, и Даудович вари суна, Даудович, и Иудов. И Иудов цхьаьннига сацам ца вели вайга. Зезагаш лучигара. ХӀора бархӀ мартехь ваха вели, зезагаш вийца, там хӀуттис. Аймани неӀаргахь. Сацвел иза шайн доьналла долчо. И доьналла хьаьнгахь хир ду те? Иза соьгахь дац шуна иза, но иница са ца кхочу. Со хьан барамах хетта ву делахь. И ницкъ кхочуш цхьа нисвелча, вайн юкъахь дика хир дара. Цхьаьннига сацвелча, Шайн волчаьрга сацалуш вац. Хьан хетарехь цхьа къурайши цӀийнах дон цхьа нах бахана цара, цаьрга сацалур варий теша? Ца хаьа, ша Ӏажай цӀийнах вацахь. Вай махкахь мел болу къурайши цӀийнах бу бохуш болу нах а хьа гулбина, юха доцу устазаши тӀаьхьенах бу бохуш берш, уьш а гулбина. И ша берш уьш вовшах тоьхна цига бахийтича, цаьрга сацалур варий теша? Эрен ду маца, хьажа караваллалц. Юха вай махкарнаш царна тӀе дон кхин до, гӀалгӀай махкахь бу-кх, къурайши цӀийнах бу бохуш бу-кх дон, валлаху аӀлам, уьш бу бац. Бу бо Египте, цхьаьна бу бохуш. Юха вай иза хьажи тӀаьхьенах бу бохуш а бу цигахь нах дон. ГӀалгӀай махкара, вай махкара дон. Юха, юххе суьйли махкара цигахь бу цхьацца. Цхьа устазаш, тахана цхьацца устазаш бу бохуш лелаш нах а бу церан дон. Уьш ша берг вовшах тоьхна бахийтича, цхьаъ хила мегар. Цаьрга сацалур варий теша? ЦӀа валлалц ца туьйсуш балахь-м, тамаш мон, важа цӀа валлалц бен кхин сацалур валахь. Тумсо, и прошлом эфире хилла волу Сулейман 2017-чу шарахь 20 сов стаг вуьйш хенахь хилла волу теш вуй, ву, ву. Гезмахмаев Сулейман вара иза. 20 сов стаг вуьйш, а? 27 кӀант вийра-кх. А, теш уьттучи? ХӀа, теш хилар-кх иза, свидетель. А, теш уьттучи. Цу хенахь цига балхахь хилла ву-кх и. Цо нахала даьхна ду-кх и хӀума. Так, хӀинца дон чай мел ду вай. Салам алейкум. Ламанхо. Ламанхо, хьан микрофон молха мо беш ю хаьий хьуна? Иштта хӀора эфир, ахь цхьа эфир, хӀинца дӀаяханчу эфире ахь приблизительно хьайн телефон цхьа 10 метр иштта хьайна гена а яьккхина къамел дина хилча, юха хӀокху эфире ахь 15 метр дехьа йоккхуш хилча, муха хир ду иштта хӀора эфире кхин а чӀогӀа вуха хуьлуш, вуха хуьлуш ю-кх хьан и микрофон. Украина йина йолу операция труба санна бой. Иза ду, иза цхьа хӀума, Иуда вег зезагаш ца далийта, вайгахь дуьйнал дац, хьан микрофон нийса аьтту хир бара. ХӀора эфире Син Кавказа чу волуш бакъдерг дуй, дӀа волуш, иштта гена бохуш бу нах хета, жим-жим волуш, гена волуш ву вахана, отдаляется. Ламанхо, ца дан аьтту хир барий те иштта? Кстати, хьан ваьллина? Хьан ву ламаз дина, хьан ву ламаз деш ву ша боху. Ламаз деш ву. Иман чу вина моццайна. О, ламаз деш резиденция. Эца кӀезиг махинацаш вина. Ламаз деш хена резиденция волчара дӀаварза дойту эца Кадырович ламаз. Цун къибла резиденция аьлла хила мегаш ю бахьа я? Мухьаммад Маршо, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ламаз деш вуй тов, ламаз деш ву дерг керста хӀума ца моьтту, ламаз ца деш. Сахьаб нада, муьлха вирзан деш ду те цо? Оцу Делан Къуръан связь ца еш, саг ца висина хезна. Син Кавказан 19 айфон юкъелла аьлла, и вахка боху цхьа муз. Ты знаешь, что стало с Мусой Идиговым, бах? Дела, Муса Идигов цӀа мила вахийча? Хаьа там бара суна. Цунна вахийла суна ца вевза Муса Идигов. Идигова шорта ма бара. Сулейман мичахь чат чохь вара? ХӀокху вай чат чохь вара-кх. Цхьа тӀаьхьаваьлла хьуна цунна. Аха. Тумсо, хьайн Аллахь дуьхьа ала соьга Хьасаница дерг нормально ду ша дерг. Дера ду-кх ша дерг, мел дика дай цунна. Тахана къамел хилла-кх сан цунна могуш паргӀат хоттуш. ЧӀогӀа могуш а ву, маьрша а ву вай ваша, ша дерг дика ду. Ожидайте с новой силой бо. Так, это такой охранник Дудаева, муха цӀе лаьцна. А, Делахь, суна хаам ца вац цунна, хӀун хилла. Соьга яц цунна информация. Дудаев Ахьмад-м ца вуьйцу вай, Джовхар вуьйцу. Ца вуьйцу, Идигов Муса хилла цунна цӀе. Джовхаран юххехь хуьлура цхьа жима стаг, ну. Тюльпан вуьйцу. Тюльпан боху, автомат боху ду шуна. Езакаш ца дуьйцу шуна. Иза хоьттуш вала, цхьана хӀуманна хоьттуш ву. Так, там всё. Сахьаб. Хьан вистхилла? Да, хьан вистхилла. Срочно хӀума дац. Так, салам алейкум, брат. Тахана дуй вай бакъдерг дийца вовшахкхетта? ХӀинца а дац. Ва алейкум салам. ХӀинца а дац, но юха мила вара. Пасана Кавказа чу ваьллачул тӀаьхьа хуур ду вайна. Обычно и чу ваьлча дӀахӀотталуш ду тхо и низам. И чу ваьлча, и формат тхуна хьаоьцуш Ӏедал ду вай. ХӀинца хьовсур ду-кх вай иза. Чу валахь цунна настроение хӀума мо ю хьаьжжина. Шен ламаз дина дика настроение хила там бу цунна. Цхьа жимма пхьар мотт буьйцуш яра юха ваьлчхьана, ламаз дина чу веара ма, хӀинца и керахь дисахь. Цхьа жимма оьзда хила там бара. Тумсо, поезд уже проехал, но всё же скажу, освободил эфире. В эфире Невзорова Дудю, он говорит, развал России необратим. Потом, час спустя, когда возвращается к теме с чеченцами, он говорит, чеченцы покорились и более лояльных людей нет для России. Тут нарисовывается вопрос, кто тогда эти люди, которые будут разваливать эту Россию, по его мнению, если чеченцы покорились, если Дудаев ошибался в нас, разве для развала какие-то процессы не должны происходить? Ну, цунна гергахь гӀаскхиш югӀу еш, аьлча украинцаш югӀу еш хир ю иза. Русская община. Так, шаьш, ну, гӀаскхиш мел гӀо дийр ду аьлла хеташ хир ду-кх цунна. Нохчашца йолу дог йогӀу дӀаяьлла ши бах цо, ши и цхьана хенахь хилла йолуш санна къамел до цо, цо хьестош волу Джохар, ну, волчу хенахь Джохарана, цу хенахь хилла йолу вай пачхьалкхана дуьхьал ши хиг дина стаг ву иза. Тахана цхьа хаза къамелаш деш, ну, цу хенахь ша кхин хилча санна, моттарнаш лелош. Тумсо, оцу Пугачёван коча вахана гиний хьуна, оцу Пугачёвас высказывание, оцу массо а хӀуманийн ладоьгӀна ас. Кхин цхьа дӀогара цу кхин аьлла хӀума ма дацара, Рамзанца ша ваху, и Дудаев кхин верг чӀогӀа къонах вара бохуш, къамел ма дора ша. Оцу Пугачёвас аьлларг хӀунда ца тайна? Кхин хӀу алийта валла хьо цуьнга? Цо аьлла олуш дерг дуй Джохаран, цо цкъа Ахьмад-Хьаьжа и саннарг ван а вацара, тхуна гӀазот къобал ван яхьа дина, царство небесное аьлла, иштта дӀа а йолаелла. Юха хӀара Рамзан-Хьаьжа мел воккха къонах ву бохуш, цо иштта къамел дина. Юха цул тӀаьхьа иштта мел Джохар цо хьахавинехьара, тӀаккха мегар дара иза. Цо дон Джохар хьаставина, хӀокхеран цхьаьна иза ца йохуш хӀорш. Цхьа эгӀуз бахийтина кхетар. Валлахь, сан багахь даьккхира а иза. Цаьргара хьалха вуш ца хьахбелча, реза бан баций. Оцу дожа дугӀу, оцу дожа тӀехь и вырезкаш гина суна, уьш цхьа вообще тоже цхьа непонятно нах бу, и дожа цхьа вообще ца кхийта цара, хӀунда аьлча оцу Олег варий, Шипихин варий, цхьа Майбах чу валлана дӀаваьннарг, сан публикаци йинчул тӀаьхьа. Иза сан коча долуш цара муха хьийзира гира суна. Цул тӀаьхьа кхин эхь ца хеташ, цхьа хӀума хилча хенахь, ас цкъа а цхьа хӀума иштта комментировать ца до. Всё равно кхин эхь ца хеташ, яздо-кх цара, уже шолгӀа даьзна, кхуза даьзна, цхьа хӀума комментировать дийр дара я эфире вогӀур вара хьо олий. И а шаьш лелийнарг дицделла ма дац цунна, цхьа вообще цхьа чӀогӀа тамашийна телеканал хета суна, цхьа вообще цхьа а тешам бац цунах. Ас хьайн бохучу видео хьажан гинийра йо. Я, кхин йоьдуш эфир йолуш, ца хьажало со хьуьнга. Къано хьаьжа ши бегаш ду. Та Россияс Польша чу тоьхна беспилотник ша лаьцна ваьлла хета. ПхоьалгӀа статья НАТО цара принять йийр ю аьлла хетий Россияна дуьхьал. Иштта хӀара дӀадодахь. ХӀора ду-кх, суна ца хаьа хьуна. Иза кхеран статья ши и хӀуманаш дона. Иза. Оцу видео тӀехь хӀума со, Путинс олу первый, зачем нам мир, если нам не будет России, олу. Цул тӀаьхьа Рамзана кӀант ду-кх Ахьмад бохуш. Цо цхьана цхьа журналист веанчу хенахь, ши цхьана снимать йина церан полигон тӀехь. Как сказал мой отец, бо, зачем нам нужен мир, если в нём нет России? Дустунца дерг, понятно дара, хеза кхузахь цхьа углублённый проблема йолчу хир ду, иза чӀогӀа склейка йогӀу. Ла, им болх хаза хӀума ду. И массо а Кавказан винарг мичахь ву те? Хьо, Сахьабо аьлларг дарий, Пугачеван хьокъехь Рамзано дина къамелан. Баккъала Сахьаб санна, оцу балхах цецваьлла Ӏаш вара-кх со. Со кхеташ ву хьуна, каждый раз очередное дно пробивает. И Инстаграм, ой, Инстаграм бац, и Телеграм лелош-м ша ма вац, и чу цхьаммо яздеш ю цунна посташ. Амма кхуьнан царна цхьана агӀо дуьйцуш хир ма ду иза, Рамзан хӀара язйо, важа язйо. Пугачеве хӀун аьлла коча вахана иза? ХӀара ша ма вара Джохар вогӀуш хенахь, цуьнга са а туьйсуш вара ша, хӀунда аьлча динарг и ган лууш бохуш къамел деш. Цо цигахь цхьа доггара аьлла хӀума а ма дац, кхунна дуьхьал аьлла хӀума а ма дац цо цигахь. Великий человек бара цо Джохар, все награды, хӀунда аьлча получил высшие воинские в Советском Союзе. Им къаьде боху, ша хьестина ву иза. Томсо, хьуна дукха везаш волу имам Шамилий фанат вуьций ахь? О, пасанак Кавказа, хьавеа. Бедал вай, закъер вай, хӀуьри? Хеза, ламаз дирий ахь? Деллахь диркъ, Дала мукъалахь. Ахь ламаз дечу хенахь оцу и къибла, резиденция агӀор хуьлихь я Хосюрт агӀор, мича агӀор? Со хьо волчу агӀор ву. Со муьлхачу агӀор а ву, хьо мичара? Ай, алар соьга, внушение ду, подсказывает ду, интуиция. Я верю в свои внушения, Жино лаьцна интуиции. Маца. Представь, хьай по наитию ламаз до, а получается? Да, да. 100% Африка, да, верзи, да, он цо. Ванек хьавалалц. Так, цхьаъ волуш ву, шиъ волуш ву, кхоъ волуш ву, хӀара чиллинтана ву, хӀа цхьаъ ма вац гуш. Тумсо, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Син Кавказа хьажа дӀаволале цхьа хӀума хаттар дара. А, хаттар? А, ваш нападение болуш боху цунна. Син Кавказа хьажа элар цо хьох. Хьажа вон. Да, дуьйцуш, накъош царна дуьйцуш Ӏаш, ахь кхуза Европехь двойное гражданство йолуш Ӏаш болчеран цӀа бахча цхьа проблемаш цхьа хилча, Дала аьтто ма бойла аьлла бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш хазира суна. Бакъ дуй? Хабар ду хьуна иза. Хабар ду. Муха? И хетара суна, Дела реза хуьлда. Хабар ду хьуна, вай, кхетан ца кхетира суна. Вай аьлларг. Хьоьга бохуш ма дацара иза хьуна, хабар. А, соьга бохуш дацара? Дацара, хьо дӀаволавале, Закаевс аьлла ду иза, Тумсос аьлла дац, и бакъ ду. И соьга деш хаттар дара. Ас вай кху чохь аьлларг хӀун ду? Хьабахка, маьрша хила безаш бу, буй, Тумсо? Вай аьлларг хӀун ду? Вай аьлларг ду иза, вай тахана бохуш ду, оцу позици тӀехь ду вай. ЦӀа ваха йиш йоцуш. И ду кхузахь тхов кӀело елла йолу стаг вуй, цӀа ваха йиш йоцуш. И цӀа вахча, цуьнгара нагахь санна кехат хьадоккхий, цӀа вахана гуча а ваьлла, цуьнгара кехат хьадоккхий, вай цхьа а тайпа ала хӀума дац, вайна цунах къа а ца хета. И баккха вай. И нийса боху вай. И ю-кх вай позиция. А нагахь санна цӀа ваха йиш ерг вуй, я гражданство хуьлийла цунна, я хӀу ю и важа, гуманитарный статус хуьлийла цунна, цхьа а ала хӀума дац вай, шен цӀа ваха йиш йолуш, цӀа ваха йиш йолуш. Всё, со ву шен цӀа ваха йиш йоцуш, так что суна поддержка е. Хьо тахана, цхьа Хьуна-м тӀехь кема дойтур дара цара. Цхьа хабар кхоьхьуьйтуш ма вара хьо, Дрон дайтар. Хьан голос сразу везун суна. Хьо муха ву? Со дукха дика ву, хьо муха ву? Ва свет связи ма ца вели, хьо лоьхуш ма вара со. Со лоьхуш вара. Вара цхьацца суьрташ ма чера соьгахь дуьйна, хьан кхиссина, чукхосса, ца кхиссира бакъдерг аьлча, суна. Ца суьрташ дара вега? Не, цхьацца хӀуманаш дара-кх дуьйна. Цхьа машина чу кхуьссар дара-кх, чу кхуьссар дара-кх, хӀун деш Ӏийна хьо чу ца кхуьйсуш? О, хьайниг кхоьссира ас, хьо связи валийта, хьо ца вейна. Делла дам, ма ши копейка яхь ца хета суна шух. Яхь хеташ велахьара, ма иштта лелар вацара, мегар ду тӀаккха, Зелимхайга маршалла алур ду ас. Вот, мегар ду, да. Тумсо, Зелимхай шен кхойкху ма бай, ала, дӀавала, ма дийца, дӀавала, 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 ма дийца, тховса, о, хала иштта, сатухур ду ас, Дала мукъалахь аьлча, ву, ну, хӀинцалц, ХӀара Мухьаммад Салахь хуьлура иштта цхьа бага тухуш, но хӀинца-м цхьа кхечу ма туьйхи и. Ас иштта нийят дина, Салам сатухур ду ас аьлла. Ва алейкум ассалам. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам. Мухьаммад Салахь, цхьа жима факт ял вас цхьа дийца вай? Тойн факт шу, уьш хӀара чу хьалюза волуш ву-кх ас фактех. Муьлхха еза. Мухьаммад Салахь, хаттийша, цхьа хӀума дара-кх сан аш шуьга хаттитича. Соьга хаттийтан цхьа хьайга хьалхе. Ахь тахана со, ас хьайга сагӀа дехна бохуш дуьхьал. Чу ма кхиссина ахь. Дала карадер дуй ахь, ас-м дехна хилайтахь, ладно. Ас дехна ма дац. ХӀун вара со хьоьга, собар де. Хьоьга стихах лаьцна вара со хьоьга. Алан, алан. Амма ахь го, ас сагӀа дехна, ас-м ца аьлла. Попросил помощь, попросил боху, сагӀа дехна боху ма дац. Ну, гӀо дехна-кх ас, гӀо дехна, гӀо дехна-кх. Хьажал, хьоьга хатта гӀерташ вара-кх со, иза хьайна вала, цхьа гӀо оьшу бохуш вара-кх хьо, хӀинца хьайна ву-кх вай шен, хӀун гӀо оьшу хьуна хьадийца? Хьан вала а дан, зӀенехь хилчи, дӀавеачи, хӀума лур йолуш вац, цхьа 20 тысяч евро ахча деха воллура со хьоьга, машенница. Машенница ахча дийш ву хьо? Дела, ву-кх со, гӀалвелла со, гӀаш лелла. Со дӀавода хьажал, шу Европехь цхьа а противник вуьсур вац, тӀаккха хӀун дийр ду аша, хьанца къуьйсур ду аша? Мухьаммад Салахь, соьх ца аьлла, юха юхкуш 24-й год, 1000 евро на срочно ахча веш дӀалуш. Делахь, цхьа 100 метр вале, оьккхур яра сан иза хьоьгара эцна йолу. Ну, со пока ца оьккхуш дӀалелаш, он как раз выхлоп яйта дӀаелла, он. Делахь. ЧӀогӀа дика, хезна, чӀогӀа йорах дӀалуш, он аху иза. Иза туьк, цхьа туьк йолуш цхьа накъост вара сан, вайша машинаш йохуш, и туьк дӀакъовлуш йорах дӀалуш юху со. Ай, де дакъа дайла. Раз. Эхь ца хетча, хабар дийцар дац цо доккха ма. Мухьаммад Салахь, со дагавогӀу? Эла, ца вогӀу, суна мичара вогӀу? Нормально, машина ю, Мухьаммад Салахь, 65 тысяч дара, эрца цхьа сен реза вац, ца, сон дӀалуш ю, хьуна 1000 евро. Ва вала, ас тӀехьа вар вац, ас боху, оьккхур яра. Ас даха, сан дӀатосар. Хьарам ахчанца тоьхна машенаш дӀавала вахьар вац со иштта, маш ца еш вац со. Мухьаммад Салахь. Тумсо суна цхьа 20 тысяч евро делча, ас и хьаэцча суна и хьарам дуй? Ас-м дӀалур дара, со-м честный ву. Хьарам хӀунда хуьлу? Сан канал соьгахь дац, дӀавала хьо, хьой вуй палки гош, суна сан цӀарах иман шаьрдеш. Де Къуръан ца язйина. Ва Дела ванора цо мо язйина, хьан цӀарах видео ма ю, яьккхина. А, видео ца суна, мича иза? А, видео чохь баккха, махкой тахана. Ван ядин эфир йой вай. Боху ас. Тхо сигик боху. Иштта бахара ас, бахари? Дера бахара. А, да, цхьа хила хир дон, действительно. Цхьа бух болуш хӀума дон, факт ю. Факт ю иза. Алан, Томсо. Дела ора, Мухьаммад, ас Дела дуй бу, хӀора хӀокху эфире вара, хӀора эфире 500 USDT, 500 евро лоху ас хьуна. Иштта хӀора буьйсанна эфире хӀора. Дела, ох, вани, хьан, ахь 500 ло алар. 500. Хезух дала вариант. Да, иза цхьа до того интрига ма ю, хьайна и плен лаца ма ду а динарг. Со ахчана вохкуш. Дела, да, хезух, со ма ду. Ала, Томсо, инс вайшин и дальше гӀайта, ас и гӀо дехна бир ахь. И Patreon ери, и хӀун и Patreon, и хӀума хьалаяккхарчу ву, и нах привлекать бахарчу, со бахьана даьлла хьайн аудитори яхарчу, чохь пхи сомаш ма доху и. Мухьаммад Салахь, цхьа ма мега эцарг. 2021 годехь дуьйна дац, цу цхьана меттехь реклама яц цунна, цу чохь просто кизиг тоба юху цу чохь вовшах. Цу нах хьоьга Томсонан тӀехь туху хӀума дер дац цунна, цхьаннега цу чохь ахча луш шен подписаться де ца олу цу чохь. ДӀавала, ола ца олуш, яхойчу иза, нах ма Ӏовдал хета. Со колонник вара, грамотно йохуьйту. Ну, Мухьаммад Салахь, ахь хӀунда ца йохуьйту иштта грамотно, ца хаьа, хӀунда ца хаьа? Аш Ӏама вахьара, йохуьйтур яра. Суна-м, ас наоборот, суна цхьана подпискаш дела дуьхьа сом бохуш ду, нахана ас мел хала набрать йина, бакъдерг бакъ ду. Ас набрать йина, Дела дуьхьа делла, ас совнаха ахча оцу чохь даьлча. Вала делла-кх. СагӀина хуьлий цӀахь, ас до Telegram чохь два виъ тагана по 5000 делира, ас Дела дуьхьа сагӀина дан цӀахь иштта де дон, аьтту боц-боцчарна аьлла. Казахстанский тенге ца дуьйцу. 50 евро делира ас. Делла ца дуьйцу, ас, сайн хуьлий иштта Дела дуьхьа, Дела ван вара де. Ас тийсам-тийсам сан понча еттар дер ву со, хӀинца гӀо подтвердить дийр ду, да, иштта хуьлий аьлла. Ца хуьлу, Дина? Но сан планехь дерг хӀун дара, на самом деле, сан ойланехь дерг. Делахь хьажа, ас ютубо иштта ахча луш хилча. Хьажа, и даун, сан действительно, сан де дуьхьанчун иштта гӀо деш, кхин а деш, масане. И хӀума дича суна, и цхьа а помеха ма яц аьлла, иштта и чот яра-кх сан. Даже и YouTube чохь за просмотр ахча доккху, боху я? Да, просто хӀинца не обязательно там сан къамел деш иза доцуш, цхьа хуьлий цхьа, масала, цхьа истори хила, я кхин хила, цхьа долуш долу меттиг юкъавессина, масалан, я цхьана стагах лаьцна, цу стагана хӀоккхул да хьуна, иштта хилча аьлла. Ну, дан йиш йолуш долу хӀума иштта, и дара-кх сан коьртехь. Делахь диканиг бен сан коьртехь хилла дац, Дала мукъ лахь. Амма цхьа хаттар дар мегар дарий вай? Да, дар мегар ду. Я TikTok чу кхоссина цхьа видео яра Джохар Дудаев аьлла. ХӀун дара цигахь, да? Предатель дарий, хӀун дара цигахь дерг? Писатель? Предатель аьлла яздина дара, хӀун дара цигахь яздина? А, предатель аьлла яздина дара, предатель. Хила хир ду. Ва хьан паччахь ву ма боху ша, цунна чӀогӀа и къонах хета шена, и чӀогӀа дика идея йолуш стаг вара, ахьа муха олу предатель вара? Хьан паччахь ву хестош ма варий? Ас и боху, суна-м ца хаьа. Ас террорист вара боху, нах предать бина боху. Не, ас ян тӀехь факт яле, факт яле, факт ялош, ас дечу ма варо. Факташ тилаш юьзна юкъ вайн. Нахе хьамча да боху, нахе хьамча да боху, не, пенсия ша ерг дёна. Чу а тухуш. Юха, до имам шинна ваца, цуьнан чӀогӀа дон, иза ма варий. ТӀаккха ерриге цуьнан и хуьлий план, Израиль связан хилар дерг хӀума иштта тӀаккха и дерриге дон, проанализировать дича дон, иштта предатель хийтира-кх суна иза. Ца кхийтара, Джохар вара боху, Израильца связан. Боху дера, чӀогӀа боху, ерриг программаца Израилера хьайвохуш яра. Кстати, факт ю я, алло, факт ю я. Вай, ю дера, эс тӀехь ю хьуна факташ. Хаза, Мухьаммад Салах, хьоьгахула йогӀуш ма яцара? Соьгахула? Соьгахула йогӀуш хилла хьан кхаьчча хир яцара иза? А багам бу иза дера ярх. Хьайгахула. Уверенно къамел ма. Ас ца аьлчи шуна хаьаш ма ду иза. Информация яхьаш вохуш, лелларг там вевзаш ма ца. Вар, вар ди ти дон. Имам Шамил до Турцера, Стамбулера, Мекка дӀавуьгучу хенахь, верблюд тӀехь до, яшки чохь дӀавуьгучу хенахь, муха хир дара, и тайп дон, эцари хьавалош Джохар Дудаев яшки чохь. Иштта и цхьана чохь, короче, и накъост вукху чохь, и факташ яра кхакхоьхьуш эцар. Имам Шамил яшки чохь виган ву бах цига? ХӀаъ, аьмкал тӀехь до, хӀун яра, Мединате дӀавуьгучу хенахь. Яшка йилан, да? Ну, цхьа яшка дийцира цара. Я. Къайлаха дӀавуьгуш хилла цара. ХӀунда вигна цара и къайлаха? Им кхаьччи, ца кхаьччи, цхьа разные версияш ю, иза англичанаш некъа вийни, цхьаъ дуьйцу, важа дуьйцу. Миша, шу историкашна юкъахь, юкъа и къовсам боккха буй? Я, сан цхьаьна къуьйсуш вац. Иштта цхьаьна го-кх суна и хӀуманаш иштта. Миша, ВК статус чохь, да? Делла, ВК какао чу йоцуш хӀун ю? TikTok чохь. Дела. TikTok. А, иштта цхьаьна го суна аьлча, цхьа кхеравели со, хӀунда аьлча цхьа накъост ву суна ваша, иштта цхьа хӀумаш гин юха. ТӀаьххьара психический больница чу кхечира иза Нохчийчохь. Да. Да, и цунна санна ца го суна, гӀенах ца го суна, реале го. Факт ю вай дӀагайта, мича гайна бац. Мухьаммад Салах. А? Хьо муьлхачу дегӀ ву? Хьенан дегӀ ву? А? Хьо муьлхачу вирдехь ву? Со хӀинца со хьан вирде верза волуш ву-кх. Не, серьёзно, бо, хастам. Воккха хьажий вирдехь ву-кх со, Дала мукъ лахь. А, хьо хӀокху сахьаби вирде верза, тӀаккха ламаза оцу Итали агӀор дийр долуш дуй? Ватикане дӀа уьрза бу. Хьо хатта са дикъар хьан мукъ лахьара, цхьа дийр дара, база дийр дара. Мухьаммад Салах. Цхьа хаттар дайтан хьайга. А. И Бурж Халифа вевза хьуна? Хьоьца хилча тера ду. Вевза хьуна вообще? Да вала тӀе. ХӀу аьлла хета хьуна иза? Бакъалла ю аьлла хета хьуна, дуьнен чохь уггар лекха гӀишло? ХӀинца вай шиъ галвала волу ду-м со. Со дукха хала иштта Деле цӀа а тоьхна, Делахь, Дала мукъалахь, иштта собаре хир ву со аьлла веана ву со. Собаре ца хилла, хӀун ду хьоьга бохуш нах? Бакъала юй иза массо а дуьнен чохь уггар лекха гӀишло бац. Дица хьайн, хӀунда боху, хӀун ала харц вайн? Ала, ала, тӀаккха дальше. Шеконаш ю-кх сан иза массарел лекха ю аьлла. Ну, хьайн шеконехь хьета, хьайн шеконехь хьета, нормально ду. Хьайна хетарг ала? Суна хӀума хетан ца хета. Суна хилчи ца хилчи барбир ду тӀаккха, суна бал бу цуьнца. Хила вац, со чохь вац. Я, ас хьо вигур вон эц хьати. Со хила вац. Суна хаьа, ас цхьа чу кхаьчна видео тӀа вон вон. Со цхьа хила оцу чохь. Суна хаьа хили. И хӀума хӀунда делайн дара? Аш даккхий чор юха. Цо догӀур цхьа докторе ю, пациенте коч чохь цхьа лелая. Юха ас Бурдж-Халифе ваха, ахь ца лелош хӀума дац аш делча. А, не, ахь дуьйцург до, Дудаев Ахьмадс лелийнарг ду. Да, Дудаев Ахьмадс лелийна. Иза-м иштта генаваьлла лелийна дац, иза Дубойлахь лелийна. Дубойлахь вара хьо тхуна? Дудаев Ахьмад вара хьан доттагӀа. Вай, дитахь сан доттагӀа хи верг, ша верг. Моду хаьа, иза цхьа как солидарность олу цунах дона, шен до шайн хьалаваьлла волу дустуман. Ну, цхьа лелан хир ду-кх, а те. Да, хо дона. Со галвала, хьан со коч вогӀе, хала хир ду, а те. Коч ма вогӀу хьо. Везар ву ахь. Хьо коч ца веача, хьан иза ахьа хала ма дац. Валлахь, тумс, цхьа хеташ-м хьан йон и Дубай цхьа хьан ца мегаш, валлахь. Дубай хьан хеташ. Иштта вон хӀунда хуьлу, кхечу вац цу дон, Бурдж-Халифа хьан хина аьлла. Дела. Хьан чу жин даьлла. Суна ца хаьара, хьо эццахь хилли хьуна и хӀунда дерш. Хьо маска а йоьллина вигина хилли те меттан суна эцце, тумсо. Мраморная мечеть мичахь ю хаьий хьуна? Эццахь вара. Делла, ца суна мрамор ю, ца нормально, а хьо мечеть дуьйцу мраморный. Со иштта хӀумаш хан ма ца, со колхозник ма ву. Валла, Бурдж-Халифа олушехь, беттан мело, эццахь ма вац со колхозник. Ну, ца хаьа суна бурч, курч, хӀумаш ца йой суна. Сабар де, сабар де. Сабар де, ца йой. Главный дерг алайта. Метта ма вели хьо. Сай, суна и машен эцарна поддержка хьажа, хӀокху чохь мел волу 198 стаг вокху, тешаллех туьйхьна. Суна поддержка йо, мостагӀий делахь, цхьа нохчий дац со, хьо нохчо ву ца боху? Мухьаммад Сала. Проблема яц, иза машен, хьуна машен нис йо-кх ас йорах. И CLA Мерседес мега? Нис ма е суна, ахча ло, ас, айс оьцур ю, ас ахча деза суна, цхьа 20 тысяч евро кхосса, хьо. А, юха казино чу вон хьалкхуссур ду, хьан дел. Хьо теша ма вац, машен. Дел да вац казино чу, валлахи вац вуй лелаш. Вообще, да, со Германера араваьлча, хьан дел ванор ца вахана, оцу неӀаре. Германия хьо дара? Германия левзина со, Саша. Мухьаммад Мухьаммад Салах, собар де, машен нисош ма ю хьуна? О, Син Кавказ. Машен ма нисъе, ахча ло суна, нисъе. Собар де, валла, мел дуккха хан ю, нах иштта дела дика машен эца ца карош. Ахча долуш, а машен ца карош. Мухьаммад. Пробег дӀаяьккхина, хӀокху Сахьабегахь йолу Мерседес. ЦӀена юй хууш, кехатаца, пробегаца, не бита, не крашеная. Италия, йойш машен ю. Мухьаммад, соьга йоӀ дуьхьал леш, машен еза те, точно машен еза те. Син Кавказа, оцу Ахьмад-Хьаьжин фонде заявка яйтахьа цара, может, сом кхуссур ду. Да. Коммерчи тема бар. И муха яхьа? Нела, цхьана метте заявка яхьийта ца оьшу. ХӀокхо и 1000 евро вовшах тоьхна, и цхьа хӀума кху дӀа хьаьжча, нисъелла машен ю-кх цигахь хьуна хир йолуш. 1000 евро? 1000 еврона дӀалуш ю-кх хӀокхо, бохуш ца хезна, 1000 евро. ХӀа, 1000 евро луш ю. Ю? Дела да, кхин цхьа эзар евро ма, Мухьаммад Салах, евро хӀума, ас евро хӀума нисъе ха ма. Да, валлахь, коьрта тоха тӀулг бахьуьйтур бацара сахьабан кхин. Сахьаб. Мухьаммад Салах, и переоформление ю, и переоформление хьайн тӀе ма лоцу, а лоцу? Лоцу, ца тӀе переоформить, 300 евро дер ду минимум кхуза. Иза ас скидка йоккхун. А, хьан дуьйцуш ас переоформить дийр ду-кх шу, берг. Дела, Мухьаммад Салах, оццул условия создать чем. ХӀинца-м хьан ца эцча, эхь ду хьуна. Да, я де дайтил яц. Нела, задаток дӀатасча ахьа, Мухьаммад Салах, задаток дӀатас, тӀаккха сахьаб бу хьуна резервация йо. Начальный взнос, начальный взнос 1000 евро. И? Яц, яц, а 100 евро тоже он. 30% ю. Валлахьи, хӀун яьккхина ца, цент яьккхина соьгара, яккхарчу халчу волуш вац. Вуьшта сагӀина ло ала, дӀадоуьйту. Ас уже, Мухьаммад Салах, хӀара, ас уже разобрать еш ю, лая, хӀара хьала решётка, хьаяьккхина. ХӀара столсна йоккху. И хӀун ю, а, по запчастям хьайоуьйту ахь суна? Ю, ю, да, хьо латош ю, салам. Ай, дӀадовле. Аз дац. Мухьаммад Салах, хезий хьо? А. И Сын Кавказа боху, иштта ойла йича мел чӀогӀа боьха дош ду хаьий хьуна? ДӀавала, боьха хӀуманаш вай верге яра. Цхьа ойла йича, да, ваьлла чум хуьлуни. Ас ойла ян ца йо. Ойла еш хуьлу. Ахьмади Хьажин некъа тӀехь цхьаммо ца йо ойла. А, дӀавала, цхьа ти. Ма дийца, хьайн гӀуллакх ду со, яздий ас. Мухьаммад Салах, соьга цхьа хӀума ала, и сан видео кӀела цхьа хатта. ХӀун даьржинера ахь суна? Хала хетта, Мухьаммад. ЧӀогӀа хала хетта, хала ма хета, ма ала иштта. Дагах хетта. Видео дӀа хӀунда ца яьккхина? Ма вацара ас цигахь вуьйцург. И суббота тӀе маца кхочуш ду аьлла хаттар, оригинал ма яра цигахь чу кхочуш ду ца ду? ХӀа, и оригинал ца кхоьссина, и оригинал ма йитан собар ден. Сай чу кхоссина. Циг кӀела яздина ма яцара. Хьажал. Делан дуьхьа вара, ладугӀу соьга. Валлахи вара со, аша и чу кхуссур яц меца, хӀунда аьлча ас шуьца чохь къамел дина, делахь, хьан хорошо, ас сай дуьхьал агрессировать дина, то есть, иштта, да, хьашт доцург дийцина оцу чохь, боьха дерг, кхидерг дийцина ас. Но уьш всё равно, делахь, дика, иштта, и тайпа всё равно хир бац уьш, иштта юм дийр дац цара, и кхуссур яц царна. Ас и ма кхосса аьлча, ас стопроцентно цара кхуссур, ас и делахь, хӀинца ас важа кхоссахь даже, ас оригинал кхуссур ю аьлча, юхабевр барий те аьлла, иштта цхьа цуман ойла йинера ас на самом деле. Вай, суна моьттучул боьха нах хилла шу. О, дӀа чу кхоссира ас. Оригинал. Кхуссар яцар, боьханиг хир яцар, хьо, боьха мотт ца бийцина, хьо Ӏадам ца Ӏийра, хьайга Ӏад Ӏийра. И, аш сайга до коч долуш болу нах, хууш ма дай шуна. Ва тахана санна хьайн хаза ламаз, хӀума а дина, ламаз кира а долуш, шен вала мегаш вацара, собаре. Шуна, шун дог ца лазадо, шун яхь бохург хӀун ду ца хаьа. ТӀаккха шуна и шайна аьлчи, нахана аьлчи бар бир ду. ТӀедехьа? ТӀаккха со оцу хӀуман провокаци. Мухьаммад Салах, хьажа. Ас-м хӀунда хоьтту хаьий, циг кӀела ма ца яздинера иза. И комментарий ахь, ас вукху хӀокху Германехь накъостан къамел деш, эцу кӀел яздинера иза. Циг кӀел хӀунда яздира иза? ХӀа, хӀунда тӀехӀуттуш вара? ХӀа. Шух вешаш мила ву аьлла бой ахь? Сайн дагахь дерг дара ас яздинарг. Им вешаш мила ву аьлла-м, иза ахь яздинарг-м кхин дохкуш. Ну, хаса, кхидӀа дальше дара, кхидӀа дӀаволор вара цигара, ахь и дуьйцу пхьар мотт бийца. Бакъ ду-кх, ас иштта цхьацца хӀума эр дара-кх ас эццахь. Ну, сайн дагахь дерг ду-кх ас, ну, ма дийца, харц дерг яздийр бу ахь. ТӀаккха ма яхьа шу видеош. Хьайн дагахь йолу буьйхал гучуяккха езаш ма яц, къайлаяккха езаш ма ву. Вай буьйхал ю-кх шоьгахь. ХӀуъу хилчхьана дӀадуьйцуш. Ас ма ца язйой хьан видеош кӀела боьха комментариш. Ой, а яздичи ца яздичи барбир ду суна. Муха собар де, хӀинца цул хьалха ма вара хьо бохуш, хӀунда барбир ду бара ахь ша дерг, шайга аьлча, аша аьлча. ХӀинца айхьа баха хьайна барбир ду. И муха хуьлу? А, яздича, ас дӀа удалить йийри, блокировать ву. И Шульц аьлла, дӀавой, буьйхамаш тӀе. ДӀа ма вайлаш, кхин эр дац шуна. Я, аьлларг хьо йогӀун тӀаккха, хьан варе да йогӀун, кхетар йо, Шульц? ХӀун дара цигахь хезар? Собар де, суна ца хезар шуна къамел де. Ма дара цӀе шу, Мухьаммад Салах, ахь хьайн новкъа ца догӀу аьлла дела бара аса, новкъа ма даийта хьайн. Ас хӀинца новкъа Мухьаммад Салах, хезий? Собар де шу, хӀуй, буьгӀамаш дийца мегар дац, собар де. Вай хаза, вай ларамаш дийца. Мухьаммад Салах. Мухьаммад Салах, хьайн ниет ира вон ма ву. Со юха вогӀур ву аьлла теш дац, тховсачул тӀаьхьа. Яла дац. Мухьаммад, хезна, хьо готово хаза вистхуьлуш ву, вай иштта со мугӀур вац. Да не, со, алло, цхьа серьёзно хӀума аьлча, хӀара серьёзно къамел дан меттиг яц хӀара. То есть это не та площадка, которой, де он, люди ожидают правды или реально, де он, какой-то факт, если ты будешь предоставить, де он. Не, то есть, я не знаю, может быть, кто-то, где он тихо сидит, слушает, но тот, кто здесь говорит со мной и где он ведёт такой диалог, вот именно те люди, то есть они не нуждаются, где он, в правде, то есть вам реально не нужно, где он, то есть правда, факт. Мухьаммад Салахь, вежарий. Ас оьрсийн маттахь ала, сайна ца хууш ала ас. Эза, Мухьаммад Салахь. И оьрсийн мотт чӀогӀа дика буьйцу ахь, мичахь Ӏамийна? Ich kann noch mit Deutsch sprechen, wenn du willst. Ja, wir können mit Deutsch sprechen. ЦӀахь цхьана Оьрсийчохь цхьана институт хӀума яьккхина, яьккхиний? Агент ма ву со. МГУ я. Аварский агент ма ву со. Айн агент ву ца, чӀогӀа дика карчаш бу хьан. Мухьаммад Салахь, и немцойн мотт буьйцу ахь, оьрсийн мотт санна дика. Мухьаммад Салахь, чу вогӀушехь, ас хӀинца кхаьнна дош делла, аса кхин сайгара и тайпа хӀума довлуьйтур дац аьлла. Хьажа, чу вогӀушехь, хьайн аз ца вевза суна, хьан суьрташ тиссина боху ахь, хӀинца ша волу стаг хезаш волуш, сан суьрташ тиссина боху ахь, хьайна чу ца кхуьуш, Ӏад Ӏийра хьо боху ахь. Суьрташ ца байлара ас. ХӀун элира? Ас сурт хьан чу кхоьссира, хьо связи валал, хьо ца велира бара ас. Ну, со-м чу ваьллина вара, со-м чу ваьллина вара, хорошо, иза-м соьца связи ваьлла хир ву, соьца связи хьо муха ваьлла ца хаьа суна. Тахана айхьа хӀинца цигара хьакхоьхьуш некъ бу боху ахь, боху? Мичара хьакхоьхьуш? Эр. Путин некъ бу боху. Хьакхоьхьуш вац со, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ву, цхьа а шеко яц. Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ву. Ву. Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь хилла цӀахь хилла вуй хьо? Со мичахь велахь а ву со. И муха? Ну, иштта Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь хилла, оцу Ахьмад-Хьаьжас некъ кхехь болу некъ оцу цӀахь хилла вуй хьо, оцу цӀахь долу хьал гина дуй хьуна? Дукха чӀогӀа ду. Ду. Маца хилла оцу цӀахь? Делахь ду. 2006 года араваьлла со. 2006 года араваьлла. 2004 года вийна иза. Оцу шина шар юккъахь мичахь хилла? Хьажахь, эццахь цхьаъ вийний, хьийний, вай мел йоккха бардак яц. Ну, аса-м, Ахьмад-Хьаьжа боху аса-м, вийна. Иза дийнахь цӀахь вара со, именно. Муьлхачу меттехь вара? Цу хенахь Ахьмад-Хьаьжа некъ бакъ ма бац. Цу хенахь Ахьмад цхьа хӀума яа ма яц. Собар де, ваша, цхьана минотана, хала цхьана секунда. Цу хенахь Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ма вац иза. И хӀинца дуккха йоцуш бен ваьлла вац иза Ахьмад-Хьаьжин некъа. ТӀаьхкам ца, бехк ма била, да. Цхьа нисделла цунна иза. И до Дугазаев, и муха дара, Дугазаев вара цкъа Ичкери байракх йинчу тера ву. Цул тӀаьхьа меттавеана, кхеттара. И бакъ ду, шеко яц иза. Мухьаммад, цхьа хаттар дала мегий? Вай, ца мега хила лууш ду-кх. ДӀаяхана эфире, ютубе чохь ладуьйгӀира-кх ас. ЛадугӀучу хенахь ахь цу чохь элира-кх, муьлш бо, Янгулбаевн нана, и шиъ Ӏад Ӏийчахьана дӀаюьгур яцара аьлла. А Ичкери флаг ца ягийна, и надзиратель боху. Так, дӀавели. Сан хӀусамненан сурт, цул хьалха кхоьссина ду хьуна. Кхетий хьо? Иза иштта болх ца бо хьуна оцу хӀумано. И хӀокху Мухьаммад Салахьса муьлхха долу хӀуманна шен логика, вывод, сацам хӀуъа дан йиш йолуш ду. Амма хӀокхо йинарг хӀокхунна юхаерза йиш йолуш яц шуна. Хьажал, ладогӀал, ладогӀал, Со хезаш ма вара, вара, со дӀахедира ма вара, вара. Хьажа, хезаш вара. Хьалха суна личке даийтира и сурт. ШолгӀа чу кхоссахьа, мегар дац аьлла. Да, хаа хаийтира. Ну, ас тӀаккха дукха яхкайтина суна и хӀуманаш. До, байракх охьа а юьллий, эсте хьаткъа детташ, кхин детташ, цхьа пайда боцуш лелаш, вуьшта кхин доьзал суьрташ, дукха хӀуманаш лелийна суна, шуна ца хаьа. Ас уьш просто блокировать беш Ӏад Ӏаш вара со. Но цара канал дина оцу чу кхоьссира, вот тӀаккха аса, суна бакъала моттар, Делан охьанора моттар, суна цунах жоп луш цхьа адам хир ду. Ас тӀаккха и байракх ягира, суна цхьа а вацара яра. ДӀавала и байракх ягина, чӀогӀа зийдира ахь тхуна боху веза. Да, аса-м дальше тухур йолуш яра просто. ӀатӀийна-кх со. Ну, а там, хуй веза, хьайн дог кӀеда хилар терра, тхох къинхетам бина ӀатӀийна хир ву хьо. Чам бетар, кхерина ма со цӀе телефон тӀе. Да, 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 бензин ций вагвайти шац бардош. Мухьаммад, дальше Салахь. Муха ту валар, Дала, дальше хьо муха ту валар, дош Липовский са дальше я трешор я. Герб ягу гӀачхар вар. Вари, Мухьаммад Салахь, герб ягу гӀачхар я, следующий шаг. Ха, ха. Йолчу тацис. Кхин сильнее удар. Мухьаммад Салахь. Истхуш сама. ХӀинца 2006 год, да, цӀера араваьлла боху. 2006 годе хьо цӀера араваьлле, хьо цӀахь муьлхачу меттехь, Нохчийчохь муьлхачу меттехь Ӏийна ву? Со Чиллонехь Ӏийна хьуна, со Гимсехь Ӏийна хьуна, со Занткъахь Ӏийна хьуна. И кхо меттиг бу со Ӏийна. ГӀалахь Ӏийна хьуна. Занткъахь мел хан яьккхина? Ну, со вукху меттигашкахь цхьа, хуьлий цхьа моментами бен хилла вац, в основном Занткъахь Ӏийна-кх со. Иштта хьайн балхана воьдуш вогӀуш хилла ву кхо цигахь? ХӀаъ, во, во. А Гимсехь тхан да вара, хьаш. Отец, мегаш ду, иза ца дуьйцу вай. Хьо Занткъахь мел хан яьккхина? Вай ерг хан эццахь яьккхина ала мегаш ду, хӀун ала гӀерта де хьо, я Раббана? Ца гӀерта, валлахӀи, хьан сий тӀе кхевдина, честно, я хьан тайп-тукхам сий тӀе кхевдина, цхьа а ма ала гӀерташ вац со. Со ала гӀертар ку ду, 2006 год кхаччалц хьо араваллалц, ахь хан муьлхачу меттехь яьккхина те? ХӀинца балха вахарний, варний, уьш ма Ӏаддуьтур ду вай, уьш яьккхина йолу хан. Ну, муьлхачу меттехь? Занткъахь яьккхина-кх ас тӀаккха, иштта хуьлу-кх иза. Со, да, иштта со Волгоград, хӀунда динарг массо а Россия мел волавелла ма лелли. Именно Ахьмад-Хьаьжин некъ арабаьллачу хенахь, Ахьмад ду-кх вай. Со балхахь хилла, Ахьмад-Хьаьжин некъахь хилла. Кадыров Ахьмад. ТӀаьххьара оцу некъа тӀехь хилла ву-кх со араволучу хенахь. Араволучу хенахь цу некъа тӀехь хилла ву. И Оьрсийн мотт Волгограде Ӏамийна бу а буй? Бу. Эц деревня яц, эц Волгограде Ӏамийна буй а? Базарный мотт эц Ӏамийна. Хьо араволуш хенахь, хьо цу некъа тӀехь муха хилла, хьо араваьлча кхуза Ичкери байракхе ма лелла? ДӀавала Ичкери байракхе. Мича лелла, эц гӀар вита ца витина. Хьан хилла, хьан истори ма ю иза, ну, дӀавала ма ву. Ой, ас баха ма ца бо, эц цхьан, мел цхьан шин батта дуьхьа эций, цог байна-кх ас. Вай хӀинца Ӏаттена, цо галваккхуш ва, ас стоххуьрлахь. Не, сабар де, гуш, ахь хӀун дуьйцу иза, дан, шин баттахь. Шин баттахь, Ахмат Сила маца юкъадаьлла вайн? Араваьлча дуьйна да дон, хьо дукха яц, ахь переобуться дина. Хьо массо а хенахь хьо Ичкери цхьа ву бохуш лела ма ву кхузахь. Да, хьалха хӀуманах ца кхетара со. Бакъдерг дийцича, ца хууш, тхуна ца хууш, цхьа хӀуманаш хилла а, цига къайладаьккхина, цхьа ЛГБТ байракх шийна, иза тхуна ца хууш хӀума дара. Амма тхуна хууш дерг, ахь хьагойтуш дерг хӀун дара, дон, хьо Ичкери байракхий, цхьа нохчий къонах ву бохуш лелаш вара хьо, юха раз аьлла цхьа в моменте. И шок лекха хьуна ас. Деллахь лекха, и шок лекха со дохко ваьлла-кх. Дохко. И Дудаевс даа баьхна долу хьаьмчаш дийна дохко ваьлла-кх со. И Занткъ муьлхачу районера ю? Нажи-Юртовский. Нажи-Юрт. А, сиха ма или цо. Амма чӀогӀа сингаш летош тӀехь ваьлла суна. Хьуна хӀун деза нах сой, Дела вазо, любой хӀуманна цхьаьллиг цхьаъ бӀаьргнегӀар ца долуш, зӀаьра долуш ду-кх вай, любой дин долу. Мухьаммад Салахь, цхьа хӀума ала, хьо муха ларамина те иза, массанхьа 40 шо дала кхин хан ма яц хьан. 40 сов ду сан иштта. Оцу Макаловгахь паспорт дон. 41, 42 шо ду-кх, кхин хан ма яц хьан. Кхоъ ду сан. Ша диъ дацахь. Ду. ТӀаккха тен дуьйцуш ду ахь, хьайн 10 шо долуш дуьйна царна юкъахь лелла гӀо тӀемалош юкъахь? Дела вархӀанора, со до тӀемалош юкъахь цхьа герзакара даим тӀемаш беш ца лела до, тхан юьртахь позици йолчхьана сан 13 шо дарх со дуьххьара доьгӀна позици воьдучхьана. Нах буьйса йоккхий цӀа бахара, со кӀира доккхуш Ӏара. Хьуна бедаргӀа вахчий, бежаргӀа вахчий гуш хиллай те уьш цигахь? Так. Авас, делан вац со доцург дуьйцуш кӀант. Но хилла тхан юьртахь иштта позици лелаш бераш дара. Со вон дара. Иштта хьуна Ӏара. Йой! Нештатный вара-кх хьо, вара. Да, нештатный хуьлу иза. Со штатный с 97-го года вара. Национальные гвардии, вооружённые силы Чеченской Республики Ичкерия аьлла яра-кх вайн цхьа движение. Хьан 43 шо хилча, 97 году. 17 лет дара. ХӀинца со пуьчча буттур гуш ву, хьан цунна дӀавац, дог ца доцу, пуьчча буттуш вац со. Делла вац. Аттий? Ой, ца хала теманаш, чо разгонять йо охарах чо, Мухьаммад Салахь. И машен хьан любой хӀума дуй, любой хӀума. ХӀара иштта, иштта, иштта аьлча, ас любой хӀума, цхьа шеко йоцуш, Делахь бакъдерг дӀайо. Ну, и иштта маза дар, и ваза маса дар. ХӀинца сан доцург дийцина, тӀаккха и цхьа хӀума дуьхьал тухуш, цхьа хӀумаш выходкаш лехча, тӀаккха да, ца жимал дог деза сан. Эццехь ву керара йолу хан, кхетира цо. И оцу машенах дерг, оцу нисдаккхийта вай, и хьан оьцу яхь и Мерседес? Делан ца оьцу, хьалха хӀума дӀа а яйтина. А хьалха хӀума дӀа а ца йохьуьйтуш, Беран тӀехьа сан тешам боцу нах ду шу. Хьалха хьан яйта, цхьа хӀума яйта, цӀа мукъана аш поступки я. Хьуна мичахь гина хӀокху Европехь цкъа машен хьан а йоуьйту, юха цул тӀаьхьа ахча доуьйтуш? Иштта дан ма дац. Ахь пара дӀаяйча мегий хьуна? Хьан эца и, Мухьаммад Салахь, и чӀогӀа йорах дӀалуш хьуна иза, вуьйш хьуна и машен, ер хьуна хьоьгара. Ахь нештатный вара хьо элира, а нештатный хьо хилча, мотт вуш ца хуьлу тӀаккха, цхьа мотт вуш хилла-кх хьо, да? Хьан, юха. Мухьаммад Салахь, 82-й год вара хьо? Короче, тхо, хӀинца отбой ю, короче, гӀовгӀан шу. Жимайни вогӀур ву со. ГӀовгӀан шу хьо волчу. Зудчо телефон чуьра аравала бохуш дара ду, аравала, аравала. Шура долу дика дац. Мухьаммад Салахь, гӀовгӀанаш хезар йоцуш, микрофон дӀайиъча, ца хезон шу. Вай, сабар де, что они цхьа. Хьий ма лолан. И машен дӀагӀур ю хьуна. И хӀумцо ахь аьлла долу маьждиг дацара и мраморный? Мичахь ду объяснить ца валлара со, дӀаваха моьтту суна. Ала, и меттиг хьагӀича, цхьа боьха, чуьра волу иза. Цхьа тамашийна хӀуманаш дийца волу. И оцу гена долуш маьждиг. Бурж-Халифа аьлла, меттах аьлла ца гира шуна? Хьо Ӏаца, хьо Ӏаца, хьо вотарг ву. Лакха меттиг яц цунах, кхоьруш ву иза, цундела Ӏа дӀайо. Не, со цуьнга хаттар, ши массо а хӀума да, эксперт ма вуй. Бакъволу хӀуьйту ян, дуьнен чохь массо а гӀишло, гӀишлошна юкъахь лекха гӀишло. И хаттар вара со дона. Уггаре еха вити яр боя. А? Третий ву, второй ву, кхин вац и. Цуьнан эцхьена дийца, третий вай ца хилла, цо хьайуьйчу хан чохь. А штатный дел ма муха хила бац. Рукъул гуд рухман гус буси о даци ци йо цум бор гуд гӀайон чурц. Японский буьйчу йо. Хьайна ца хаьа, Ахьмад, ца. Ас со хилла, хилча хилла, ца хилла, ца хилла. Со тӀом беш, къахьда лелош ца хилла. Но хилла-кх со цхьацца волавелла лелаш. Тхан юртахь ша верг хилла магаш дукха ала мегаш. И нийса элира, волавелла лелаш хилла аьлла, чӀогӀа. Ну, и хилийта, хьа, мегаш ду. Молодец, укол. Всё. Со никогда. Бакъдерг ала, Мухьаммад Салахь. Беженец ца ваьлла. Ола цхьа гӀазкхи гинайна жизни. Беженец, хьо муха ца ваьлла, 2006 года тӀера ведда хьавеана волу беженец вац хьо? Вай дерг дукха беженец. Мухьаммад Салахь. Беженец ца ваьлла ма ала. Эй, сабай, цхьа минотана, гӀо бакъволу цхьа хӀума хаттийтиш дика, хьо 2006-чу шарахь араваьлла элира, ткъа цу хенахь Европе цу хенахь хьавеана вуй хьо? Угай. Хьо 2006-чу шарахь дуьйна кху Европехь ву? Да, ву. Цу хенахь дуьйна цхьа кехат хӀума делла дац хьуна кхузахь, дац? Цхьа полбаттам яра сан цхьана хенахь. Польшехь. ХӀаъ. Иза маца ю хьан, ЕС юкъе яьлли ду иза, я еанчул тӀаьхьа ду иза? Иза-м суна ду, эцу хенахь делла, 2007 годехь делла суна. Эцу хенахь сан полбат хьало олий, хьаоьцу хан яра-кх иза. ХӀаъ, иза доьхуш дацара иза. Цу хенахь ЕС юкъахь яц, Польша яц и? Яц, яц. 2004 юкъе ян Польша Евросоюз юкъе. Яц де, 2008, 9 иштта дацар иза. 2004 аьлла, утка история. Шенген юкъе ма ца йина иша. Шенген юьтес путать йи тӀаккха. Короче, неважно, и доцург тӀаккха хи Германия, Бельгия, хьо хила пачхьалкхашка, цхьана кехат ца хилла, хьа ца хилли? Далан ца лакха. Эц негатив чу етташ дӀавуьйцуш, негатив чу етташ дӀавуьйцуш. Волвелла. Ой, субханаллах, бакъволу ма. 20 шо хан ю-кх, тӀедогӀучу шарахь 20 шо кхочу кху Европехь волу. Дера кхочу. Цундела ма хьан гон со цӀа ваха йиш йолуш вац со, законно ден. Шуьниг ма ву со, аш дӀатоьтту. Ой, леш, тхан кхузахь нах, поддержка кху совца херча тхан болу нах, нуьцкъала царна депорт йо. ХӀара 20 шо хан ю хьуна, цхьа кехат дац, я еш депорт яц хьуна. Да, дукха веза со. Иштта хуьлу хьуна. Суна до, ас сайн цӀа вахийта аьлла дара. Только бераш дерг тӀегал тухий цӀа вахийта цара. Низам общий Евросоюз юкъайогӀуш долу пачхьалкхашийн паспорташ дара, дерриге Ӏадал дезаш. Дам дара. Урусо со хила хилчи. Хьан бераш дуй оцу Бельгия гражданаш дуй хьан бераш? Гражданаш дац, но бакъо мел яра цара уьш чудала. Ас делла дац уьш чу. Суна надежда яра сан, хаьа цунна, вообще окху иштта цхьаъ сайн доьзал воккха висина цӀа ваха ца лаьаш, иштта и дукха сан дог таса. Иштта тамаша ду, бакъдолуш гӀалвала со. Амма 20 шо хьо-м кхузахь ветеран ву. Ву дера, иштта медалаш ю сан инзаре дегӀан гӀари. Джамбетовла хьалхе хьавеана ма цунна вуй? Эван ца, сон за вообще балгӀали мила мичхьена хьавеана. Со шу санна хӀуманаш тӀехь Мама сала. Бакъдерг. Со багахь дерг сиций, дегӀаций, амалций бакъдерг ду. Бакъдерг, бакъдерг бе олуш вац эли, а, тахана бакъдерг бе дуьйцур дац аьлла вовшах кхетта дон вай охчохь. Бакъдерг Аллахь соьга. И ЛГБТ байракхана кӀел хьо хӀуттучу хенахь, и кехат лур дацара теша иштта ма аьлла хӀоьттина вара хьо. Вала, вообще просто, вала хӀинца. Бакъдерг бохучу хьан вообще гена дара иза. ХӀинца ас ахь делла долчу хаттарна жоп делча, со Ӏовдал вуй хаьаш. ХӀокху чохь ша верг ву-кх те вантам со. Хьо Ӏовдал вуй хууш, ву оху чохь боху, ша верг. Вот Ӏовдал ма ву со, Ӏовдал ву. Бакъ жоп ло ас хаттарна. Иштта ма дахлур дацара теша кехат аьлла дина дарий ахь хӀума. Бабин вис хьо. Давай, кхин хаттар де, цхьа кхиниг придумать де. 100% ай, да, хетонес. Хьуна бакъдерг а сахьаб теш вац со. И оригинал карацайн виси со. Вообще гайна яц суна и байракхец. Хьо мича юкъ йоьллина, хӀун дина, вообще дегӀан. Воккха дегӀан хаккер ма ву. Эскерхана, намо, лай позитив. Суна лор яцар теша, дин дарал хет суна. Хьуна хета хан ма ю хӀинца. Нет, нет, хьай подарок. Са дун вац суна, сан цани дуй. Чу хол подарок бу сон. Так, кхин хӀун ду, хӀун ду? ДӀадо вай, хаза дац цо чохь. Де, Мухьаммад Салах, 20 шо кхузахь даьккхина аьлча, Томсос ветеран ву элира. 20 шарахь ас цундела хьажал, за каждый год 1000 евро ма дара ас аьлларг, это моё. Хаза, хӀинца кхета со хьуна шадолу хӀума мичара, Жахар, Израилера. ХьайогӀуш информаци хили, хӀинца кхета-кх со. ХӀинца бакъал тийша-кх со, Мухьаммад Салах. Ас кхана байракхаш дӀайохкуьйтур ю хьуна, ас гӀатта и 20 шо кхузахь эрна даьккхина хир ду аьлла. ЛГБТ байракхаш? Да. ЛГБТ-н шим хьалай Ӏаш дара шу, хьал ца йинехь. Мухьаммад Салах ма яхкитла. Ӏаш ма дай шу. Цунна хаза делларг хӀун дара, алахь сахьаб, сийна йолу видео. Хьо тхуна юккъе а веана, аьлла, дац защитник хила бакъал ЛГБТ. Эда. Мухьаммад Салах ма яхкитла суна и байракх. Ас ца боху вайга. Со даг ца вогӀу, ца вогӀу. Вай, делахь, хьайна даг вайта, хьайна оццул лууш хилча, суна оццул хетий ца хетий, кхин баьчча оццул интерес яц. Суна тӀе волу цхьа видео ма яьккхинера TikTok чу. Ахьа. Ахьа яьккхинера. Хьуна тӀе волу яьккхинера ас. Дера яьккхина. Ах лаьцна вийна. Цхьа гӀуллакх доцург дийцина ахь тӀаккха? Ахь санна ахь ма дийццара дийцина, кхин ахь дуьйцучул совдаьккхина хӀума ца дийцина. Ну, в любом случае, дон, хьалха яьккхина-кх ахь тӀаккха. В любом случае, в любом случае. Суна ца гайна кхин цхьаммо, сахь боцчо соьх лаьцна яьккхина видео ца гайна суна. Ахь яьккхина боху ахь соьх лаьцна, ахь яьккхина. Яьккхина аса ма боху, ахь цхьаъ лелийна хир ду, яккха бахьана далийтина ахь. Ва цала, хеза, хьо санна Ичкерин тӀехь хилла йолу дегӀа я цӀа яхана гацара цхьа йоккха саг. Цуьнан а ма еллера машен, хьуна хӀунда ца вац? Ахь санна. Со Ичкери кӀант ма ву. Со Ичкери кӀант ма ву. Вац хьо Ичкери. Дела догӀу. Ичкери хьал. Валла, Ичкери хьал бер. Куьйгалхахь хила болу нехан предательш бу бохуш, хьо Ичкери кӀант хуьлу. Со Бичкери яц, и ца еза суна, но со Ичкери кӀант ву. Ичкери ма ван дерти. Ичкери, Бичкери яри, Ичкери юьйцу, Ичкери кӀант ву боху, ахь Джовхар предатель ву боху, ахь Басавина хӀумаш кхерийна боху, ахь ца дуьйцу хӀумма дац. О, диба дукъ ас Басавин лерг дийрий лаьцна, кхоьссина ара вахийтар. Аллах Делор велла хилча, цунна тӀе а вахана, цунна тӀера коьртана чо баккха ваьхьар ма вацара. Бакъду, велла хилча, дом ма дац, и дакъа гӀаттарна кхоьру со, чӀогӀа кхоьру со кешнех. Ва, шу хьалха ваьлла ца кхийрара хьуна. Да, да. Мо со цхьатера ва со кхоьру. Со шух кхоьру. Цхьа мина я цогӀна гуьйцу я? Вуьйцу, Ӏабдул-Хьалим дӀакхелхинчу хенахь, цунна дакъана тӀехь цо издеваться деш. Вахана гӀаьчи, мина гӀод юкъе ваьлла, леллаг ву и. Так, соьга хаттар чекхдевлла, тӀаккха хӀинца тоьаш дуй, со ван веа. Ца девлла, ца девлла, Ичкери кӀант муха хуьлу, ала? Да, Ичкери. Шинне двойной, тройной хезаш ма йо чохь. Юй, валла, цхьа чӀогӀа вуха шу шуна чохь. И наӀо дуьйцучу. А дуьйцу къаьста ца къаьста ю, цхьа кхиша новкъарло йо. ХӀинца муха хаза, Тумсо? А, хьо вацара иза, цхьа кхин верг ву и. А, со вара юха вистхуьлуш хезаш. Соьга ладугӀуш ма ду, Ӏедал. Со хӀокху Альберт ву и, король Артур ву и, мила ву и? И цуьнца и лата йолуш ма ву со, хӀара бельгийский. Сан пешка ю и. ДӀа ма дай. Ну, сайн, Ца муха, шинне гӀантехь хиъна Ӏало йоккху баш, вестна вац со кху баш, доккха дегӀ долуш вац со, муха Ӏало шинне гӀантехь? Ца проблема яц, сехьа волуш ваха хууш, сехьа волуш ваха хууш. Сайн паргӀат тӀаккха. Дия, чай молуш, сия тӀекхуш бо. Да, да. Во, хьо тӀехь кхион, Зоркий. Иштта а дезаш ма ду, дуьне игра ма ду. Ас тахана цхьана накъостийгара кхера а вина, 200 евро ахча даьккхина. Дела, 100 Ӏадойтур долуш вац хьо. ХӀун 100? Ас даьккхина аьлча, кхера а вина даьккхина. Дела. Мухьаммад Салах, оцунна тӀе кхин и цхьа 800 тухий, и машен хьаэца ма ялийта иза. А хӀун машен юьйцу вайна, вастай? И 200? Цела Мерседес ю хьуна иза. А, сахьаб неги? А, сахьаб аьлчи, цига сахьабан гена воцуш цхьа накъост ву шен. А, цхьа фирма дӀакъовлуш. Распродажа еш ву-кх и оцу шайн машенаш. И чӀогӀа йорах дӀалуш ю цо и машен хьаэца еза. Йо, 800 йоккха хӀума яц. Сахьабс реклама яре ладоьгӀуш ву со. Хьайна лолахь, колахь волчуьнгара цхьаьнгара. Юха луг даккхий хьайга, да, цхьа. Даьккхина. Да. Цхьа эзар дӀа дац. Цхьа накъостийгара 800 тӀехь бакъал долу даьккхина. Вева, оцу накъостан тӀаккха ю хьалха цхьа юьхьӀаьржа ца хӀотта. Валлахи, Чохь яа ам йоцуш лардахь де хьуна, Дела, иза положение хӀоттийра оцу моментехь. Мамаса, бери пособие хӀума юй вайшин? Делда яц, ца до положение, хӀара браслет, туьнах динарг бохуш, хӀара полный ахча ца цайна, са дуькъина са. Уже ши шо хан ю суна ахча луш доцу. Бери пособие ду, хӀинца тахана масех корта чохь йолуш, иссех, иттех корта ю хьуна. 1143 еврох ахь ойла е, цӀено дала деза ас, свет дала деза ас, юург еза еза ас. Со иштта накъосташ цхьацца сом луш, кхин луш дуьйна. Суна баттахь хӀинца, да, 5000 евро хьала-охьа ахча деза дуьйна, чисто, то есть, хӀуьлийша нормально иштта, бераш хеш хьокхуш. Хьайга луш дерг 1000 сов ду дуй? Дукха луш да ма дац суна. Маца дала деза ду? Делахь браслет дӀаяьлча, тӀаккха йолалур ю-кх сайн сомко. ХӀан-хӀа, ас хьуна луш дерг ца дуьйцу ас, бери ахча дуьйцу ас. А, хьайн пхи шен мел делаш ву. Ма ца де. Иза де хьуна, первый делахь иштта де хьуна, тӀедер ду. И пхи сомам даийта кӀелдер ду, последний делахь. А, ца шен кӀелнахь тӀедер ду кхетахь. Да, мукъла, да, хьайн самагатте ас пхи сом даийтур ду хьуна. Пхи сом, даийта, суна ас патрон чу кхин ца лаьа, подписка хьуна. Е, Мамаса. ДӀавала, оцу чохь юмаш яздеш дог эр до сан. Аудитори тамехачахь, ас со Ӏехаварам хӀума дацара сан пхи сом. Нахе бере кучуьймаш дахьеш, нах привлекать бан гӀерташ. И вай дӀаяхана йолу. Дуьйхуш воцуш, специально хьай дац, ход йогӀуьйтуш. Хеза, и вай дӀаяхана йолу эфир YouTube чу къийсинчул тӀаьхьа. Цуьнга ла а доьгӀна, видео яьккхира-кх, и дӀа ца яьккха. Хьо чӀогӀа эрча вер волуш ву аьлла. ХӀун дара ала хьайна оцу чохь новкъа деанарг? Делахь ас, муха хилчий да, нах юкъахь ца дуьйхамаш дуьйцуш, хьан эфир чохь дукха нахана га ма гой, тӀаккха къаьсттина цхьа болчарна алсам го. А TikTok-микток коча хьершам бахьаш га ма ца гой цхьа. Цхьаъ делахь тӀаккха иштта цхьа вевза везачунна хьалха айса дина къамел хаза ца хийтира суна. ШолгӀа делахь тӀаккха сайга деш долу цхьа хеттарш, тӀаккха цхьа и хӀуманаш, чӀогӀа цхьа дика дацара-кх уьш. Иштта дара-кх хӀинца, ма-дарра аьлча. Цу тӀехула цхьаммо хӀума аьлла, хӀума дац, хьан проблема ма яц, хьан цу тӀехула. Цхьа а хӀума дац, соьга хьан ван эр дара. Со свободный стаг ма ву. Цу тӀехула, оцу эфир тӀехула хьан цхьа проблема хӀума яла хьан аьлла вай. Дера да ву со, настолько свободный стаг. Кхета со, свободный. Ну, суна и дӀаяхьа дика дара, но хӀинца уже 48 тысяч тада йона, хьала ма хьажжий цуьнга. ХӀума со хӀокхунна цхьа бахо Азулеха тӀелоцур ву я? Уй, хьайн цу тӀехула цхьа проблема хӀума хила, хьан аьлчахьана вай дӀайоккхур йона цу чуьра. Всё, всё, кхетта. Иштта хила ас хьоьга, иштта проблема хила суна дӀаяккха а ю. Ма-дарра, хьан аьлчахьана бакъдерг бен дуьйцур дац аьлла, вовшах кхетта ма дуй вай. Ас шеко яц, бакъдерг мича яр вочохь. Са ворам да. Яц. Шу аьлла, цхьа болчаьрга хьайн цхьа нийсаче ца кхоьссина элира-кх, реквизиташ яц цхьа ахча доьхуш. ХӀума елира хьуна цу тӀе? Вай елира дера. Машенна ю а, цхьа тема придумать йина иштта. Браслетан цхьа балха хилла суна ю, чу валтан бу. Цхьа тумсос ма йойтира цхьа тема, ахьа, йиш хьуна копейка хир яра хьуна. Я, тумсога и халат да ца рогӀур тогӀур, лелайн долу. И халат дегӀан, цхьа вариант, и халат, цхьа маги йолуш дуй те меттан суна. Тумсо и халат лон соьга, те, цхьа вариант. Вариант, цала, хьайн оцу наочи ма йитар, шлифовка йитий иза хьайн. Лом, ас шлифовка. Мер яци. И халат, и милох долу дарбан цӀа дац, больница, поликлиника, юххьа цхьа хӀума юй хьан? Не, хьайниг до, тӀехь до Ӏадина, иштта хӀун делахь цхьа вариант. Туьца, цуьнга сан уху дац. Иза яц хьуна, цхьа доӀа дина хӀума яцара хьуна. Милхачу больница, хӀинца ас меш йоьйчу, цу чохь а яра хьуна иза хьуна тӀеян. Да? Цхьа массанхьа хуьлуш ю хьуна иза. Да. Ну, здесь нишки связи валя, хӀехар ден суг иштта, хьуна дика ма гӀале. Халат йоӀ дан оьшуш ма даций, хӀинца юкъа тюрьма чу вуш ву со аьлла, цхьа яхийта тема е. Мухьаммад Салах, хьуна сбор кхайкхий вай, ну, сахьаби Ибан йилан цу тӀе гулдийр. Сахьаби Ибан йилан. Дийда, аша дийда, бахта дийда. Сахьаби сбор. Алла, а, ноне, ай, деник. Машен, хьатӀе дӀавала ас, даийла ца бахара, аьлча аьлла, иштта дӀадерзийра ас. Да, ма ала иштта, собар де. Вай сахьабе, сахьаб вац. Хеза хьуна, вай и хӀунда деш ду, хьо кхетийта бан хьуна. Эх, тешаме волу дера. Тешаме волу. Тешаме ву цара, эхь ца хеташ дуй? Собар де. Со хӀокху тӀе юкъахь дац, иштта терпеть ас муха вогӀу хьуна. Цо всё равно хӀинца, да, долуш дерг ша прямой хьаэлира, цо тӀаккха. ТӀаккха хьуна цӀе къийсаш хӀур ду, иштта дӀа а тӀе цо. Хеза хьуна, Мухьаммад Салах. Аса ма тешаме хьала ваха вара иза. Во! Хьоьца доттагӀалла лелош волу тешаме хир вара иза. Хеза хьуна, ас бохург, хьан и бан яц, и гича нахана чӀогӀа ца мега нах дац, бӀаьрг цӀий хьовса. Цундела и нехан дог ца этӀеш, цунна и бан чу ийлина вай. Цу тӀе сбор йийр ю, цу хьагулделла долу ахча хьуна дӀадохьуьйтур ду цо. Сан интересный хӀума ала шуьга. Цо ма дохуьйтур ду. ДӀахьойтур ду. Со тен сомненешкахь ву хаьа шуна. И сан ибан тӀехь, то есть ибан-м сайниг, да, ас кхоьссина яцара иза хӀокхара, Дари Добро олуш йолчу организаци ас накъост ду хьуна. Цо йина запись йолуш, иштта кхоьссина ма яра иза. Ас айса дина хӀума дацара цхьа, на самом деле. Ас цхьа видео яьккхина, видео дӀаяхьийтира, вовшахӀоьттина иштта пал баркъ, короче. Кхетхенахь действительно муха дара, и бераш суна хьа ца лора доцу цӀено, ца хилча условия создать еш вара со. ЧӀогӀа цхьа тӀедуьхьана положение яра-кх сан. Юха хӀокху цхьа маракан, то есть цхьа нохчо вара, накъост ву, хӀинца волуш ву, цо дуьхьа хьуна элина иштта болх бу аьлла. ТӀаккха со оцу балха вахара. Ас тӀаккха наьнка а лецира, 1500 евро месяц луш. Юха оцу балха а вахара со. Юха хӀара цӀено тӀаккха чӀогӀа цӀено дезара суна и доьзал схьаберзо. ТӀаккха и цӀено карай суна. Ну, хӀара ма дара, полностью цхьа хӀума яц, пенаш, ерриге кӀалура Ӏаьржа дара, до цхьа сийра кира дан дезаш. Лекха чохь тӀаккха вообще лаьтта пол яцара до, хӀун, охьа яьлла цхьа пал бара-кх. Ламинат кхий, тӀаккха маьнги ерг кхий, дукха хӀума дара оцу дан дезаш. ТӀаккха и доьзал ас условия создать яхьа, хьало элина суна. ТӀаккха и муха дара, цхьа мел елахь цхьа хан яра иза. И суде кхайкхавеш вара со, и хан кхачале ас условия создать яхьа сан бераш хьахул, а и суд тӀехъяьллачул тӀаьхьа сан решение йинчул тӀаьхьа, аса даже условия создать йичи, всё, уже решение йина яьлла аьлла, хьалур доцуш, цхьа чӀогӀа хуьлий цхьа юьхьан положение яра. Юха со болх беш волчу оцу накъосто дуьйхьна элира соьга, шен дукха цӀено аьлча тӀара вара аьлла. ТӀаккха цо, со гӀур вац моьттуш вара и волчо, иштта и ду, дам, ну, иштта тара вара аьлла. Ас со муха мегаш ду, цо элира, иштта ши-кхо комнат бен яц, иштта хьан семья йоккха ю аьлла. Ас тӀаккха хӀинца волчу ала ваьхьар вац-м ца, суна, ну, цхьа жиммал махнаци йина, ас волчу масийтта комнат ю аьлла, контроле баьхкинчарна. Уьш хьала ца бевллина цхьа дика. Цхьа чекхделина-кх сайн, Дала къинхетам бина. Иштта доьзал хьаберзайра ас. ТӀаккха сан сомненеш ерг хӀун ду, нах Делан ванор сан цӀарах цхьа хӀуманаш, цхьа ахчанаш тӀекӀалдиттина аьлла бен дог долуш вац со. Делан дуьхьа вац. Ас и цхьа видео бен сан хилла яц, иза а оцу накъосто яьккхина а ю. Кхин со кхеташ вац дуьйхьна, дӀа мел ваьллачо, ахьа сагӀа дина, ахьа Ӏилма динарг дина, ахьа вайн дина. Цхьа палли юьйцуш дуй. Юха ас тӀаккха Аса ма тесира хьуна цхьа 500 евро. Хьа? Ахьа тесна дара 500 евро, Зорик. Дера тесира. Вай мичахь тесна? Чек дӀаяйта йиш йолуш ю, ДӀаваха чекам, милхо яйтураш хьо, сахьаби доттагӀ вац хьо. Ву дера, хьан доттагӀ вац. Делан ванора ца делла суна, кхечу пачхьалкхера цхьаллиг цхьаъ контийта ахча. Цхьамма дас. Цхьаъ, астагӀфирулла. Единственный, Голландера 70 евро делла суна. Им ду сан, кхечу пачхьалкхера. Со тхайн группе юкъахь вара доцу, велла стаг цӀа вахьуьйтуш, иштта цхьацца хуьлий, вовшах кхеташ, тӀаккха и цхьа стаг велча 50 еврош тӀекӀалтухура оха. Иштта чохь вара со. Чохь болчара суна гӀо диний хаьа суна, факт. И бакъ ду. Ну, кхин ара хьа иштта да, цхьа вевза везачара цхьа сом ахча делла аьлла, цхьаммо 600 даийтина суна. Вукху 1000 даийтина суна, дӀаволавелира, за границей цхьаммо. Не, долуш дерг ас аьлла, хьажал, собар де, хьажал, и кега ма де. Ас даийтина кхунна за границей айфонаш, цхьа спасибо-м ца хилла суна цунах. Ау, я, Дала аллак дер ве. Ӏа тӀе дӀавала, сан дог ца йидош. Яйтина ахь. Сахьаб, Хьо чохь воцуш, хьоьгара, хьоьца дага а ца вогӀуш аьлла ма элира ас иза, хьо дуьхьал ма вац, хьо вац и вай хӀунца бор кхайкхина, хьан IBAN тӀе и ахча вай гулдича. И дальше дийца оьшу, хьан IBAN аьлча, со реза ву. За. И дальше оьшу, да. Со чӀогӀа реза ву оцу къамеле. Да, уже къелаш гучуелла. Дерригаш. Короче, я же, Дела ван хьайн ницкъ сбор йойтур йолуш ма вара, наха ахча дойтур дуй хьуьйцу. Дела вара, хӀунда вац? Нормально сбор йича, сайн маши эц, хӀунда ца йора? СагӀа деха ца лаьа бакъдерг. Ну, иштта вайла ду, иштта. Да, хьаелли вай сбор, чёрт. Хьо, Тумсо, важа мила вара Тумсо, ваша, тӀаккха Зорик цхьа 500 дайтина ша бохуш ву, хӀума дац кхин цхьа 500, тӀаккха мила ву? Хьо Тумсо, Да, бакъдерг, Бельгера хьуна, Бельгера хьуна именно хьан сбор кхайкхинчу хенахь 500, 480 евро эр ду-кх вай, ахча дайтина хьал ду-кх цигахь. Вай Делера доьссинчу Делан ОрӀанора ца кхаьчча суна и хьан. И ду-кх суна, иза гой хьуна, суна дог этӀарг. Ахьа мича даийтина? Ас цундела боху, ас чек дӀагайта, дӀаяйта, цхьа а проблема йолуш хӀума дац-кх иза. Вай хьан яйта, и велахь, хӀокху даьккхинарг мила ву аьлла, суна чӀогӀа и ма дай, суна дагахь дерг, наха миллионаш диъна бохуш, и сайн тӀехбеттамаш бара. Со эца ваха а вахана, ас эца накъосте элира, эца ца йоккху ас хӀокху волуш волу. Суна хӀара дӀадан лаьа, суна наха иштта кхуллуш йолу цӀераш ца еза, со дохко ваьлла, просто и бераш Ӏаддитина а дац, нахегара дуй, ас Делан ОрӀанора хьо шу тешар дац, хӀара гӀезачунна хезар хӀара. ВаллахӀи, до такой степени и сайн почка йоьхкина и ахча дӀалур долуш оццул харц хӀоттийна ма вара со. ВаллахӀи, вара-кх, цундела хӀетахь хенахь дуьйна ас цхьаьллига цхьаъ даже кховдайчий со-м хьаоьцуш вац со. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, ас и со чуволла чувоьллинчу хенахь, эцу зудчо, хӀусамнанас, эцу шен кхераелла иштта яздина, ас язъе аьлла дара, но гӀо, тӀаккха кхин цхьамма а гӀо деш иштта яздина, цхьа жиммал, да, некрасиво там получилось, кхача езачуьнга дӀакхачий бохург, иза цхьа бух болуш хӀума ду, иза деталь шуьйцур яц вай. Ну, иза цхьа жимма кхечу кепара, иштта нисделла, иштта дӀасехана яра-кх иза. Иштта и хир дуй хиънехь. Ас и йойтур яцара, сан просто цкъа телефон тоха вариант яцара сан, со первый дӀаваханчу хенахь. Сан, в общем, жим дика яцара, телефон тоха вариант яцара, тӀехь ахча таса вариант яцара, я цӀахь ахча а дацара суна тӀехь таса. ЧӀогӀа цхьа ледара положение яра дуй. Иштта хӀума дара дуьхьал. Ну, да, иштта, Делан къинхетам цхьаццан дина гӀо дара суна. Иза шуна хууш ду ас и ца яхчий. ТӀаккха иза иштта цхьаццанах бахьана дина Делан къинхетам цо ара а вейлира. Мама, эц Германехь ву-кх цхьа Нохь Кригер бохуш. Цхьа парти юкъахь а волуш, чӀогӀа нохчашна гӀо до ша, милла волу нохчий шен ваша ву бохуш къамел до цо. Оцуьнга аьлча дара те, цо гӀо дийр дарий те хьуна? И мила ву Нохь Кригер? Суна цхьа а гӀо ца оьшу. Мурад ву. Суна цхьа а хӀума ца оьшу. ДӀадовланаш ас шуьга забаршира. ВаллахӀи, ца оьшу, Дала мукъ лахь. Дала сох кхаллар доцуш вуьтуш вац, алхьамдулиллахӀ. Со цунна реза ву. Ас иштта сайн эшарх хилча хьанех, делахь даийтахь сан де доьхна къоле, дӀа олу суна и дан доуьйту, суна и тоьаш ду. Оцуьнга аьлча дара те, и вуй иза. Хьуна цхьа чоьхьа меттиг ца хаьа суна, мила долу хӀума де, хьуна накъосталла дийр дарий те цо? Дела, суна цхьанне, цхьаллига, цхьана дегара и хӀуманаш оьшуш вац суна, алхьамдулиллахӀ. Дала некъ гойту. Ачо, Дала хьайн нагахь санна, хьайн цхьа гӀо оьшуш хьал хилахь, Нохь Кригер. Кригер адвокат аьлла ю хьуна цунна и, ДӀаваккха, и Ӏадвита, и Ӏадвита, хьо ма ву миллионер. Тумсо. Миллионер вац хьо. Дела, цӀахь аьллачун оцу видеога хьажа еза со. Хьажа буквально эфир йолалле хьажа вара со. Накъост волчу вахана хилла ву со. ХӀун видео ю цӀа тӀехь хиъвийла? Цин Кригер вац. ХӀаъ. Цунах лаьцна. До того, инзаре цеце, для меня это шок, шок, мой шок, в шоке боху санна хӀума ду-кх иза. Иза суна хӀинццалца никогда в жизни цунах Нухь волуш хезна дац суна, иза Мурад. Как он был для меня Мурадом, так он всегда и оставался. Это уже года 3-4, наверное. ТӀаккха церан и ваша оцу хӀуманна тӀехь хилла вуй, оцу хӀуманна тӀехь лелла вуй хууш дара. Иза цига адвокатский, собар, Мухьаммад Салах. Иза цига адвокатский контора йиллина Ӏаш ву аьлла. Иштта цхьа дог-ойла а йолуш, цунна как будто бы к адвокатской конторе мы подъехали туда. ХӀинца на данный момент ситуация сама слаживается так, что цхьа адвокатский контора яц, он, значит, где-то состоит в какой-то националистической партии и выдаёт себя абсолютно за другого человека, за которого его не знают там. А смысл? Делахь, суна иза адвокат вац, суна адвокатский контора яц, суна ца хаьа хьуна, амма адвокатский контора, миллагӀа йолу контора хила йиш йолуш ма ю иза, цо шен цӀарах ца елла. Ну, со цу чохь хилла ву. Хьо оцу вилли чохь хилла вуй, хьо цхьа вилли чохь? Хилла ву со, именно вот я там был, она, как считается, адвокат, цхьа хӀун дина генсен немцо маттахь суна. Ну, иза гой хьуна ду, иза вот и вилла, Rechtsanwalt олу. И вилла дон цхьанин в аренду дӀало ахь, и аренду хьоьгара хьаэцчу, оцу чохь шен ла адвокатский палата хьайвел, шен ла дон ЛГБТ клуб хьайвел, шен ло. А, думса а до цхьа чукхоьссина цхьа видео, и накъост вуьйцур ву ахь, вуй? А, о. И мила ву вообще? И со кхеташ ма вац, цхьана ма галваьлла те, я хӀун ду те, да со вообще дехуш вац. И хӀокху Европе сбораш хьайоьллуш болх беш ву иза, цуьнга обратиться дан деза. Ай, как раз шуьниг ву кхи даккха. Вайниг ву, вайниг. О, сбор хьа ца йоьллу, о, кхусса хезна, о, тӀе вуллу кхеташ. А, да, и бакъ ду, и бакъ. А тӀе хьо вуллур ву, и тӀе вуллу. ТӀе вуллу хорошо, хаза ма бац цо, цхьа вочу агӀор ца бахьа цо, тӀе вуллу боху. ТӀехь дукху шу дерриге. Тумсо, чекхвала. Вала, чекхвала, чекхвала. Со вицвели. Вилла даёт цхьа хӀун динарг. И цо, и цхьанин сдавать еш хилча, и цуьнгара аренду оьцурш буй, дон цара оцу чохь шен луъург хьайоьллур ю. А и ша, иза типичный инфо-цыганин ву иза. Цо лелош болу болх, хӀинца, масала, ах миллион ца кхоччуш подписчик ваьлла Instagram аккаунт ю-кх цуьнан. И Instagram аккаунт ма ю цунна цо накрутить йина. То есть вай кхеташ ма дуй вай цунна, вац цигахь цунна. Де вац ах миллион адам дан ма дац. Хетий шу, хӀу аьлла, хӀу контент ю цо царна гойтуш, хӀу ах миллион цунна тӀе валлар ву. То есть цо деш дерг типично дон, инфо-цыганаш лелош дерг, шайра Instagram агӀо хьа а йоьллий, цу тӀе дон подписчикаш накрутить бой, юха дон цхьа роскошный цхьа дагӀар ду шай бохуш, и нах Ӏеха а беш, цхьа и хӀуманаш ду цо лелош. И цигахь вевзаш ву нохчашна цо, дукха нохчий кхийсина цо, хьан веа-веанарг цигахь цхьа белхаш бой, ахчанаш дӀа ца луш. Вот, типичный, короче. Он точно вевзаш ву хьуна да. Инфо-цыганин дуй. Вот, шуьниг ву-кх, хьажал. ТӀаккха эхь ца хеташ ву дон, инзаре эхь ца хеташ ву. Цу дон къамел ца хезар шуна дон, цига цхьа ледарло яьлла, цхьа нехан дон котам лачкъийначу санна шаьш дац, цхьа ледарло шен вешигара яьлла, шийгара яьлла бохуш. Тоьхна шайна тӀе цӀий а хьарчдина. Нехан кӀант дон, вуьш цу юкъахь дакъа а лаьцна. Цхьа ледарлонаш массаьргара йиллина вайгара бохуш. Тумсо, цуьнгара, Мухаммад Салах, Мухаммад Салах, минуту сабр, знаешь, даже. Просто конкурент нагӀоккхуш ду. Мы просто конкурент нагӀоккхуш. Да, да, о. Мухаммад Салах, цхьана минуту сабр де, Тумсо, иза хӀинццалц вуьтучу хенахь до того, цхьа чӀогӀа ша именно и кӀант вац, и Мурад боху. И биснарш-м суна бовза а ца бовзуш, муьлш бу ца хаьа суна, цкъа гина бац суна, ши хеза хӀинца метте чукхоссар доцург. Именно и кӀант чӀогӀа цхьа, шен всю жизнь борьба лелла, шен всю жизнь цхьа спортсмен хилла, чӀогӀа цхьа бакъара кӀант вуьйцуш хезвора суна иза. Цхьа накъосто элира, цунна до цхьа авари йира цо, и авари йинчул тӀаьхьа у него крышу понесло аьлла. Цига дала хьал муха ду, хӀун ду, я не знаю, но сам факт, что он ехал где-то, аварию сделал, и в коме пролежал, и метта с этого момента у него крышу понесло бахара цо. Ну, после этой аварии мы были у него. Аса мелла, чӀогӀа цхьа спокойно вай нохчашна хьалойуш, вай нохчий цхьа тӀелоцуш, гӀиллакх-гӀуллакх лелош, чӀогӀа цхьа дика лелаш кӀант вара-кх иза. Ас тахана оцу чохь гинчу хенахь, суна ца хиъна иза, я сам в Австрии живу, и тем не менее я никогда в жизни не слышал, что он либо его родственники здесь были. Делахь уьш цигахь байли хилла уьш, дукха чӀогӀа байли, и наследили они так, что хьуна ца хезна хьо долу дуьненна, хаза хезна. Шайн ларш йитина хьуна цара цигахь. И дика кӀант нохчий тӀе а лоцу, гӀиллакх-гӀуллакх леладеш волу и кӀант, и хӀун боху лелош ву ас дӀагайтина хьуна. И цо цхьаннах лачкъадеш дац хьуна. И цу чукхуьссуш йолу оьрсийн байракх ший, «Россия моя страна» бохуш деш долу къамел иза. Вайгара хӀума дац хьуна иза, къайлаха хӀума дац хьуна иза, цо ша зорбане доккхуш хӀума ду хьуна иза. И ву хьан страна яц тӀаккха Россия? Делахь яц-кх хьуна. Муха яц? Иштта яц-кх. ХӀа, хӀинца яц, яций? Кху цӀа а хилла а яц. Паспортан отказ диний ахь, ван, хаза паспорт? Дела да, дукха доккху, ца да, дац и паспорт дуй. Паспортан дӀакхоьссича хила ма ца оьшу, муьшта ван, отказ диний. ДӀакхоьссина дац иза, но Польше хьавеанчу хенахь соьгара дӀадаьккхина хи, суна гина дац хьуна и. Вай, паспорт ца хилчий, хьо россиянин ма волу, хьо дӀа Дела да, вац со россиянин. Формально хӀокхарна гергахь хир ву со россиянин. Валла, вац хьуна. Вай, ахь отказ диний, отказ, хаза посольстве дӀа а ван, кехат яздина. Вана, посольство ваха сан йиш яц, цхьа далахь. Вай, кехат яздина, дӀадахьийтиш ма яй? ШолгӀа далахь, хьан дон, хьоьга гӀаьскхаш отказ ца йойту хьуна тӀехь уголовное преследование ялахь. Вала туьйранаш ца дуьйцуш. Да вала, Дела дойту, хӀунда дойтуш ду, туьйранаш ца дойту, ца дойту, Мухьаммад Салах, Мухьаммад Салах, тахана пхийтта хан. Ас отказываться дан ца деза дон. Ас сайна и ло аьлла, суна елла а яц цаьрга гражданство, цундела ас дон дӀаяккха аьлла, дӀаяккха йиш а яц иза. Федеральный розыскехь волу стаг, Мухьаммад Салах, тахана 15 шо хан ю со федеральный розыскехь волу. Хьуна абсолютно хьо посольство чу вахчи, хьо отказ дан волавелчи, хьоьга отказ ца дойту по истечению уголовного розыска, либо по назначению уголовного суда, по решению уголовного суда бен хьоьга отказ далуш дац цу чохь. ТӀаккха цу чу вахана хьо отказ дан гӀоьртчи, хьо дӀалаца кхерам бу. Амма хьо чу ца воьдуш хьо висчи, хьоьга отказ далуш дац иза, цундела. Там есть два момента таких. Да. Ай, чу хьо лаца цхьа а ма вац, эца охрана тайп там гӀур Ӏуми ю, хьа лаца Ӏуми чу гур. Лаца мел чӀогӀа лоцу, хьайна хилларг гу ду ца ваша. Йо, да, йо, вот. Ну, лоцу, шайн служба безопасности ма ю любой посольстве чохь. Ю. Ю, да. Подвал чохь эскар ду меттан церан, да. Подвал чохь эскар дац, цу чохь вооружённая есть служба безопасности, тахана хьо волу. Не, проблема и яц, цу чохь хьо лоцур ву вац, и яц проблема. Цу чохь хьо цкъа лоцур волуш ца хилча, йиш яц цхьа цига ваха. Хьо нагахь санна, хьуна тховкӀело елли, хьуна тховкӀело нагахь санна елли, хьан цу посольство чу ваха йиш яц, бакъо яц. Хьо цу чу вуьйди, хьоьгара тховкӀело дӀаяккха бакъо ю. Дера яц хӀокхахь, Тумсо. ХӀокхахь шаьш ма вой паспорт даккхале. ВогӀийта хьуна хьан тховкӀело йоцу дера. Вай тховкӀело хилчи вогӀийта. Хьо нагахь санна, хьо нагахь санна тховкӀело а йолуш. Политический елахь ду иза. Политический яцахь, а? Политический, иштта понятие я яц хьуна. Убежище хьан нагахь санна юй, хьан цу чу ваха бакъо яц. ХӀокхахь дац, Самсо. Цхьанна меттехь яц. Нагахь санна ахь юьйцург ду хьан доцург. Гуманитарный хьан кехат далахь, тӀаккха наоборот ваха везаш ву хьо цига. И ду-кх, и боху аса, хьуна кхузахь паспорт луш дац тӀаккха. Амма хьан кхузахь тховкӀело юй, цу чу ваха хьан бакъо яц. ХӀинца со оцу чу вахана хьуна, ас и даккха а даьккхина хьуна. ДӀавала, хьо хӀун дан вуьйцу, хьан кхузахь тховкӀело ца хилла хьан дахарехь? В смысле тховкӀело? Я хӀун тховкӀело юьйцу, ца кхета со? ТховкӀело убежище ю. Ну, и убежище ю-кх иза, политический бохург дац и? И ду хьуна, имам сан. А регуляризаци ю я? ТӀаккха хӀокхахь ваха мегаш ду. Регуляризаци бохург ду, по болезни. ТӀаккха хӀинца сан ю-кх хӀокхахь, хӀинца пхи шо даьккхина аьлла, и чу делла кехаташ ду-кх сан. Просто официально с пропиской Ӏийна аьлла. А свободно хьайн паспорт даккхий йиш йолуш ву-кх. Вай дуьйцург хӀун ду хьоьга, Мухьаммад Салах? Оха аьлларг. Политический убежище ю хьан юьйцург. ХӀа, мегар ду, и политический ю хьуна и далахь. И юкъ и. А юба, всё, а юба, и юкъ. Всё. Хилайтин кхуьри. ДӀадо. То это вай дукха. Иза ег цига ваха йиш йолуш вац. Дов деш ца хуьлуш, маш дог ца долуш. Дов даккхи вай да? Дайла ма даккха, а дела хал, ца хаз дӀадоьрш тара. Мухаммад Сала. Синтем хилар йо, эц верси посольство вахча боху. Сум, ца, сум, ца, ама хила хиларити. Хаш тас вахча ба? Аз богам, хай, бетя, аш, аш. Кхетий, хӀап аьлла цхьа хьайн пачхьалкх яц, хьуна дукха езаш йолу цхьа иштта. Хьайн хаза байракх йолуш цига чоь ваьлча, цхьа хаза хийтар йолу, дагах цхьа йовхо хийтар йолу. Цхьа шеко яц, цхьа шеко яц. Тушка Россия. Шашлык санна дегӀан, кхехкаш тарх сайн дегӀан. Ас охраннико хаза видео дегӀан, снимать деш. Аш дегӀан. Хаза оли, хаза уважать деш, хаза дегӀан. Дика чекхдели иза. Здравствуйте, дегӀан, элар яц. Здравствуйте, моя страна. Здравствуйте, я ваша тётя, там, кино, я? Тётя, мётя, батя, аьлла, каждое посольство, иза, оцу суверенный латта лоруш ма ду, российский посольство лоруш, обратно на родине, Русь-матушка лоруш хуьлу. Цхьа шеко яц, когда я вступил вот этот клочок, где он, земли, который находится, где он, наше посольство, я почувствовал себя, где он, таким, как это, как муэр, да, ЛГБТ активистом. Всюду, всюду защитники ЛГБТ. Короче, вся сила, где он, восстановилась, то есть ша и милвар иза. Зелёный милвар. Халк вац и сан, где он. Ермолов ца вуьйца? Ермолов милвар ца сон. Доккхеш юкъ яхарг вуй. Ермолов, шу турпалхо ву? Доккхеш юкъ яхарг вар иза. Короче, иштта хӀумаш дар. Аша тесна, аша хӀунда ца тосу кхажа? Великая Россия, да, это, да, реально, дуй, первый, то есть на первом месте, да, Россия. Это, набьёшь. Мичахь тасбих буй кхаж, Салахь? А чё за первое место, Мухаммад Салах? Хьалхара меттиг хьан тӀе яьккхина цара? Массана ца, ца яьккхина бац-кх. Вай йоккхуш ю-кх. По коррупции? По коррупции? Мы это Россия, Россия это мы, алхьамдулиллах, бохуш, дӀайр ду-кх вай. ХӀинца хьажал, европейчош кӀел юьйш, хьажал ерриге, хӀинца хьайн баргаш гур ду. А, так как-то. Муха кӀел буьйш, кӀел буьйш муха боху, да, хӀун хила. Ну, кӀел буьйш, обязательно иштта кӀел бийшар дац, ну, подчиняться. Мухаммад Салах. Именно иштта дац бо. Мухаммад Салах, оцу Эмираташкахь хьалкӀело йигӀар и процесс муха ю хаьий хьуна? И хӀун ю Эмират? Юуш йолу ма ю? До, Бурж Халифа йолу. Бурж Халифа йолу пачхьалкх. Кавказ Эмират юьйцу я? Ага, Объединённые Арабские Эмираты. ДӀадовла хӀинца уже кегош. Бурж Халифа йолчу меттехь цигахь. Азуль процесс юьйла йиш ю цигахь. Дела, ва, ва, ва. ХӀинца дӀадовло гӀерташ ду хӀуж пегӀаш. Со наб йолуш ву. Вац хьо со. Хелха хазавалар шен хенахь. И башня мел ехи бо. До. Хелха хазавалар шен хенахь дӀавалар ду олуш ду вай дайкица. Со тахана Делахь цхьамма дуйнаш биъна. Валийна со чу. Ва эн лаьаш вацара. Вала, накъостий баьхкина, уьш дӀа а хьажийна, тӀаккха йоху уьш деан, ламазина уьш деан, дӀатевжина вара со. Корта лазбаьлла саций деан, тоже деан, къийсина, зӀац хӀуманаш йийцина дуй. А оцу Азуллех дерг ца хаьа хьуна цигахь, ца хаьа? Азулли, эс, Ӏадда вахтамаш ва. Я, массо а деза хьовгӀаташ хьавенаг. Я, сан дохта мича ван? Ю? Хозяин. Россия родине варя. Цхьа шеко яц. ТӀаккха хьоьга ладоьгӀча цхьа ойла кхолла, и Буданов да хьан герой хила ца веза? Ава, Буданов, Буданов вацан Россия шорта буьйху хӀуманаш. О, хьан доттагӀа мича бахар, Мухаммад Салах? Хьан доттагӀа хьан веа хьуна хьан кхуза? Хьо и доттагӀа, дукха и везаш вара-кх со. Ас до, короче, шлю аьлла яздинарг вацара иза. Сулейман, Сулейман, приём, а, хӀума ву, он, этот аккаунт ему ю. Исхел пример, Сулейман, он сагаттела. Сулейман, Мухьаммад Салах, Сулейман, хӀума ала, вайша тӀе вуттар волуш ву. Вайша бахам ца, сон со вуттар ву яма, сон Сулейманас вайга хӀума бохуьйтур дац. Ас стен ойла хаьа шуна. Хьайн ала. И мо нисделла алиш. Сулеймана тӀе вати, тӀе хьайн барат. Ассаламу алейкум. Брат, мама, Хези. Нохчий Республик Ичкери политик партий, вид партий. Сын Кавказа, бакъдерг ала, Аймани дукха еза хьуна. Хьанани еза суна дукха, ёб твою мать. А, дӀадовла, собар де, дӀадовла, нехан, неной сий тӀе кхийдар дац вай, Ӏаддитар ду вай хӀума. Сын Кавказа. Суна Сулейман. Забрин и тайпа ма олий, ас законно эр ду шуна. Ас воздействие ас кхий ду ас. Цавеш, дияс, я цавеш. Дияс. Ала гӀар ца еш. Зар. Цавеш, нех, сий тӀе кхийдар. Вайн нагахь санна, вайн дуьхьал аьннарг вайн мегар дацахь, нех, цхьа зударий Ӏадбитар бу вай, вовший олуш, ла вовший эр ду вай. Дацахь. Со цхьанне хӀума олуш вац со. Ну, иштта цхьа хӀума дуй, аьлча, шун шайна раъй нийса доций. Хьоьга боху, кхечу мехкан еш, цхьа нийса хӀума дац, а тесалле. Дин махкан еш яц. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Аналитик. Алде, боьрша стаг вац. Вала, хьанга-хьангаре саламаш хьаоьцуш боьрша стаг вац со. Хьай де дела хьо кӀен. Хьайн дакъа дахьар, кӀа те со терпеть деш. Хьо йинчу дийнахь. Хьо хьан ма веана? Массана. Хьо ма чӀогӀа хьан веана. И ма интересно, хьо ма мичахь вара хӀинццалц? ХӀун хилий хьуна, цхьа хӀума хилий хьуна? Шу боху, шу кхетар ма вац. ХӀун боху беш ву? Шу сан мукъ ма вац. Ва, буьйсанна боху беш, дийнахь боху беш. Ши зуда ма яц хьан? Двойной смена, ау. Зударий дукха хилча боху, дукха бан беза волу кхин. Да. И хилча соьгим ца байти цаьрца. ДӀавала? Жёсткий. И хилча кхин кепара ма ю система. А дукха везаш ву хьуна царна тӀаккха. Мухьаммад Салахь, хьайх хуьлу стаг вара? Хьайх хуьлу стаг вара, иштта вара, Салахь? Муха, сайн верг хилойтур вара ас ван. Цхьа коьрте ден. Йиъни дукха везаш я ас. Делахь, цхьанне ца везаш хилойтур вара ас, бах ца дезара. Цхьанна везаш ца хилча, йиъна дукха везий со боху. Ва? Да вала. Зорка. АтӀас, атӀас, Делан шен дуьхьа атӀас. Со ма вац, хьуна тӀе хӀума кхуллуш. Со ма вац, амма со ца веза де, со боьха хӀума ма ю. Уьш боьха хӀума ю-кх со, цхьанне ца везаш. Ма дӀа некъа хир вара, боьха хӀума ца волчу. Да, и ду-кх, и ду-кх, боьха хӀума йолу дела ма ву со иштта. И аналитик мича вахийта вай, ваха? Вестал юкъаваьллийра. Да, болх беш волчу, те болх беш ву ша боху цо. ДӀадовла, шайн дистхила, шайн политика. Мухьаммад Салахь, вай шин барт бина кхин суна комментарий язор яц аьлла. Дела дуьхьа язйира, юкъа и видео удалить елла, ас термер доцу. Хьуна ас сахьаба, тумсо сурташ ас мел ирчу метте дӀатухур долуш ду. Мухьаммад Салахь, собар де. Цу видеос доьзна ма дацара, со бахьа ма боху, цу видео кӀел язйина яцара иза. ХӀа, иза-м нормально дара иза, шу тергал деш дац, кхин яр вара аьлла. Ас ма дара иза, суна дагахь йони, хьан боху, суна хаьа. Ну, тергал веш вац, тем боху, тергал веш ва ма ву, хӀунда дуьйцу ахь доцург? Эла вац, шу шайчара юкъа тергал, и дӀа аьрна хабаршам дер юьйцу аша. Ма кхола суна, харцо тергал веш ву. Эла ца кхолкх. Ма дер ву, а хьай чохь ваккха телевизор тӀехь собар ден со. ЛадугӀа. Кхай берш ца хьожу иштта соьга. ЛадугӀа. Суна са цхьаъ ца вуйса, сайн подписчик хьо санна соьга хьожуш. А йоккха телевизор тӀехь ца хьожуш со вега. Цхьа момент бе. Дела дуьхьа ца хьожуш. А и видео яьккхина, а и видео яьккхина синтем хилира, суна йоккха телевизор тӀехь тӀехьа со хьагойтуш. Хазахеттира суна оццул, представь, чохь Мухьаммад Салахь соьга хьожуш волу. Да. И аналитик боху, мича вахар те ваха? А, хӀинца хезаш ду. Со хезаш вацара? ХӀинца хезаш ву. Юкъера ялийра. Дела, ас мел дийцина хӀума дерг аьлла ден. И дела ма чӀогӀа важный дари. Уже ас дина долу къамел шуна дӀахеза хилла, аша массара Ахьмад-Хьаьжин байракх шуьйра елха. Юха дуьйцур дара. По факту дуьйцуш вара йо? ДӀавала сан уже дог ца до, со серьёзно наб йолуш ву. ДӀавала хьо, наб хетар яц хьо, дӀа а вуьйлур вац хьо, чохь йоьчу эфир йолуш. Дела ванора вуьйлур ву, догӀу. Хабар, хабар ма дийцана, хьо иза юхачу. Вайн клиент вара ву, Шемил, имам эспрессо, кофе, кофе яц, эспрессо ен, да. ДӀавала режим юха дац, дӀавуьйла веза. Хеза, а режим сен латтош ю ахьа цунна, браслет йон, чохь Ӏаш вац. А, режим латтайо, Ӏуьйра ламазан гӀатта ца ло со. Хьо чӀогӀа хала гӀотта. Вообще. Хала гӀотта. Туьлуш ца туьлуш наггахь. Мухьаммад Салахь ламаз дӀадолийна, а долийна. Нахала ваккхалахь со. Ца деш ваьккхира боху. Да, да. Мухьаммад Салахь, а машен хьуна хӀун дан оьшу хьо браслет йон чохь Ӏаш хилча? Машени. Со дера валар шу хьалахь багажник, йоккха багажник ерг машине шу цхьацца хьалахь. Муха лахьо вал хьо дон, хьо чуьра аравала йиш йолуш ца хилча? Вай, сайн цхьа кӀирнах, ши кӀирнах браслет дӀайолуш ма ю. Дала мукъалахь. Праваш я? Подача елла ас, надеюсь, ю дера сан праваш. Со уьш шеккхех юха до, йоккха машен дезаш дӀаваха везаш ма ву. Сацийна ас и просто. Браслет тӀехь вара, ю дог ца деара сан. Короче. На, я, ла, кху нохчи болчахь кху махка уьдуш йо массана ара ял ца яш. Да яла. Шнейр волчу ара яккха йо. Иштта мел ма дай, иштта, Ю, а цӀогун тхьум ю, зар аьлларг. Цо хӀинца Суна гина ма ца кхузахь цхьана. Да яла, пистон. Цхьана гина. Хьуна гур вац дера, со волчу хьо лелаш ца хилча. Вон, эциг массана лелаш ву иза. Дела ванора ву-кх, дукха жогӀам. Суна дуьхьал теттарг, со борш дера вац хьуна. ДӀаяха, уьш гезаре ю бохуш. Митинг ша, ЛГБТ. Дела дуьхьа ву-кх, нохчий, шу нохчий бу-кх уьш юкъахь. Не, хӀу иза харц дерг дуьйцур дац вай. Валлахи, боху цара, шу педикаш ю. Делан дуьхьа боху, именно хӀума тӀера вахьа ма болу хӀокху болу нохчий. Сабар де. Мухьаммад Салахь, ма ала нохчи, нохчи ала, ма ала. Ас нохчи олу. ЧӀогӀа къамел бац ахь деш дерг. Флаг царна, но митингехь лаьтташ. Давай, флаг царна митингехь лаьтташ. Со полицейна сабар деш, сабар деш, сабар деш. Вай, цхьа хӀума, сабар де цкъа. ЛГБТ-ца бала, сабар де цкъа. Со ЛГБТ-ца бала болуш ца вахана. Делан дуьхьа ца вахана-кх. Со бусулба нахана, сайн кийрахь, сайн бусулба нахана Дала мукъ лахь тӀехӀуттур ву со аьлла, оццул сайга, да, цхьа барт бина бара, со дог дайтира нохчий ца баьхча, вай эццахь камераш ю хӀунда строго хир ду. Делан дуьхьа вур ву со ма, со вахана эццахь ЛГБТ или тхан вари даха лаьа хьуна. Но суна и гайна яц, иза ас юкъе мичара хӀоьттина ца, я хилла ца хилла ца суна, и хьуна бакъдерг аьлла. Всё, давай. Всё, время. Эцу шайн городе ресторан чохь хилла йо? Сын Кавказа. Хьуна хаа ма хаьа со хилли. Суна мичара хьо хилли хьуна, тӀе следить деш хӀума ца моьтту. Ну, хилла-кх со хӀинца, хӀунда, хӀун хилла? Интересно дара суна хиллийта йо. Хьажал, хьажал, аша оцара хӀун до? ХӀинца хьо ас связан хила там бу. Ише просто Ӏаш нохчо ву суна, вообще мила ву ца хаьа. ТӀаккха со чу вахана, ас эцу чохь снимать дина, ас кхиъна, сайна хазахета дела. Сан цхьа дог дуьзна нохчий форма ю оцу чохь, кхин ю оцу чохь, цхьа хуьлий цхьа, 20 шарахь сайн цӀахь хилла а воцуш, иштта цхьа хуьлий цхьа кийра ду, гӀаттача цхьа дог дуьзна дара-кх сан, ца мукъа а делира сан. ТӀаккха иштта снимать дина, иштта хӀума дина, до, ян чу кхоьссина, къонах дина, буччур, буччур аьлла. ТӀаккха юха оцу накъостий цхьа хӀуманна дийца, кхин ца лиъна суна, цо соьга ца аьлча, дела, Ӏатти, буху соьга Ӏатти суна. Юха оцу чу вахана цкъа, я дага деара суна, дика эфир еш, иза дела хьаьнца. Бала хилла там бу-кх. Делан дуьхьа хилла сан нахаца даимна хуьлий цхьа, дела, со бахьана долуш нахана зулам хилла там бара бохуш, ойла хилла ву со коьртехь. Со, блин, хӀун кхоьссина бара цу чу? Хьан кхоьссина и чу? Со ресторане вахана, ас оцу чохь снимать йинера, видео йоккхуш, реклама йинера-кх ас как бы. Цо соьга аьлла хӀума доцуш, цхьа просто сайн чу вахча хаза делла. Ас сайн снимать йинера иза, ас тӀаккха иштта сайн чу хӀоттийнера-кх иза, хӀунда аьлча цхьа нохчийн ресторан ю, цхьа действительно, цхьа нохчийн хуьлий хӀуманах хьалаьцна, вай цхьа историца лаьцна, картинкаш, кхин, иштта хаза делла дара суна. ТӀаккха ас и видео йина. Иза яхьа а яхьана, цхьанхьа чу кхоьссинера. Оцу TikTok чу хьера меттиг суна иза, надзиратель чу кхоьссина меттиг суна, да. Да, оцу чу кхоьссинера. Цхьа хӀуманна чу яздина. Суна иза дика дага а ца догӀуш баш. Ну, ас вообще боху, иштта хуьлий цхьа каждый хӀума. ХӀун хилла цунах, собар де, тӀаккха хӀун хилла цунах, тӀаккха цо чу кхоьссина, да, кхидӀа. ХӀума ца хилла суна, цунах хӀун хилла ца хаьа. Со-м цул тӀаьхьа ван а вахана эццера. Кхин баш, ну, цхьа снимать деш иштта, и хӀума дан гӀерташ вара. ХӀинца ас гӀердерг гу ду, винийн шу хуьлу иза. ХӀинца соьца я герго хилийла, я ас санна вахана цхьаъ дойла, ас санна куьг Ӏоттайла. Ас нехан коча делхаш, цхьа пайда боцуш лелаш. Я ма ду иза. Нах цунах хӀун олу, хьан олу, Мама Сала? Токсичный олу цунах, хьо токсичный ву. И хӀун такси ю те хьайна, цхьа юьйцург? Иза хьанах олуш ду, хьан иштта цхьа шех бала болуш волу стаг вац, цунах токсичный олу, цуьнца. Со токсичный вац, цуьнца шу ду уьш. ХӀунда ду хаьий хьуна? Сох бахьана лоций, муьлхха а ду хьуна хӀума зулам деш, нехан сий тӀекхийдар, хӀун яздар, и ду токсичность. Дийта хьо? ХӀан, дика ду, со цхьаъ ам буьйху хӀума хилийти вай. ТӀаккха и нах ма бац буьйху, хан, хорошо. Хьо буьйху хӀума ю ма ца боху, токсичный ву хьо просто. Хьо цхьана дӀаоттавеллачу меттехь проблема хуьлу. Дела, проблема хуьлу, буьйху меттиг яц, цхьа пайда боцу яс меттиг шуй, царна токсичный вац. Буьйху меттиг хӀунда лелаш ву хьо? Хьо ма лела. Ну, сах со аравала веза кху чуьра. Хьахийта хьо. Буьйху меттиг школо ца лелийта хьуна, браслет йоьхна, чохь са сина моьссу хьуна Ӏайдо. А? И вай байракх-м ягийра иштта, нохчашна халахетий хууш, хьай цхьа цель йолуш ягийна хир ю ахь. Шу ЛГБТ защищать деш бохуш, кху чохь луьйш а хуьлу. Цхьа видео хӀунда ца йоккху ахь, церан байракх ягош? Тем более, цхьа видео тӀехь и байракх тӀехь а йолуш, гина а ву, точно доказать деш хьо. Хьо цунна дуьхьал вуй. И шуна дезарг дарх дарий, хӀинца делахь, соьга цхьа хӀума аьлла хӀума дича, церниг ягор яра сан. Аьлла. Дала цаьрга сахьаб ву и болх бинарг аьлла. Да. Вай, Ичкери байракх, церан байракх ял боьхийтар, хьуна гӀийтарий? Эй, хӀинца ас ма-дарра юха-юха дийца дог ца доху сан. Цель ву йо, ала, вообще, масала, кхузахь Ӏаш во. Цель, прицель ю-кх сан. ЦӀерачарна дуьхьал буй ма хаьа, дукхахнаш кхузахь. Цхьа 99%. Ткъа кхузахь Ӏаш во, Россия дукха а еза хьуна. Кийрахь бу, кийрахь дахка. Россия дӀа а вон хӀинца а. Ой, шайн лаьа чохь йийр ву. Цель ву йо, цель ву йо. Цель, прицель ю ма бахьа. Хьуна уьш дукха беза, хьуна уьш дукха ца беза, ма беза а ца боху. Суна сайн мохк дукха беза, кхин сан бала бац. Ахьа хӀун деш ву Бельги хена, хьайн мохк а болуш, эттехь бан ма бу и цӀа а вон хаза хьайн мохк а хӀунда ца Ӏо? Хьуна уьш дукха безаш хилча, валлахӀи, и нах дукха безаш хилча, минот-ханот. Наживка ву со, наживка ву со. Братан, та Дубай дӀаваха везаш ву иза, Далла ша дуьтуш иза. Лома, ас Дубай яц. ХӀун ю чу, цӀерачарна реза а волуш. Цхьана, а те дӀаваха реза а волуш, уьш дукха а безаш, Россия дукха еш. Ас серьёзный вопрос луш ду хьуна, сан Кавказа. Бакъала уьш дукха безаш болуш, цӀа а вон, цӀа хӀунда ца Ӏо? Я, ца хено гойтур ду. Там что веровать, я шумятся. Со уьш спонсировать беш ву, хӀокху ахча а доккхуш. Фондаш ю уьш накопить еш, миллионаш дӀатуьйсуш. Хьан результатина цӀа ван гӀерташ ву, хӀун дан гӀерташ ву, иштта цель ю я бакъдерг ала, бакъдерг дуьйцуш эфир яра. Цель, прицель ю-кх сан, бама бан. И прицель хьан и цели ца деш ву? Хьан и прицели ца деш ву? Ша Ельцин сан цель до, мишень движется, наш снайпер движется, бохуш, иштта хир ма вац. Прицели ца деш ву. Хьан мотт ваха прицели ца деш ву, хӀун прицели ца деш ву? А? Хьийза ву, Дубай вахана, тӀепоккхийта йиш ву, сан дӀавала сацаьлча. Ломан. Иштта къамелаш дар цунна, воккха сага а ма ву, жима ма вац. Шуьга цхьа серьёзно къамел дан хӀара, иштта площадка яц на самом деле. Шу, ма-дарра серьёзно къамелаш ду. Ну, зомбирование ю, дӀаяьлла яц шуна. Ида. Валлахи, яц. Шу, действительно, но цхьа, хӀу Салахь, дукха, цхьа дийнош эфир гинийра суна, хьан сабаде, хьайн дукха вицлуг ву суна, речь йицлуг ю суна, дӀаалийта суна. Окхо цхьа ши-кхо кӀира хьалха цхьа арахь хьо вехаш цхьа TikTok чу эфир яра хьан, дийхьар, сийхьар, и нана йоккхий прожектор санна тӀехьежина камераш йолуш. И камераш хӀун цель йолуш хӀиттийна иза? Бисмиллахь, ала йиш йолуш дале ала. Кино йоккхуш вара со, «Форсаж». Как раз. Иштта нисделла хӀалла хир ду-кх иза. Уггар браслет хьокхуш вацара. Да, да, да. Вот как раз. Кино йоккхуш вара со. Как раз в этот момент нисделла хир ду-кх иза. Нисдала ма ло йоманаш. Тумсо, хьо мича вахана са? Со ладугӀуш Ӏаш ву-кх ахь беш болчу хьехаме. Вай, со хьо чу вар бахьана ду-кх, Салахь. Сабар де, дӀаван ломаца, Ӏамалайта. Тумсо, иза суна и поддержка яр, и сбор хӀунда динарг бохуш, цхьамма дуьйцуш суна, Макаловниг йиллича мега иза. Давай, дуьхьал, Макаловн, всё равно шу кхаба дуьхьал, Дала со шуна велла ву. Цхьа вариант е вай тӀаккха. И сбор тӀе галча машен Вай тӀаккха вай хьуна хьан цӀарах сбор хьайвел, ИБАН Макаловна чу юьллу. Всё. Цу тӀе шайкай хьа а гулйой, юха Макаловс и шайкай хьуна дӀайохьуьйту. Всё. Со бахьана долуш даха хьужур дац те шу? Макаловн ИБАН тӀехь надёжно хир ю хьуна иза как раз. Хир ю. Точно. И бакъ ду. Дера хир ю, надёжно хӀокхуьнга дӀа а кхочур ду иза билггал. Вуьшта, вай иштта ца дахьа, хӀокхо царна казино чу хьалакхуссур ду я ресторане вахана, баре вахана. Тешаме ма вацара. Шена хаьа ша оций. Со боху ахь, Тумсо? А, хьо ма ца теша хьайх. Вай, со хӀинца ма ву казино чохь. Вот, цундела Макаловгахь надёжно хир ду-кх хьан ахча. Бакъ ду-кх, цхьа шеко яц, УСД ю, СТ дуьллина. УСД миллионаг мегаш ю-кх вайн. ТӀаккха и машен цкъачунна хьан ца оьцу, сацор ю вай, хӀунда аьлча хьан браслет йо, но и машен дӀайига аьтту бац хьан. Да. Давай, вывески ю. СИЗ, ладугӀа. СИЗ ю, СИС ю, и хӀун ю, Томсо, Европехь? СИС ю? Иза база ю-кх дона, шенгенский база чу хьо церан Интерпол санна, муха хир яра, только цигахь лохуш берш бац, чу ца буьтуш берш буй. Шенген чу чу ца буьтуш берш бу оцу чохь, СИС бази чохь. А, да со хӀунда ву оцу чохь? Хьо ву-кх иштта, хьо под депортом хир ву. Вай со хӀокху чохь ма ву. А, хӀокху чохь берш а цу чу баьккха, под депортом балахь. Вай со под депортом ма вац. Ну, Аллаху аълам, суна хьан правовой статус муха ю ца хаьа суна. Хьуна бакъдерг аьлча, сан вообще сайн хӀун ю ца хаьа суна, эцу регуляризация адвокато чуделла сан. Ну вот, чуделла, а пока что, но он легализовать хьо хир вац, цундела хьо СИС чохь хир ву. А, возможно. Так, иза хилар бахьана хӀун ду, хьо кху чуьра ара воккху, хьо юха чу ван йиш яц, хьо СИС чохь хилча кхетий хьо. Вай кхоьллинчу Аллах Делора вогӀур вацара со хӀокху, сайн цӀа доьгӀна ду иза. А вуьшта, цхьаверг оцу дукхох болу наха оцу СИС чохь чу бита мегаш бац аьлла хуьлу, просто как стоп-лист. Амма цхьаберш кхераме бу кхаьргахь, герз хила мега олий, иштта чу базбина хуьлу. Иштта хилахь, тӀаккха со санна, хьа а лаьцна, чу уллор ву хьо дона. Да. Хьо юха хьан гӀортахь. Прям пал буй, буй. Делахь бу-кх дона. Со иштта чу а кхоьссина оцу Германи, но Польше чу ян волуш, со цундела дӀа а лаьцна чу велар. Германин бакъдолуш вала вариант яц сан. ГӀуллакх, амма тӀаккха кегар волчу вахар гӀуллакх хир дац хьан, даций? ДӀаван Германи вода. От 5 до 8 лет хан ю суна. А? А хӀун дан мегар ду хаьий, тӀаккха кегариг Инстаграм чу язйина? Хьо волчуьнга иштта цига берг вахара аьлла. Цигахь вовшахкхета мегар ду шуьша. И сун суртам гайна иза дуьйна. Цо хӀун дан мега хаьий, цо накъостал дан мега хьуна хьо оцу Германехь долу хьан гӀуллакх дӀадерзош. И, то есть, тхан агӀор ву бохург дуй хьан иза, хӀинца иштта кхийтира-кх со ахь цхьа хӀуманаш. Цхьа примерно, цхьа, ас валлахӀи ца дугӀу, нисса минотехь ла хьоьга. Дела дуьхьа ца дугӀу. Цхьа билла-билла хьажа хьо, и эли хьуна алий, цхьа кусок йоккхий, хьатуьйсуш, цхьа вариант хилча. ТӀаккха ладугӀу ас. Вуьшта ца дугӀу. Делахь иза хьенан агӀор ву, цунна шена а цкъачунна ца хаьа хьуна билггал. Хьуна и муха ву хаьий хьуна, иза хьо муха ву? Оьрсийн байракхий, оьрсийн харжамаший, посольство, вай цхьа дукха еза хьуна, цунна а еза иштта. Вай, может, ши гӀазкхий, цхьа герго долуш хир, может, хир ду масане. Вот, хир ца хаьа суна шуьшинна хӀун герга ю церца. Хьо шиний, дела, ахча герго шиш дигим дара. Ахча долуш велахь нормально ду, ахча дац, суна оьшуш вац бац ца дезар. Дон цуьнга. Ахча долчунах тера дон цуьнга. Да. Зайна вала веза. Срочно зайна вала веза. Делла хӀума лур йолуш хилча дуьйна, хьуна вевзар вацара иза. Тем более, соьга болу ца безам тӀехь шуьшинна ду гуттар чӀогӀа барт хир бу шун. Иза ву суна реза волуш, хьо ву. А со ма хьуна уже реза хуьлуш ву. Да? Да, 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 уже ахь сбор еш яц суна. Ну, иза-м ца хилча, ял ма ца йоли. Вот. Йоли. И кто мне больше помогает, тот ли он для меня, оцу му бара. А кто мне деньги даст, тот мне Бог бари, цу цхьа прикол, астагфируллах, астагфируллах. Иштта боху ас. Короче. И ала, ала, иштта боху ас, ма бахьана. ДӀавала до, чохь аьлла ду иза. Ца кхин агӀор дара иза, хетаделла аьлла дӀадахийтина ас. Далла гуш ду сан дог. Астагфируллах. Мухьаммад-Салахь, хӀинца ахь, хьан цӀе яздинчуьнгахь йолу байракх яц? Ю. И байракх ягош сан де догӀур ду аьлла хетий хьуна? ХӀунда ягош ю аса? Ца хаьа суна. Ну, иштта хьо метта веана, масала, аьлла, хӀинца а лелочунна хьо дохко а ваьлла. Ша вега хьан къинтӀера а ваьккхина, ара а ваьлла, и байракх яга а йина. Аллаху аӀлам. Аллахьан дика хаьа хиндерг. харцонца долу хӀума дац, и дуьтуш-м ву со. Ой, да, дитта боху ас. Ну, суна харцо ца карайна. Ша муха да, элда харцонца долу хӀума дуьтуш-м ву со аьлла. Заранее хаьа хьуна, хаьа, харцо юй. Ца хаьа. Дела да хаьа хьуна иза. Не то что, и юций хаьа суна харцо. Дела да хаьа хьуна и харцо юй, ма я дош. Астагфирулла. Ма даа дуьйцуш. 1000 вовшах тоьхча, церан байракх йохийра. Ма даа дуьйцуш. Ма даа дуьйцуш. ХӀинца шадерг хьан ма элехь, дукха ахча делларг Дела ву, Вай, Дела ву. Хьалойш, цхьа 20 тысяч, цхьа дийр ду хьан дуьхьа, хьалойш? 20 тысяч лахьама, дӀа а ван, Рамзан вен мегара. Ва, 20 тысяч делча, Хеза хьуна, Мухаммад Салахь. И цӀера уьш кхосса хьаьжний хьо цхьа уза. Уьш чӀогӀа атта ма хьо уьш кхосса. Бу. Бу, хьан цаьрца зайнаш ю. И халат Ӏилманаш лела ца дало суна. Ва, уьш-м кхин баш халат юха оьшу хьал дац хьуна ца яхьаш. Мел атта кхийсало хаьа хьуна. Тумсо. Дела, серьёзно молу меттиг яцара. Ас тахана Делаца дуй бу. Я шу, я цӀахь, я кхин а цхьанна агӀор башха яц суна. Ахчан таг кхуссур волуш вац со. ХӀинца? ХӀунда? Со сайн багахь дерг сиций дехций долуш Дала мукъалахь хӀокху дуьненахь дӀакъаьстар ву со. Дала мукъалахь. Яла, дика сом хӀума яккхам лур яра хьуна хьоьга, цхьа жимма иштта. Ӏеха бичахьани. ДӀавала, забаш ярх, алхьамдулиллах. Мел атта Ӏехало хаьа хьуна. ДаӀ халлар ду. Оцу гӀалгӀачо соьга хӀун олура хаьа хьуна? Бохьун уьш Ӏовдал, брат, бохьун уьш олура цо. Ас вот оццул Ӏовдалам хир бац уьш аьлча. Бохьун уьш, брат, Ӏовдал олура цо соьга. Томсо, хӀун ду хаьа хьуна, хӀинца аьлла дашна хьажалахь, сахьабаса и маневр лелайра цунна. Аха. Со къонах ца хилла, я со кхин хилла, я со хуьлий Ӏовдал хилла, ма дац и хӀуманаш. Адам наивный хилар, тешар, дог цӀена хилар ду иза. Аш вукху воспринимать до. Я, дальше. Я и ду и, Мухаммад Салахь, я цхьа йорах телефон езар ду иза. Ну, хьанха адам делахь, шех, хьалха шеца ма дусти адамаш, делахь нах. Суна хӀокху интернет чу со валале, нохчочо шен харцхьа цӀе йоккхур ю аьлла хетта кӀант вац со, АллахӀца де, тешалла ма ду ас. Суна хиъна дац и хӀуманаш, Делан дуьхьа ца хиъна суна. Нохчийчу, иштта дийр дац и хӀума аьлла бен дог хилла кӀант вац со. До 2020 года примерно, я ду-кх ас, да. ХӀетахь хенахь довза доладелира суна и хӀума. Со вообще я ма яцара TikTok, МикТок, Telegram, цхьа а хӀума я ма яцара. Со сайн таттал бен Ӏаш вара со. Уьш довза доладелира суна хӀара хӀуманаш. Я Раббана, Дела, ахь тахана хӀинца а ду-кх сан дагахь. Делахь хӀинца суна хӀокху интернет чу бевзаш болу нах, хӀара нах нохчий белахь, олий хета суна, со нохчи вац аьлла дӀакхайкхор дара-кх ас. Оццул дуй? Валлахь, ай дӀакхайкхийча доху гӀуллакх-м дора ахь тхуна. Делахь со-м цхьанний бале ца волуш доьгӀна. Со вац, со Ӏадика йойла аьлла доьгӀна. Хаза юьстах вер вара. Дела дохьа вара, атта Ӏийр вара со. Ден иза, Мухаммад Салахь, жима аьтто бала. Ну, сан тахана даймахкахь шортта нохчий бу, хаза цӀена дог долуш нохчий вежарий бу, тӀаккха аса никогда дийр ма дац. Валлахь, аша массара а дича доху гӀуллакх-м дора аша. Ой, оха массара дина-кх, шух тхо дӀакъаьстина ду-кх, хьайн паргӀате хьо тхайниг вац. Так, мо я россиянин бохуш, аша ваша. Вай, россиянин ма, то есть, в составе России дехаш ма ду вай. Мы нохчий бац аьлла дӀакхайкхийча, валлахь, доху гӀуллакх-м хир дара цунах. Мы имеем, ден, внутри России своё государство. Да. Васкусам чуркаш хеташ шу? А? Васкусам чуркаш хеташ шу? Кхан доца, хӀун русский общение, хӀун дина шин Навальный, Цавальный доца, ца бича бригадаш тӀегал кхетий, ца палки бахтё. Нам это без разницы. Плевали на это. Альхамдулиллах. Путин безам ца моьтту хьуна? Путин боржам юкъ. Ненал денал юкъ. ГӀортчал. Со Ахматин дина сагирон. Легата айнах цо полный. Да, Ахматин ма да. Дала ирс, Дала ирсеца вахар лойла хьуна, Владимир Владимирович Путин баккха. Амин боху ас хӀинца. Йо, хӀинца муха хир ду? Дела цу боршумица гӀаттавойла. Ай, со Дала гӀатточу хенахь. ГӀаттавойла, а, Ай, ладугӀа, давана. Хунам сардам бац, я гӀита. ЛадугӀа, шай. Дала со гӀатто везачунца гӀаттор ву. Цхьа а цхьаннеца гӀоттур волуш вац. И зударий сердамаш ма еха. Цхьаннеца гӀоттавай, вукхунца гӀоттавай. Русалкица гӀоттавойла хьо аланаш суна. Русалкица гӀатта лаьа хьуна, Мухьаммад-Салахь? ХӀинца, делахь, суна мичхьанца гӀеттий баш хи ас, карвена. Русалка мичара дагеа, Дела да. Дела да, цхьа хӀуъа аьлла, цхьа ала деза ас по-любому, аьлла, элира сан. ХӀун баш хи, хьакха херсе. Уже наб йохуш хенахь, барахлит до, йоьлур ду со, серьёзно боху. Оцу русалкашах цхьа ойланаш йоккха цара лаьций? ГӀан, да, полусонный вариант ю сан. «Пираты Карибского моря» цхьа кино яц? Иза де хьуна. Русалка ма язар цу чохь? Цхьа ю де цхьанхьа до, цхьа корабльш, ну, цхьа хӀун. Ава, ма, аса ма дийца, хьо явна цхьа прикинь, цхьа кино хьажа. Ю четвёртый часть. А четвёртый часть, ю факт, факт. Хьо цхьа кхин кино хьажан чу яваьлла, кху чу явна. До, вот четвёртый часть чу йон, иш, молодой хилча, цхьа хӀун яра, цхьа яра кхиза. Ю, цхьа слеза йоккху, цхьа движение йоккху цхьа. Да, да, вот. Вот факт йон и. Всё, ты лезь, плейз. Не, факт йо, чу ма да, то ворд йоьттина факт чу къой. Алла, факт, а чу вам я любой вещь. Да. Факт ишти, Мухьаммад-Салахь. Се, Тумсо, цхьа ала. Шведский стол тӀехур вари хьо, лицо на лицо, серьёзно, что и ас бух балош хӀума иштта хьайна дён, даккал вахь дуьллуш хилча. Вай, вара дера, хӀунда ца хӀу? Со хаза хӀокху Ӏедалций бертахь тӀе вогӀур вара хьо. Дела да, вара со цхьа а проблема йолуш ма вац хӀокху Ӏедалций. Да. Дела дуьхьа вац. Хьайна лаахь, хӀокху ас хьуна лаахь дуьйна, местный Ӏедалиг дуьйна. Цхьа а проблема йоцуш хьуна хаза, со иштта встреча еш ву цуьнан соглашение, ахьа хьаяийчхьана дуьйна. КхагӀа суна, со даже кехат дацахь суна гӀара, меттиг лоун гӀара, отель оплачивать йон суна. Это со дӀавогӀу. Дела дуьхьа йо, ас хьоьга серьёзно боху. Ва и второй фронт боху, и хиг хилла, кхин хилли? Да не, со цхьа а дуьйна. Хьо соьца, сабар деш, хьо соьца вовшах кхета лууш ву вуй? Да, иштта, стол тӀехь, действительно, мы можем обсуждать, реально, вот эта политика, которую вы создавали в Европе. То есть не политика, скажем, иллюзия для вербования, вот, молодёжи. Я могу сесть с тобой лицом к лицу и по факту изложить, что ты реально являешься пропагандистом, и ты делаешь, то есть, слона из мухи. Это. Машалла, Волгограде Ӏамин и мотт мел дика буьйцу хьан со. А, конечно, конечно же, есть. А и муха деш ду вайшиммо, иза цхьа камера йолуш, цхьа эфир деш, или я муха, я приватно. Цхьа эфир ца еш вайшин до, хаза цӀера иштта телефон тухур ю вай, единственное, хьажал, артха къамел ду аьлла. То есть, хьаьнга тухуш ю вайшин телефон? Вай и дита иштта дуьйцу вай, цхьаьнга телефон тоьхна, хьайн претензии юй? Претензии. Может, вай хьан дехар кхочушдан йиш хир ю вай, кхетий хьо? Собар де, собар де. Ша дерг вайша вовшах кхетчалча, ша дерг билгалдаьккхина, вадийла деза. Вай телефон хьаьнга тухур ю? Вай шиммо деш хила долу къамелан кхин мила тешна хир ву цигахь, ша дерг хьан билгалдаккха? Вай, если на это ты согласишься, Дон, первая ступенька, ахьа муха еза, соглашение яйта еза, что готов, Дон, встретиться с таким-то, с таким-то человеком. То есть хьуна яла еш ю, по идее, хьуна хаьа, ас хӀун боху. Суна хӀума ца хаьа. ХӀума ца хаьа хьуна. Ну, со цхьаьнгге хӀума хетта дийш вац, вай вовшах кхета. ХӀа, не, хьо вуьшта ву, мац, согласно Ӏедале ца хилча, я же знаю. Я знаю, что у тебя нету, то есть защиты свидетелей у тебя нету, так как ты хочешь в публичном пространстве, Дон, проявлять себя со своей, Дон, пропагандой, Дон, да, вербование. Соответственно, цхьаьнгге хӀума хетта ма ца деза тӀаккха. Да, да, пока. Ну, хьо иштта ца вагӀахь бахара сан. Ахь вуьшта делахь, вайшин соглашение, иштта хӀума дац, ичке связе ваьлла, хаза телефон тоьхна. Вай дон, так, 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 аьлла дуй, ступенькаш хьалъюттур ю, вай меана. ТӀаккха хьадийца, да, хӀинца вовшийн барт беш ву-кх вай шен, вовшах кийча хилча, цигахь кхин мила хир ву? Ага. Вай шен оцу казарма мила хир ву? ВогӀур ву дера, кхин мила хир ву, ала цигахь? Вай, ца оьшу, мила хир ву бах, оьшуш дац. Вай хилайтахь, Рамзан Кадыров хилайтахь, эццахь, а? Так, Кадыров хир ву шу цигахь? Тхан нах хир бу-кх эццахь. Шу нах? Маса хир ву шу цигахь? Со цхьаъ хир ву, телефон тухург хир ву. Телефон чухула хир ву, кхин верг хир вуй? А, хьуна претензия ю хьан, ты можешь ему объяснить, то есть хьайн жалоба дуй, вот так, вот так недоволен, вот у меня имеется такой-то, такой-то факт, то есть, что это является действительно преступностью, он девар бу аьлла дуй, хьайн предоставить йо, и там можно тебе, дон, эти люди ответят, как, дон, положено, по факту, люди, дон. Масийтта хир ву шу уьш цигахь, вуй? Ну, телефон чохь суна ца хаьа, масийтта хир ву, маса хир ву, это я не знаю. ХӀунда ца хаьа хьуна, барт беш хилча, билгалдаккха ма деза, масса. Ну, то есть, хьо, дон, как-никак, дон, известный блогер, дон, всезнающий, дон, чич, боб, тра-ля-ля. Оцара цхьа телефон, дон, церан хила ма еза, ещё поддержку, он предоставит все факты, дон, один человек всё не может, дон. Это же большая процедура, то есть, А получается, немало. Вайши сколько? Вац цигахь? Массо ду ахь, дӀахьуш йолу блог массо ду. А вайши вац цигахь къамел дийр дерг? Сой оцу телефон чохь берш оха къамел дийр долуш ду цигахь, дуй? Ну да, со хир ву, со, ас дерг, то есть то, что сайн агӀор дерг хир ду. Ахь хьо вовшах тухур, хьуна тӀехь дерг дуй, цӀерачаьрца гӀоьртина дерг. Хьуна тӀехь дерг, сой оцу телефон чохь берш вовшах тухур ду хьуна тӀехь дерг. ХӀаъ, хӀаъ, да. Ага. А иштта и хӀума деш хилча, тӀаккха просто телефон чухула вовшах хӀунда ца туху, вайши вовшах кхетта хӀунда еш ду и къамел? И пуьчаш ца боттуьйту аппарат яц, иза яхьаш валлара со, специально оцу пуьчаш боьттинчу хенахь, то сигнал ма лой. А, суна тӀетаса, да? ХӀаъ, да, и тӀетеса. Так, я же должен всё контролировать, дон. А, я могу уклоняться. Хеза, мичахь вовшах кхеташ ду? И меттиг билгал йоккхуш мила ву хьо ву я со ву? Вай, хьайн луъу чохь билгал яккха, Германия йоцучохь. Германия яц, Дубай муха хета? Оцу Бурдж-Халифи тӀе вилла вайш вара-кх хьо, Бурдж-Халифа ярий? Давай. Шпалбе. Аль-Бара. Бара. Сразу иш айбилан дуй, вон ма бохьа, иш царах цхьаъ хьагӀош я сан Кавказа. А? ХӀун ду? Хьо дуй бен вац, нах Ӏовдал балар хетари. Пал юьза же, цхьам ала, цхьам. Нах Ӏовдал баларе ма хьекъал долуш вара бара сан. Хьо чу вийларе хьаьжча, ма ду хьан задача хӀун ю? ХӀун ю сан задача, дела? ХӀун ю сан задача? Ай, хӀинца ахь деш долу къамеле хьаьжча, гуш дац, заман волу хьокъехь еш ерг, дела, нах Ӏовдал хета хьуна. ХӀун ю бара хьан аса еш ерг? Заман волу бара, заман волу. Дурочка, дурочка хьал ма латий хӀинца. ХӀокхара хӀун хета хаьий хьуна ас олург? Хьо со заманить ван гӀерташ ву аьлла хета хьуна, хета йоцу хьох мелла цхьа ца теша. Заманить, со Ӏедалций дӀавогӀу ма бу ас. А, бакъ дац, бакъ дац. ХӀун дац бакъ? Заманить ван воллуш ву со. Бакъ дац, бакъ дац. И мила Ӏедал ду, Ӏедал? ЦӀерниг ду я кхузарниг ду? Кхузара Ӏедал бах цо. Кхузара Ӏедал хир ду бах цигахь. Боккхара Ӏедал. Мухьаммад Салах, бакъдерг ала, дов дира хьуна, хьалха эфир бахьана дов дира хьуна. Ба, хьехош чохь хӀунда Ӏийр хьо аьлла. Собар де, Ӏедалца тӀе ван гӀерташ хилча, заманить ван гӀерташ хуьлуш ву иза, шу дуьйцу дийцина, ша верг цунна тӀийла. Ала, ша верг оцу Син Кавказан тӀе ма вирза шу хилча. Суна-м ца, валлахӀи. Ӏедалца тӀе вогӀу ша, меттиг билгалъяккха бохуш хилча, тӀаккха цхьа меттиг билгалъяьккхича, гӀоле хир дац иза? Ва, меттиг ас билгал Хьажал, цхьа ма али, хьажал, дика ладогӀалаш. Давай, хӀинца шуна цхьа заманить, манинить бохуш цхьа хабарш дуьйцу, суна новкъа дерг гу ду, действительно, суна хаьа, тумсо ахь лелош долу хӀуманаш уьш дуьхьал, тахана вай Евромахкахь иштта дехьа-сехьа болуш болчу кегийрхошна, ахь вай пачхьалкхехь хийла дуьхьал кхуьуш йолчу молодёжан, кхечунна дуьхьал, цхьа зомбирование ю, и хуьлу цунах нет-нет, тӀаккха цунах новкъарло хуьлу, зулам хуьлу. ТӀаккха иштта ду хьуна, ахь хьуш болчу некъо ду хьуна, хӀокху Евромахкахь цӀа воьдучунна, схьавогӀучунна, цхьа шина декъе, маса декъе декъа а декъна, оцу хӀуманах действительно бала бу вай. ТӀаккха тахана Евромахкахь хӀокху закона дац уьш, аша лелош долу хӀуманаш баккъал хьуна оьшуш дац, то есть тахана оьшуш дац, и со убеждённо ву оцу хӀуманна тӀехь. ХӀунда аьлча ас дӀабоху хьоьга, гӀала Ӏедале боху ас, любойчуьнга боху ас, тхуна даха, дахка, Ӏе, маьрша тхай даха а лаьа, кхин а лаьа. ХӀетахь, тӀаккха хӀокхара ца боху шайн нохчалла, Ӏаддита вахьдилла-м кхин, иштта хӀума-м ца боху кхин. Делахь соьга бераш сайн цхьа кхин система ю сан, конечно, хьо хийцавала веза бохуш, иза именно юхатрек банкца ю сан. Но в самом Ӏедалца иштта хӀума дац сан. Аша деш долчу хӀуманца хьажал, Тумсо, гал мел ваьлларг хьуна тӀехьа лечкъа, кхидерг хьуна тӀехьа лечкъа, цхьа Бичкери байракх оьций цхьаъ хьуна тӀехьа лечкъа, типа хьуна тӀехьа хуьлу-кх иза, ну, знаешь, хьо как-никак, да, он известный блогер. То есть хӀара хӀуманаш оьшуш дац, аша деш дерг зулам ду. И хӀума ас хьуна дӀагойтур дара, со цхьа а заманит, каманит. Ас заманит веш хилча муха дийр дара хаьий хьуна, Швейцари охьа а веана, бутт боккхур бара ас хьо ларвеш, кхетий хьо? Швейцария хӀунда ларвеш вай? Швейцария. Швейцария. Ас вообще боху. Годами. Но ас бутт боккхур бара бакъ беза. Делла, Мухьаммад-Салахь, цхьа хӀуманна и ду, заманит, заманит, каманит. И дош-м хьуна довза хир дац, хьайн гӀазкхи мотт хууш волуш, цхьа загадка лур ю ас хьуна. ЧӀогӀа скрупулёзный кӀант ву, чӀогӀа скрупулёзный кӀант ву, но боккъала Делла ву-кх. Дела, Са, бажа, оттон цунна дуьхьал вала ву цхьана хӀуманна. Готи, цунна гӀоли. Вежарий, со базайш цхьа минута. Мухьаммад-Салахь, цхьа хӀума дича муха хийта хьуна вай? Оцу вайшиъ вовшах кхеташ йолу и вайшинна стрелка яц, тхуна цига кхин цхьа стаг ахь валавича. ТӀаккха дӀавогӀур вара-кх со шуьца, шу шинца вовшах кхета. Ва вай хьуна 10 вало проблема яц, ну, шу цхьаъ валаве, ахь и Мамадиев ву бара-кх, ахь хьайцане зайна, Мамадиев валош. ДӀаваккха, да, Мамадиев. Валаве, оцуьнца чӀогӀа хаза дебаташ дӀахьур яра вай. И мичахь ву, и цӀахь ву и, ва? ХӀокху хьавеана ву и? Хьуна хаа деза, хьо вац цуьнца. Зайна. ДӀавала, Зайна, ма сорок сотен телефон ечкаш ден Ӏаш ву. Соьга хатта, ничего. Хьуна хаар ду-кх, дика. И миччахь валахь цуьнан, Зайна ваьллаш, Тумсо вара, хьо валавича вовшах кхетар ву бара цо. Всё, чекхдаьлла. Масала, Европе цунна ван йиш яцахь цхьанахь. Цхьа проблема яц, даже Дубай вахана бо. Нела, Дубай бо дича. Ӏадде, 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 ма дийца. Шуьга цхьа дош делла чу веана со, соьга дош делла, и хьахор яц аьлла. Дубай хьахор яц. Цундела вало ша, сам зал ца бо сам. Страны СНГ аьлла бара сам. Собар де, ше, и вообще Дубай хьахо йиш йолуш яц хӀокху чохь, Мухьаммад-Салахь. Хьажа, Дубай хьахо йиш йолуш ю, вай хӀуманах ца кхеташ ма дац и. Мухьаммад-Салахь, хӀара, и Дубай ма аьлла, ну, цхьа вон даг ма дайта хьайна. И Тумсос, и молодёжь сбивать йо бара, а Закаевс молодёжь сбивать еш ца хета хьуна хӀокху санна. Ца хета, ца хета, Тумсос еш ю аьлла хета 100%. Закаев вообще дон цхьа буьйха хьажа волург кегош вара. Эх, хьан дуьйцу дийца Закаев? Закаевс как бы хета хьуна, хета вукху режиман. Мухьаммад-Салахь. Кехат язде, кехат, а? Хаттар дан мегий? ДӀаде. Хьо ма хаьара, Ичкерин яккхо нехан кхуша барт бац хӀокхе. Хьо бакъдерг дийца, хӀуманах дог даьлла, и Ахьмад-Хьаьжа некъ, суьй тӀехь берш, ша берш цхьа барт бу, цига а вор. Дела, хьажа хала кхетаме вогӀуш волу стаг связера дӀавейна-кх. Заблокировать. Хезаш ву, Мухьаммад-Салахь, хезаш ву. Хезаш вара со. Мухьаммад-Салахь, хезаш ву. ХӀаъ, хӀаъ. Жоп ло. Суна со ахь аьллачух ца кхийти цхьаъ, дохко ваьлла боху ахь дуьйцу. Всё, Ахьмад. Короче, цхьа дохко ваьлла, цхьа бахам боху ахь. Ичкерин некъа тӀехь берш бацара хӀокхе, барт бац хӀокхе? Бац, бац. Во, и Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь берш, ша берш, иза цхьа барт болуш бу, иза цхьа хӀокху агӀор, иза цхьа дог яьлла, цига агӀор дехьавала лаьаш вара со, хӀокху агӀор со хилла а вац, цига агӀор дехьавала лаьаш вара со, иштта муха, хӀун дича, муха дехьавалур вара со. Хьо дӀавоьду, со дӀавигалахь. Хьажа. Обряд просвещения юьйцу, посвящаться, мол, да. Обряд кху хӀинца Ахмат аьлча, ала дезарг ала деза цо. Ну, проверочный. Процедура. Сила боя. Саму процедуру делаем, как, короче, пройдёт, то есть амнистия, то есть он амнистия. Амнистия, амнистия. Генератор. Разные даже. Амнистия боху, Мухьаммад Салах, и цхьа черенок царна йолу, и процедура ю, а юьйцург. Амнистин тумсо суна оьшуш яц со. Хьуна оьшуш аьлла ца боху ас, амма хӀокху юьйцург. Бердолчун дуьйна дӀа Европе Ӏавеана ву, ас вийна цхьа нохчий яхара. Черенок царна йо бахара цигахь цхьа процедура. Иза ю, а юьйцург ю, амнистия, Мухьаммад Салах. Черенок. Шун сан. И вацара шу цхьа представитель Пути Ахмата, дон, в Австрии вара-кх шу цхьа, Саид Мухьаммад бохуш. Я Саид Хьусейн вара иза, Саид Мухьаммад вара иза, ца воху. Цо бахара-кх и цхьа черенок царна, цхьа обряд чекхволуш, шаха воккха иштта бе, еш яц и амнистия бохуш. Делла, Томсо, иса вон цхьа воккха камикадзе, кхуза хьавеана, кхуза Ӏайна лелийна, цкъа о, йо, йо, о, лелийна, йо, цхьа о. Дела Къуръанара, иза вон къийса. Иза-м ца могуш вара сахьаба. ХӀара сан интервью, вай интервью бу, хӀара сан интернет ю те, фильм ю те. Ца могуш, шоь беш дер борош. ХӀа, Хьусайн вуьйцахь, сан доттагӀа. Мухьаммад Салах, хӀун дан деза? Хьусайн, хьайса вообще проблема яц, хьан волан да. ХӀун дан деза, дийца? ХӀокху мет, сам, сан адрес дӀало, хӀокху хьан веача хьан некъа а вукху. Локер Сабан 33. Всё. Ас цхьа хаза хӀума дийци шуьга, дага ца догӀу суна ас. И алайтахь сан тумсо де, аш вуьйцург сан доттагӀа Хьусайн вуй. Магомадов. Магомадов, Саид Хьусайн вари? Саид Хьусайн вуй, сунца. Дубай. И хьан ву? Со Мамбетала цӀа вахана, 23-гӀа шарахь со иза. Цхьа Мамбетал са ве, юха цу цхьа аудио я, юха. Розыск. Через черенок его обряд чекхваьккхина, бохуш, со къамел дина, цунах лаьцна. ТӀаккха на, вай накъосто язйо цунна, хӀу ю иза. Оцу WhatsApp SMS язйо. Ша иштта хьехо ву та, цу хӀу язйо ша, о, бай сац, даги, цхьа минот, ци хӀуклу. Иштта Хабибуллаев, ну, на Хампаш, Пахруди, Пахрудин Хабибуллаев, ялар мецун, Пахруди ву со, Шамилиц хилла ву, Швецехь вехаш а ву, маршонан новкъехь къахьегна а ву со, Шамил дӀакхаллалц, Шамил дӀакхаччул тӀаьхьа, иштта араваьлла, гуш шо даьккхира ас, юха, и цхьа гӀалгӀа мент уьш, гӀалгӀа мент и уьш, Швеция, къахьегна Шамил, юха, кхидӀа долуш вара. И важа ахь вийна волу гӀалгӀа, хьане ладогӀа ахь, и проблема яц хьуна бах цо. Будённовскехь хилла хьо ца хилчахьана, ладогӀалаш, субханаллахӀ, доккха хӀума дац и. Будённовска иза кхеран, кхаьрга дӀадерза долуш хӀума дац иза. Или шу Будённовскехь хьо хилла вацахь, проблема яц бах, юха собар делахь, бах, собар делахь, олий, юха йогӀуш йолу голосовой Замидигара йогӀу. Замица бах. Хьенех, цхьа а проблема яц хьуна, и гӀалгӀа ахь ца вийна хьуна бах цо. И гӀалгӀа ахь ца вийна, и ма лац, вийна, и ма лац, проблема яц. Момент, ну, короче, хьайна приход ду, юха тхо лаьцна ду. ШолгӀачу дийнахь вукхо юха хьаетта хӀокхуьнга, сан нанас, И как раз вукхо къамел ма дуй, иза победа аса, да, Хусейн. Да, Сайд Хусейн, да. Хусейн, хӀокхо дуьйцург бакъ дуй, нагахь санна хӀокху обряде гӀоло, хьуна йиний кхара, хьуна йиний цигахь и обряд, Хусейн, нагахь санна хӀокху обряд чу гӀоло чекхвала везахь, тӀаккха суна ца лаьа хьуна цига цӀа ван олий. Яздо. ТӀаккха дон ша ливеш хили кхета-кхета дон цо. Блок йо тхуна дон. Иштта самукъаделира тхо. Жамбетов. Ну, ма вон шо цӀа вуш тхуна со. Полный гарантировать де, ша де гарант хӀоттам. Ша гарант хӀоттам, ша гарант хӀоттам бо. Дин связи иккхан. ЧӀогӀа со цӀа виг даг де нури. А жим тӀе вахийтаре, ай, ца йоккхуш витинам хир вац хьуна, ай. АллахӀ Делора вохуьйту. Аса хӀун дина, а? ХӀокху чохь волу Син Кавказан хьан, короче, польский виза чекхйолуш яра цунна. Ас хьалха номер йой. Александр, хӀун надо, виза олу. А, да, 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 здравствуйте, да, сегодня мы там делаем, хӀун надо, польский виза, вот, телефон дӀатуху, къамел, короче, почти 3000 евро ахча даьхна. Собар де. И шен динарг мила цу хенахь, а? Цу хенахь кхузахь вуй? У, Европе гӀуллакх аса тӀе вогӀучу. На виза дӀаеллера цунна, виза чекхйолуш яра цунна, кхин продлевать ца йора цара цунна. Цу вайн 2023 год дара моьтту суна. Ас шен хилла Жамбетов, кхуза. Жамбетов Хусейни бара? Ца боху, Жамбетов вац ас вуьйцург, Свечка Хусейн вуьйцу ас. И мила ву Свечка Хусейн цу ване? А, хуьй, цхьа денна нана дехтар цо ма сан да. Хьо Хусейн, Магомадов. Иза ву и Магомадов ву, Магомадов. Вуьйцург ду, Австрийрнаг ву. А, ас мел дагал тӀе воллера. И волайтана, кхетта. А, польский виза. Алексей, ну, пожалуйста, у нас новкъа висан со, у нас хьакийха ша иза вучу икъана. 200 евро иза на. Интересное слово. Платформа какая-то, это платформа, вот. Ну да, но вот тхайшин борт за пределами платформы вырос. Сай хьал вариант уса. Ну, короче, йорах нисинах сон. Нисин хан, ца чё, 1 670 000 ю, на, куза платформе, да, сон дезу нислор, так, напрямую, короче, йорах нисин хилюк сон. А. А, дик, дик, дик. ХӀокху Telegram чохь ахча доккхуш вариант хӀинца, хӀара эфирчу ахча хуьлуш. Как раз хьан канал чу хӀинца хьайн 19 подписчик волчун чу монетизация хьалацичарни, цу чохь. Дурово подарок на чёрном фоне. Хьайн канал аукционе выставить де, и 60 подписчик волу канал дац? Да, и да деза ас, дези. Дела да, Мухьаммад Салах, валлахи, боккъал даггара боху, ну, действительно, церан блогер ца хилча, кхоам болуш блогер ву кхо, Дела да ву. Со блогер ма вац, со маьрша вахархо ву. Галваьлла. Со маьрша вахархо ву, ваши. ХьастагӀа чӀогӀа реза волуш ма вара, аша цхьа лайк ца хӀоттуш, цхьа поддержка ца йош. Луьйш ма вара, подписчик. Подписчик шен луьйш вара со. Лайк ца хӀоттуш барас. Ца хила ма ца гӀула ца. Дага ца со наб йохуш ву. Со цхьа кхо-диъ лайк а бихлан ца гӀула. Лайк хӀотто бахьана ца баьхьа. Уьш чохь болчу телефонаш тӀе гӀиттош. Аналитик хьоьга сатесна Ӏаш ма вара хьуна. Дов. Тумсо, хеза? Тумсо, и канал лац, и развивать муха дан деза? Телеграм. Изи, ажла. 20 подписчик верг дуй, развивать деш дерг. Суна развивать веш дац, и цхьа машен е цунна муха яккха иза. Тумсо, и цуьнга ца дийча, аса курс юхкур яра сан хезира. Ца дийца, этто буй, ца дийца, этто буй. Накиш вак юхкур ю. Освободи, хезира, по личному росту и развитию социальных сетей курс юхкун. А серьёзно, боху, всё. Курс юхкур ю хьуна, тӀе. Ахь просто хӀума ма дарра, хьайн признать дарна, просто хӀума ца олуш, а та со на юкъа делон, вообще опасный таг. Ас любой хӀума тӀелоцуш ду хьо. Басаевс дагадогӀу, любой теракт тӀелоцуш яра, иштта тӀелоцуш ду. Радуев вара иза, любой хӀу дуьненна мел делларг ша дина волуш. И вара дага ца волуш. Верно. ДоттагӀа ма вара иза. Тумсо бехк ма бе хьо, юкъара ваьхна жоп луш. Радуев хӀу лаьцна шен де, интересно. Ас сайн жоп сацадо дона. Вот, Сахьабегара курс эца, Мухьаммад Салах. По раскрутке телеграм-канала. Сахьабегара ас эцарна дийца, коьртах тоха тӀулг лур бацара ас цунна. Цо лично WhatsApp хьайойтур ю хьуна. ДӀавала, личный WhatsApp йоьш яц, и елш еш хьуна хала блокировать йина тӀаьхьара баьлла суна. Полностью дона блокировать йина дона. Тумсо, iOS 26 муха хийтара хьуна, между делом хаттар. Ас и хӀинца а йина ма яц. Дела да, хьо ирс долуш саг ву хьуна, ай ца йина. Тумсо, я алан соьга. Иза ала, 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 болх ца бо, потому что обновление ещё не вышло. Через месяц, я говорю, да, многие приложения не работают, несовместимы. Ну, Тумсо, я алан соьга. ХӀара сахьаб под крыло лацар, и муха нисделла хьан? На защиту хӀара лацар. Со вообще кхеташ вац. ХӀара хьан монтажёр ву, е хӀун вара? ХӀокху Азуль йигӀира хӀокху соьгара. И машен ахьа ца эцна цуьнга? Кхуза яла ца ялар кхеза, отказ дайдар кхуза. И машен ахьа ца эцна цуьнга? Негатив я это, юха хӀокху обжаловать йина иза. Кхелех, кхелех, юха кхара хьаялар кхунна. Дела урам вац, со кху Тумсо, Тумсо отряд, 22-й, 21-й года дуьйна да. Цкъа личка дара, связи хилла. Суна хӀокхунна и шизофрения. Дац иза дона. Это А патрон чохь ма вара яздеш? 20-й год. Суна. Патрон чохь хьо ма ву хӀара кхобуш, са ахча луш. А, в принципе, хьажал, ладугӀал, Тумсо. Ас пхиъ, Ӏабар хьалаьккха. Са ахча дона гӀонга дерг. ХӀара ву хьуна подписан. Иза са ахча дона кхетий, уже 10 евро кхетий. Ас ахь подписка йинчул тӀаьхьа хьалаьккхина, подписка со кхунна баттахь луш дерг евро бен дацара, ас ахь луш долу пхи сом ца делла хеза. Саад, собар де, Саад, шу ша верг, Мухьаммад Салан, де ма летта шу. Хьо аналитик, Тумсо, Мухьаммад, шу ша верг, хьо дуьхьал вар, ну, сам аккуратно волу шу. Ас цхьа со вац цунна, тиле цхьа хӀума ца аьлла шуна ас. Иза са коч ма вац. О, Саад. Цхьа хилла сехьавала ца мега. Ма вон цунна тӀе летта волуш. Мухьаммад Салах, скорее всего, кхана 20 подписчик хила мега шуна. Как раз цхьа тӀекхетар ву цига. Всё нормально, хьажал. Хаза. Дехко хьал тоьхча, море гулбелла бу. Хаза, Мухьаммад Салах. Хьалха хӀуй, мел тӀе цхьа сообщение чохь бохура-кх. ХӀу ю? Ца кхетий. Май, почта яцара? ХӀаъ. ХӀу тӀе цхьа сообщение чохь бохура-кх хьан, цхьа зламах тӀегӀерташ. Дукха яхара. Сахьабам со хилла теша, хӀума лелош верг? Эла ца, суна кхин и ди цӀа, цӀахь цхьа кредит гӀерташ, хьан кредит одобрить дина бохуш, цхьа хӀумаш яхкира суна. ДӀало аьлла вара, йона, это же особо лишь схьаэцна уже. Да, да. Шот, шот, вара, йона. Сахьаб. ДӀалур ду-кх вай. Хезий хьуна, Сахьаб. О, Сахьаб. Хезаш ву, Эмир, хезаш ву. ХӀуй иза, хӀокхунна и 20 подписчик волу канал дац, иза оцу платформе тӀехь мел нах дохкалур дара те? Ой, это чу кхоьш, вайшин бан тухур ю-кх цу чохь тумсо. Лийла хӀун ду? НС вац, хӀинца уже тӀе ву. Всё. Валла, ца хаьа суна цигахь, цхьацца подписчики, меха царна лору цара цигахь тӀаккха, кхуннаш махкахой бу цу чохь беш, кху уьш бухкийтар бу аьлла ца хета суна. Махкахой важно бу кхунна. Цхьа 10 000 даха. Мах бац бо. ХӀинца сан канал примерно шен калькулятор ю суна чохь тумсо. А хьайн подписчик ши ссылка чу язйича, цо ша оценить до иза. 1 миллион 700 чем-то оценить дира цо сан канал. Аса иттан подписчик, ома больно, цхьа ши-кхо слив чу кхоьссина, Тамаев слив чу кхоьссина, хьалабоккхур. Хезий хьуна. ХӀокхунна канал мел оценить до хьожуш чукхосса дезара цу чу? Цу сайте сервераш яц, дана сервераш цара выдержать дийр дац, и подписчикаш подсчёте йолаеллачул тӀаьхьа. Цундела пока даже жимма кхунна тӀе нах дӀа ма базбеллинехь, тӀе тӀаккха хьожур ву со. Пока сервера там не потянут, там со. Сын Кавказа, вайши бе ваца, нормально, что держать ты, дон, в общем, самое. Всё, всё, чекхдаьлла. Томсо, и соьгара и канал эца хьайна, тӀаккха хьайн духкуш Ӏийр ву, перепродажа йийр ву. Ца соьга отписаться дайта, дохлан. Хьай? Мел нах дукха Ӏай канал? 20 тысяч нах. Оцу махкахой царна хьан духкуш ду яй? Вай, махкахой, ца махкахой, тӀехир берш тӀедо де, хьуна кечдинарг дерг дӀалуш. ТӀедо кечдина 20 дуй? 20 тысяч нах, 20 тысяч евро де хьуна, хьалон, дӀадухку. Ха, динчун тӀе тӀедо кечдинарг гу ду те? Де дуьйцуш дац. Делла, Сын Кавказа, хьаста вахар, перебить, цхьа приход чу дӀадерзира и хӀума дагадогӀу, аса хаттар дира кхуьга. ХӀара болх дӀаболийча, за Ичкери вег, цхьана арга веъний хьуна, цхьа шиъ веънийра бара, йоцу хьо гараж чуьра аравелла гина, короче, бойда дӀабохур бара, кха, ша дуьхьал берш бара ца хаьа, хьайца берш бу ца хаьа бара, кха, нах дагабогӀу. ХӀа, и хӀун дара, иштта бери тӀорзанаш юш. Просто видео яккхаьхкина хӀуманаш яра уьш, на самом деле, маздар. Ну, аса хьо ара. Дукха хьалхе хилла. Берш хир дина а, жов эс ара ихна. Суна ву хаьа уьш ара ерш хӀун ю, кхин ю, кхетий хьо? Ва берш шай ловш, но ловш хилла хир ма ду, уьш хӀун кхийрош ду берш. Буьйсанна цхьаъ, шиъ, кхоъ даьлла хан чохь бен. ТӀаккха со Тумсо, просто представь, да, я картина, хезна, цхьа ши ахматовец вац, хезна. Делахь, хӀокху Синтникас волу тӀех волчохь вай брат, Синковка, волчу чу дерза деза вай аьлла. НеӀарга хьабехкан бойура, ариккхан ган хирбелла дӀабохана, хезна. Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀера дӀабойла хир бу уьш. Может, хьуьйца беш хилла хир бу уьш, хезна. Я дуьхьал бу ца хууш, я хьаьнца бу ца хууш, лехкана хьайна неӀарга бехкана. Да, пал бина ас, бини. Бини, хьан. 21 хир ма вара подписчик, а ши дӀасавойтина. 22 ца хуьлу, 20 волуш ма ву со уже. А, цхьа тӀекхетта. Перепись ца йина, стан, Зорик дӀаяза ма вела суна тӀе, а хӀун дийца? Я хьан канал дӀалой аса, Мамад Сала, бовала. Эла я цунна веш. О, 189 вег. Эла я цунна юрт веш. Ма кхетира аса. Дела. О, цу вайн чӀогӀа еш ма яро. Нах дӀабахар бе, кхин баш веш яц суна. ДӀа ца луш, йохка цунна. Хьо тхайх ву бохуш Ӏаш дара тхо-м, оказывается, хьо, короче, цхьа боьха тумсо агӀо фильм. Тумсо агӀо фильм. ХӀокху Сахьабас хьан даьхьна долу канал тӀехь берш а буй хьан махкой? Суна оцу мила ву ца, оцу варагиш дукха бара сан, чем доттагӀой. Сахьабан дика ду оцу мила ву. Ца суна вообще бевзаш бу, ца нах бара оцу, кхин со вообще кхеташ вац оцу бина кӀур. ХӀара ду, а. Масала, ла хьадийцара, хьо вообще цхьана хӀума, хьо мичахь ву, хьан на данный момент? Цхьана хӀуманах кхеташ вац ма вала. Со Телеграм цхьана эфире вуьйла со. Ну, кхидам ца. Наб йохуш ву со, серьёзно. Со чохь хӀума бахьаш ву, кхеташ вац со. Ой, Билайн тӀера белые ночи йолуш сан чӀогӀа дика Ӏаш ду. ДӀадала, гӀор бисна Ӏаш ду меттан шума дуй? Дац дера, валлахӀи, дац. Дела, со просто тховса со чохь дела, хӀунда Ӏаш ван? А тӀех дог эдаш всё равно дац, оцу цхьа бехам кхий. Аса, да, со агрессивный ву, иштта хилча, иштта дӀа со, са ма дац и дом, са иш Ӏама айсо дён. А уьш Дубай йийцаш дӀадолур дара хьуна, дарий? Меттум со вон Дубай хила. О, забарена, я Дубай, я Эмираташ хьагӀо йиш яц воккхачохь. ХӀокху накъост жин меттал долий. Ванах тум со, и низам дӀа ма долий, вай тан цхьа дош, дош делли. Мамад Салах, хӀара бакъала эран дӀайоьдуш ю хӀара эфир. Тум со, и низам дӀа ца кхайкхира хьуна, хӀара чу ваьллачул тӀаьхьа. Мамад Салах, я шаьш хила хир бу цигахь, цундела иза дуьйцур ду цара иза. Шоз факт юкъ тум со лаьцна къасеца. НогӀо и тум со шолгӀа дӀакхайкхина боху хьажа. Дера кхайкхина, бакъдерг бен дуьйцур дац аьлла. И дуьйцу яхь, и низам. Суна хезна дац. Суна хезна дац. Тум со дӀадоладе до, хӀунда дара хьан дӀадолучу хенахь, аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир ражим, ассаламу Ӏалайкум, кулли макан муджахидина фи сабилиллахӀи афважа, фасаббихь бихьамди раббика вастагӀфирхӀу, иннахӀу кана тавваба. Мамад Салах, и хӀун ю хӀара? Ахьлу сунна, и цхьа хӀума олу хезна, уьш муьлш бу а буьйцуш? Уьш ши ду-кх. Ва Тумсо. Хеш ву я Тумсо. Мамад Салах, блин. Тумсо. И движение йинчу хенахь Дубай ваханера со дӀа. Мел движение йинчу хенахь? Цхьа Мухьаммад Салахь дуьйцуш долу халат тӀе цхьа ваханчу хенахь. А, и дац, и кхидиг ду и. А, ду, суна, со, и халат тӀе цига вахана бохуш, хьайна ма хьайна. А, халат тӀе кхин истори ю совсем. Мухьаммад Салахь хьайна Тумсо гина Дубай. Тумсо хилча тера ду, бинокль яц, Атлантис яц цу чу. Ва иза-м даттан шиъ эза дӀавахана ма ву цига. ХӀумма ледара ца вахана, иза Мухьаммад Салахь. Давай, суна дӀадийцан ца лаьа, юмаш, давай, дӀадити вай всё равно. Вайна ала YouTube чу кхуссур ю, нах хьуьйжу. Эфир нах иштта Тумсо, цхьа хаттар дан хиш, Тумсо, хезий? Ма дийци вай. Ара, символический сомнаш бац вай. Аса и юха ахь чу кхийсар кхи запись сацинга, цхьа ахча клянчить дан гӀерташ. Цхьа вежарий реза бац вайна, цхьа вежарий шайн цхьа хӀун яьннаг болуш, цхьа хӀума дара цаьрца цига дуьйцуш, и 50 тысяч деллачул тӀаьхьа, цхьа, я опровергнуть дан деза, цхьа чукхосса еза, кхин вайна а хьакхочуш хӀума яц бохуш. Цара и тема юьйцучу хенахь, кхин а типа хӀокхо, оцу кӀант, мила цуьнан цӀе йицъелла суна, Башлам вари, мила вари, Башир вари. Цо и кхин ахча тӀеделлехьара, и тӀаккха, и юха, и утаиттина, Ӏатӏа реза бара кхин вежарий, цара хьадийцара, иштта хуьлуш дарий, цунна доьхуш дарий цо и ахча? Дара кхин, цуьнгара дахкарш бара-кх. Цхьа вежарий бохуш, цхьа нах бара-кх цо буьйцуш. Кхин хӀума а ца хуьлу, хӀума а ца хуьлу бохуш. И Башлам дийна вуй, мичахь вуй? Башлам вацара иза. Пришли, де, видео там, предлагали символическую сумму, хотя от неё мы отказывались. Бешто вара, мила вара, ай? Башир вара. А, Башир. Волуш вуй иза? Мичахь ву? Дела ца хаьа суна. Ямбу, Янгулбай, ва, кас, Цо цхьана йолалла лелаш ма. Цхьа, давай, ден, тӀевахийти вайшимме. Эла, Ӏадуьтла, иза хаза сан. Цунгара мя, цунгара мя, тяп, цхьа. Кхе хуза еда, валла. А, хорошо. Султаница товдал дӀадаьллий? ХӀун ду? Султан вацара, цуьнца дов дӀадаьллий? Султан иза волу дов дӀа муха ца долу? Султан шен хӀинчул да Ахмат Сийла ву аьлла, дӀа ма кхайкхина, Султан Типсуркаев а вийца. ДӀавана долуш, просто Твиттере аьлла ду цу цхьа иза дац. Ну, вот. Цо и мо аьлла. хӀора дукха даьллачунна. Со чукхоьссина видео ца гина, хьо Европехь боьрша саг вуй соьга, Ахмат Сила ца алийта бахара цо. Цхьаъ къонах вуй шу бохуш, хӀинца хьастагӀа Всё. чукхоьссина цо. Всё, хӀинца ма алайтанаш, тхан эскар тамлуш ду-кх цундела гӀертачарна. Валлахь, цхьатера хилар ду-кх доккхун. Дела да ду. Чу-чу, Азио. Чу-чу догӀу. Соьга бахара цо. Уьйхара. Шен карададеш 300 тысяч евро ду боху. Ша и 300 тысяч евро со гучуваллалц, шена суна тӀекхаччалц, доьхкур ду аьлча, ас запись а хьаьдина цига. Дела да, ас тӀе цхьа 50 хьалелча, со тӀевогӀур вара хьуна аьлла. Заблокировать. Им хьоьга цхьаьнга баха ца Ӏа цо, им дин халкъ баха. Дика ду ма, йо. Шу деш юкъе дала иштта. По дешёвке юхкуш айфонаш ца гӀа хай. Йо, шу юан, брат. Са бега юн, са бега юн. Мел дика юн. А оптом ецахь. Нормально скидки. Хьажа, живой клиентигара отзыв юн сразу, хьажа, са он. Са шеко яс. Са, машен йолуш ю, иц интерес йолуш вара машен. Машен выхлоп ю, да, я сам шин дийнахь. Ар Кавказ кӀантана юхкуш ю у нас. Йолуш, йолуш, Дела, за машина дӀагхилла ма, со неӀ царапать, цхьа сизхьаьхха, полировать ца йила бо, и цвет дин ах бо, басар то дийз бо. Харагос, полировка не. Не, цуьнан страховку оплата вор просто. Дин ах машен боккха муха тухур, басар муха тухур. Мухаммад Салан ца полировка. Кху яш ца гина суна боху. Так. Мухаммад Салах, хьоьга ма яра цхьа машен, и мичахь хьана, 212 ма яра хьоьга Мерседес. Эц Мерседес гаража ю. Дела браслет дӀаяьлча, хьаюьйцур ю ас. А вай, кхин машен лело йиш ца хуьлу, суна хӀун до тӀаккха, кхин кӀийса хьаш ма ву. Машен лело йиш йолуш ву со, до, просто. А Мерседес я хӀун деш лаьцна ю тӀаккха, и хӀунда ца хьоьху боху дара тайса? А, юьху ма ю иза. ХӀун хуьлу, авари йинера? Тайна мотор цепь хадер. Ва дӀатаса, и цепь дӀатаса или? Ас муха тос берг кагабел, махчу, тук бер. А, иццар сан дергал нохчи ресторане вахча, элира, машен ларъелаш аьлла. ХӀун машен яра вегахь цига ваханчу хенахь? ХӀа, иза до, балха тӀера машен яра. Делла, и къоман сий буй, и цхьа седа лаьттаг, со ваша хьо генахь вуй Италин тӀевеана, делла, кел телефон луьйра суна, микрофон цхьа хилла ма суна. Го сута, го сута. Мухаммад Салах. Хеш ву я, Мухаммад Салах? А, хеш ву. И аналитик бо, войзеун. Аналитик, сан дохтов божему. Цхьа воху, цхьа ши пар сигарча чай ешу цу. А, хьа вогӀур волуш вуй? Да, вогӀур ву алам волу цу. Дела хуьлу цунах, хьокху. Ца ши бац сигарча хьава веш ву, иза цундела ма ву сан доттагӀа, божему ву. Мичара до, сахьа бел вогӀуш маца. Мухаммад Салах. А. Сигарет хӀинца ца йитина? Дела ца йитина. Мухаммад Салах. Дела хьуна хьаналлина. Мухаммад Салах, хабар шуьйцур муьхар ши пачка хьуна дӀаяхьа шух. Всё, хьо ву-кх божа. Всё. А, тӀедиллинарг чекхдоккхуш ду-кх гуш ду. Цундела ма ву божа. И борш вуй Украина. Мухаммад Салах, свой бам берун, аналитики сахьаби гӀовш кхетийца, положение дикар яц хьуна вайна. Со хӀинца ахь аьлларг дина, цундела гӀарчинца берта веана-кх хьажал. А, аьлларг дина, кху шун кхоса кхоьса, нах шу со бо. Дера ву-кх. Хьо деваш ву аьлча бен, бийр чӀогӀа ца биттара суна баьхнарг ду. Да, аза, деван вара. Кху чохь а, Оскар, ала, ала. Ти Тумсо арам ца ваьккхина кху чуьра аша. Тумсо, а, Тумсо, бакъала, и нийсо, и тоба, и тоба дӀакъаьстинчул тӀаьхьа. Ма чӀогӀа дӀадийла оцу Ӏадатте дерг, и ша волу редактор ша верг оцу цу вукхарца дӀавахана моьтту суна душура. Вообще луьйш олуш хезаш бац цунах. Церан проблема и яцара, цара шаьш шайна цхьа выстрел в ногу олу, но цара когах тоьхна ца Ӏаш, но шайн массо а метте йиттира цара. Сами себя закопали. ХӀунда аьлча цара, цигаьркаш дӀайоьллира церан, боя. И видео, но цара чукхоьссинчул тӀаьхьа юха гуш дара царна. Ас шайна ответка елла, но шайн нах реза боций, шайна реза мел воцучун цара блокаш еш, ша вега аракхуьйсий, в итоге шаьш бисира уьш. Цхьа жимма дӀахьийзина цара, шайн болх дӀа мел кхиало дона цу. Иза-м чӀогӀа отчаянный шаг яра цара йинарг. Делла вац цу видеога. Массо а хӀуманах интерес йолуш я. Цу видеога дӀа ца хьаьжна со церан даже. Я цу вайн дуьйна дӀа, я церан цхьа пост еш вац цу чохь. ЧӀогӀа хьал ду церан. Ну, иза дика ду. Иза гуш болуш, суна дика хета, валлахӀи хета. Тумсо. Враг моего врага друг мой олуш ду-кх. Уьш нах бара хьуна врагиш? Я, уьш хӀун дина врагиш бара? Ну, винер цара. Вай, та лички, та машина айтина. Хьавол тхан эфире. Хьавол, хӀинца хьавол. Вайн со-м кхеравелла, хӀинца оцу чу вала 100% суна еттар йогӀара аьлла дуьйхьа. Со ца вахара, кхеравелла. ХӀунда ца вахара, Мамас? Кхеравеллера со. Кхерар ма дац шен лаамехь хьуна. Дера хьуна еттар яцара хьуна. Ца вахана. Вай, ас хьуна хӀинца йолуш ю кхочу чат цара яйтина йолу. Меттар ду, иза действительно ду. Цхьа хуьлий цхьа дов даьлла ду, цхьа кегий долчарна хиларх ду. Цхьа мохо йогӀий тӀера футболка а этӀош, хӀинца хьавола. Вот хӀинца хьавола бохуш, цхьа хуьлий цхьа. Кегий долчарна хиларх даккха кхеро. А, так, дуьхьал ваьлла, суна тӀе цӀена хӀума шаьш цхьа хӀора дара вайн лари. Иза вообще ма ца яра, мам, шу боху соьга, дӀавахара со. А? Понятно, дӀавала, Амир. И хӀун, там, закуски еш вуй? Машалла, бакъдерг ана, цӀа вала. ДӀаяккха, давай, дӀаяккха. Машалла, хьуна цӀа вала, Европа алам. Делаш, дина вас сацуьнш там, хьайн важи, хӀун дай ца дай. Сацар вар хеза, хьуна цӀа вала, байрасан. Дела дан лаьа. Дела дан. Эфир чохь, хьайн ца лаьа ма бара. А, ца лаьа хьуна тӀаккха. И яра чӀогӀа йоккха приход цара. Видео яьккхинчул тӀаьхьа ас юха жоп луш видео яьккхина, а церан эфир хир юй хаьара суна оцу дийнахь. ТӀаккха церан эфир хиллалц собар дина ас, вуй отложенная публикация ца йо YouTube чохь. Церан эфир йолаеллачул тӀаьхьа сан и публикация хир йолуш, и хӀума дина ас царна. Нийса церан йоьдучу эфир йолуш, и нийса а делла царна хьаяса буьйлабелла оцу чохь. Ас тхо догӀу оцу хенахь цхьа накъост чу кхайкхина, хьош. Цига гулделлера тхо догӀу. Телевизор тӀехь цо лата йина. Алле, чӀогӀа дийлира тхо цара. Шен нервничать деш цо, да, цхьа кхоьчул сообщение, шен оцу видео чохь хӀун ду шена ца хууш, шена ца хьаьжна вац, иза дог эцаш дац. Дела. Дика ца дира цо боху деш. Цхьана агӀор дика ду, юха тӀаккха гучуваьлла дуй, нахана дӀавовзан, цо дика дуй. Хьуна боху дика дийла. Е, маржон. Шантрапа, шантрапа, чо, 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 кхо таг бе вистхуш вай, вац балаган. Хьажахь, вай хӀинца аьтто баьлча вовший дац, дуур долуш уццул вовший гӀоьртина нах бу хӀокху чохь, буй? Дера бац, мила ву хӀокху чохь гӀоьртина? Со ма ву. Ну, хьо хьайх лаьцна, нах кхузахь ша верг бертахь ву. Хьо вуур волуш вац кху чохь цхьа да. ДӀавала, чохь юкъарелла хир ду, Ӏаш тӀе. Хьо ваар, хьо ваар, цхьа шен смысл хир ю. Цу хӀума, Ва, ма, аш Гармони ю кху чохь. ХӀунда, Томсо, шуьца мостагӀа долу дерг мила ву те кху чохь? Микрофон дӀа хӀунда йоьду те, хӀун дина те? Я юкъ иккхина со, я хӀун дина? А, хьайна гира иза но. А, нана аьлларг, сайна со ву. Первый со ву-кх, масала, первый. Сан и микрофон, и вуй, и цхьа гӀо. Иза Сахьаб, Сахьаб, хьо, кхин цхьа юкъ йоккхуш верг Мухьаммад, кхин те шу хӀинца, хӀинца возможность хилча дац. И ду, короче, и ду. Зулам дийр дара ахьа тхуна, дарий? А, Томсо, кхин цхьа хӀума. Ну, ямартло йийр яцара. Предатели Чечни аьлла, и канал, ой, и сайт лелош ю, хӀинца обновляться деш ю. Милонаг? Предатели Чечни аьлла ю, хӀу ю цхьа чечен, хӀун аьлла аьлла цхьа. Чечен Traitors ба? Архив санна цхьа сайт. ХӀаъ. Ю, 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 база данных ю, ю, лелош ю. И цу чуьра, Цуцуев фамилия хийца, цигахь Кукуев яздина. Цуцуев, да? Варела, хӀинца нисъелла нах, тачок. Нисъе еши, да, шадерг идеально. Дела да вац со оцу хьожуш. Дуй бен бу. Ахьа аьлча бен цунна, суна тохар дагадогӀу цхьа, примерно цхьа хӀума дагадогӀу суна. Со предатель вац. Эс тӀехь дуй хьуна, кхокъала ю шун. Со сайн къоман предательш. Предательш. Шу ду, шу ду. Оцу сай тӀе кхоьссина цхьа мо кхоьссина? Ца хаьа суна. Дела, ма харцо ю иза. Дела, оцу сай тӀе дукха нах дина хезира, хийла Дела урах чу волу, сайн фамилия ца битта, со хьожур хӀунда чохь со-м ца хаьча те хьожу волу. Дела, сахьаб цхьа дин хир ду. Предательш хилча, оцу первый сахьаб хила веш вара, томсо шу хила дезаш тара бу, вернее. Оцу сахьабс, явно сахьабс цхьа палбин, короче, иштта нисвелла хьуна оцу чохь. Не, валлахӀи, сахьаб, иза томсо со чу кхосса мегаран дон цига, Арцуев ву со, ФСБ белло ву баран цига. Цуьнан дош Арцуев ву. Слушай, видео на томсо цо хьо чу валланчу хенахь, хьо лагерехь, цо Польшехь чу валланчу хенахь защиту тебя цхьа видео яьккхинера цо. Юха цо после шен мнение хийца элла ша, хьуна цӀе кхоьллинчул тӀаьхьа цо видео название гина юха цо хийцина. Обращение снято до разоблачения, в кавычках добавить. А цо цхьа видео яьккхинера, цо сох лаьцна яьккхинера? Хьо лагерехь чу валланчу хенахь, хьуна тӀе гӀулчу видео ма яьккхинера цо, ца гина? Ца гина. А, ничего себе, это даёт. Я, ала, томсо, до, Арцуев шега, короче, типа, Шохрат шо связи ваьлла вара кхетта хенахь, дагадогӀу, киллер ву шена тӀевеана бохуш, цхьа хӀума дийцира цо. И хьоьга цхьа куьг, то есть цхьа общий цхьа заявление дан гӀерташ вара меттиг цунна иза, варий? Хила хир ву. Да, хьоьга цхьа хӀума дина адрес ца делчий, мега примерно город язъе бохуш, цхьа пал буьйцуш. Аша ма цхьаьна кийваш барий, по-моему. Дел вара нора бацарх, Бани Ам. Он какой цхьаьна? Ас и до, икки хар дуьно динаш болуш цхьаьна бригадир цуьнан. Ас и интервью, короче, еллехь, ша къахьде, вообще боккхийна туьйла бохуш, цхьа хӀума дина, защита свидетель бохуш, цхьа пал буьйцург, ша ви аьлла ала бохуш. Короче, иштта хӀума дара, юха. Сахьаб связан ца хилла те? Я, цунна сомненешка вон сетхена до, цӀера хьаечча санна цхьана гӀор телефон яра соьга гечча. Ю хӀара суна. ХӀокху хьажал ца Ӏама вац суна юха бохуш, запись еш вара дуй. Йо, видать, и телефон галъяьлча тера ду цунна, хӀинца тӀера хӀумаш хьа ма ца гойту ду, цхьа дукха хан яьлча. ХӀара телефон хӀокху йош йон бохуш, тӀаьхьа цхьа къамелаш деш вара иза. Телефон де, тӀе ерзий, хьалха ерзий, хьан гайта аьлла дара ас цуьнга. Я ма яц цуьнан сахьт, ма я яц цуьнан. Хилчий, вай кхера хӀума долуш ма дац. Просто нех цӀарах де, цхьа телефонаш етташ, цхьа палка гайна. Ого. Иштта хӀума дара-кх. Ас и ца дича, тӀаккха тоьхна де хьуна. Вайшинна дов даьлла дара. Дела, аса цунца дов даьлла. Со хьуна пекъар, со вообще интернет чохь вац. Телефон ечу, со блокировать вина, хабарш йича, вуьйлалелча. Цхьамме видео, там что, нет депортации, там что, Абдурахманова видео снято до разоблачения. Название добавить надо сюда. Да, я знал, он был. Тумсо, иза хьан канал дуй, хьан канал чохь, иза комментарийш ца гоху суна, иза тӀехь хьан муха вала веза те, со хьан хӀунда ца вала? О, хьажа, название хьажа. Нет депортации Тумсо Абдурахманова, боху в кавычках, видео снято до разоблачения российского агента Тумсо Абдурахман боху. Прикинь. Тумсо, он российский агент ву олий дуьхьа. Ал ма, ол массара аса олий дуьхьа. А хӀунда олу? Но хӀунда олу иза? Дела, хеза. О, моменте тайм-код али, всегда был. Возможно, видео йогӀа. Ай. Ай, видео жи я. Ялан Тумсо, хӀунда олу, ала, ай, о, хӀунда олуш ду? О, ты олу, он када дизи. Аса олу бу. Сай дагахь дерг хӀунда олу, ас тӀехь эр ду, кхин хӀогӀун нени хаа лаьа суна. О, хӀунда олу аьлла хета хӀогӀун. Видео, хӀунда олу? Тхан хӀун бахьана ду аьлла хета хьуна и ала, шу кхеташ ду суна. Мама сала, им дита, и сын Кавказа меттана, пасынок Кавказа язде. Иза цхьа вообще чӀогӀа дон, кӀант ву боху дон, и пасынок Кавказа. Иза сын Кавказа, Кавказа кӀант нохчо аьлла, иштта ник ю иза. Со Мухьаммад пасынок хилахьа, и вообще чӀогӀа кӀант Кавказа хилахь. Со висча, со иштта чӀогӀа ма вац. Со иштта чӀогӀа ма вац. Кавказа боху, а ойлич. ЧӀогӀа оьзда доцу дон. Дац, нормально. Валла. Мегаш тарина, давала хьайза, оцу, иштта бийца ма дац. Гойхни цхьавек нийса ца кхийта цунах, ахь пасынок язда, шавек нийса кхийтар он. Ай, и ала, хӀунда олу Тумсо, тхо хӀунда ю и мнение аьлла, хӀунда хета хьуна иза? Вай, ала. ХӀунда олу бо? Хьуна хӀунда иштта, хӀун бахьана ду аьлла хета хьуна? Тумсо. Кест Чингизо иштта видео ша мегаш ду хезна, ас хӀокхахь хьо обвинить вина, ас хӀунда вина обвинить бохуш? Жоп ца дало хьуна цунна. Субханаллах. Мухьаммад Салах, я шен конкретно сон нохчо хьуна дац, до Дубай ваха. Момент хезна, леца хьо, Тумсо, хӀинца жоп ца дало хьоьга, хӀинца хӀун до? И хаттар ца деш, хӀинца мичахь вара? Хьо цхьаъ блогер ву хезна, оцу цӀерачеран дуьхьал Тумсо лаьцна хезна. Хьо серьёзно боху ас. Всё уже. ХӀокхахь дальше топить дия, тхо дис ца гӀур. Тумсо. Давай, Мухьаммад Салах. Топи до талого. Я тут, дон, я здесь самый, дон, известный, дуй. Не, а серьёзно, Тумсо, за рулём, бо. За рулём. Они не могут достойного соперника прислать на дебаты. Всё, лаьцна хьо хӀинца хӀун до? Иза Мухьаммад хи час дӀайоврира вообще. Да. Кавказа меня сделал. Всё. Короче, остался без ответа. Бага хилет. Голосовой чат название. Не, пасынок Кавказа поймала. Тумсо, веселье продолжается. Био интриги. Ай, салом, я зёй. Ожидай, дон, красивое видео. Валлахи, дог ма ца доху сан, ма далайтла, ма далайтла, Айгар, хӀумма ма далайтла. Мухьаммад Салах, видео дӀайолалуш хьайн. Эффект чӀогӀа хуьлу хьуна, сан Universal Pictures дӀайолалуш санна хезна. Бохуш, эффект чӀогӀа хуьлу хьуна видео, серьёзно. Телефон яц, телефон тӀехь ма ес. Вообще компьютер тӀехь болх беш ма вац. Мухьаммад Салах. Мухьаммад Салах, сан тесна Ӏаш ма ву. Хезна, Мухьаммад Салах. Цхьа хӀума, уже серьёзно къамел до вайшимма хӀара, серьёзно хаттар. Точно серьёзно, точно. Да, 100%, хьажал. Дика ду. Цкъа сайн цхьана видео чохь, цхьана меттехь хьо хьан сий тӀе кхочуш, хьо хьахавина вац аса. Вац, хир ву-кх суна, а, вац, вац. Вац. Единственное, до Ниццехь волчу хенахь суна ца ладоьгӀнарг хӀун дара? Яьккхай, ара яьккхай, мити, пити, хьан админо со ара кхоьссира, бакъдерг ду иза. Сан админой? ХӀаъ. Ну, ахь кхоьссина, хьан админо кхоьссина, канал чу веана вара. Со хатта гӀерташ верг хӀун дара, и именно, хьажал, до Басхан вуй, имам вуй эцара. Цо элира соьга, шега хьо тӀе ма лаца аьлла дара, типа, хьо нах бойуш ву, хьо ветам бу хьуна цо аьлла. Со бераш эцна, хьад ведда лелаш, нах бойуш лелаш ву со. ТӀаккха эццахь цхьа накъост вара, Бажаев Ӏела бохуш. Цо со тӀелаьцна цӀа вахийта гӀерташ вара. Суна и мила ву, вообще, за, иза, со вообще политикица, вообще цхьа хӀума ма дацара сан. Ткъа церан шинна вовшашна юккъехь шайн цхьа здор хиллачух тера ду. Юха, короче, хьо хьаяийта, хьо хьанна тӀе веана, хӀокху веана со, мила ву, хьажа иштта цӀерий волуш ву хӀара. Суна вообще ма ца гӀара иза. Вообще Ичкери цхьанхьа вуй. Ас цунна дӀаяхьийтина, оха тоьхна дуьйхьна шен использовать дина, видать, ца хаьа суна точно, цуьнгара кехат хьадаьккхина боху. Юха тӀаккха и цхьа цӀе телефон етта цхьамма, короче, цхьа дукха хӀуманаш дара эцу юкъахь. Ша хӀун дина, нажурт, ну, эцу отделехь хьан рекомендаци гайна ву хьуна ша, лично ша хьоьх къахеташ бу хьуна, хьо ши миллион вухуш ву хьуна, цӀа ма валлахь. Ва, тӀаккха цецваьлла юха вахара, цхьа полици соьга, дӀаяккха и видео, хӀун дина, оха къаьхьа дина. Йо, со гуьйцу хьо санна, догӀу санна, дӀаваха. Со и дерриге кхехкаш дара, давай, короче, дац догӀу. И дерриге кхехкаш дара со. ТӀаккха и хӀума дуй, и дерриге просто цхьа точка тохарч вара со, серьёзно вистхила хьоьга, делахь. ТӀаккха и Арцуевс и хьоьга телефон тӀехь и запись хьаяийти, суна хӀара хьо вуьйцуш ма вац. Хьоьга хатта гӀерташ вара со. И хӀун ду, муха ду аьлла. Серьёзно, хуьлий цхьа базарш йоцу. Со вообще ван ма вацара интернет чохь. А тӀаккха хӀун дина, цуьнан видеош гайна суна тӀе ара яккхий, хӀуьнан динарг аьлла. Вай дога детта сан, тӀаккха накъост ма вай сан, нет, хьо чӀогӀа поддерживать веш иштта ма вай. Ас элира иза ара яккха иза. Ца элира, ас накъост ву элира. А мила ву и накъост? Причём здесь я? Суна хӀун хаьа, мила ву, суна дагавогӀу хьо цӀе хаьаш, мила ву хаьаш ма вац. А сан хӀун бехк бу? Со ара ваьхна, ара кхоьссина. Со дича Он кху чохь никогда в жизни Мухаммади ХӀариби админ хилла ма вац. Никогда в жизни. Вац. Мухаммад ара ваьккхина ву-кх со. Со где-то и ду-кх, и 2001 год дарий, я второй дарий. Мухаммад никогда в жизни. В 2001 году Telegram хилла яц он. Ала, хьан аьлла суна? Эр, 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 ваха, Мухаммад никогда эр дац он. Соьга ладогӀа. Эр дац он, Мухаммад. Соьга ладогӀа, йо. Ну, бакъдерг дийца, да. Ас хьоьга дӀа ма бакъдерг дийца, ду, вовшах кхетта дац вай, Мухаммад Салах. Ну, Мухаммад кху чохь вац, суна аьлча нийса хир дац, цундела ас боху, суна хаьа, Эш, пальма кийга бенш, сабар денш, шайга дӀабохучунга ладогӀанш. Ас шуьга боху, суна яьлларг мила ву ца хаьа, админ ву, со араваьккхира боху. Ас боху и. Ас Мухаммадца аьлла а ца боху, кхечо аьлла а ца боху. Со араваьккхина. Хьо араваьккхина хир ву-кх ахь цхьа, дуьхьал ахь цхьа аьлла хир ду, шуна юкъахь питана ца хилийта цхьа муха. Вай Делан Къуръан нора ца аьлла-кх. Цхьа хӀума. Короче, и дац вай дуьйцург. И хӀун дара гӀайгӀана, ас до Рамзаниг гӀо дехана дара. И Рамзаниг ас гӀо дехна аьлла, эстехь бехвина вара со. ВорхӀ страница хӀинца цхьанхьа чу кхоьссина ву со, хӀара хӀунах дина кази дохуш чу ахчанаш дохуш ву, бераш шогӀунгара хьан дохуш дац, специально хӀунах динарг деш ву хӀара бохуш. Юха, и ю, юха, цхьана ю, цхьа спецслужба ву бохуш, цхьа сурт ду дӀасакхуьйсуш. Вай, ас боху дуьхьал, Басхани, хьажа хьо нахана вевзаш хилча, хӀара ма леладайтахьа со, вац цхьа а ма вац, со сайн доьзалца цӀа кхача гӀерташ вара ва, иштта тара вара. Юха цхьа некъ ву, некъ вац ву, суна эццахь кхийсаелой, Я Аллах, хьо мича ваха тийша, хьо вообще хьан истори ну, йицца бара. Хорошо, ладно. Эццахь дог дайтира сан. Дала мукъалахь дуьйкхур ду ас цунна аьлла ду, со мешта йолуш ву. Ну, естественно, хӀинца долуш дерг, ас иштта оьзда доцу ма ца олуш. Я, действительно, йийр яра ас, хуьлий критика, кхин ерг, масалан. Собар де. Делахьа, ас цхьа хӀума хаттийта, собар де. Ас именно эс тӀера дуккха хӀума. Вот иза ма ду хьоьга хатта гӀерташ верг. Хьажал, ладогӀа, ас цкъа хьох лаьцна цхьа а тайпа хьан сий тӀе кховдуш хӀума ца аьлла-кх ас. Ахьа, то есть ас хьох лаьцна олуш дац, цхьана кхечарах лаьцна олуш ду ас олург а. Ахьа тухий сох лаьцна олу. Хьасанас ца аьлла, масала, цкъа хьох лаьцна хӀума, ахьа ваьхьна со Хьасанна тхойшинна лаьцна ахьа ца олуш хӀума ца дина. И муха, и хӀун ду хьан дона, хьан хӀун гамо ю тхоьца, оха хьоьца хӀума, цхьа гамо яц лелош, ахьа тхоьца ю. Эс дика ду, дика ду. Сан къоман некъаца хьагӀ ю шу цхьаъ. Оцу къоман некъан когаш туьйсуш ду шу шиъ. А Хьасанас соьга телефон тоьхна, хьайн тетиг хьабаийтехь, кхин къамел ца деш бохуш. Цхьа ма йицна, точка а бахьийтина ас, прямо номер яхьина, сой чохь Ӏаш волчу шоьда дӀаяхьийтина ас. Вац сан Хьасан, вац, Делан дуьхьа вара со дуьхьал, кечвелла Ӏаш дуьхьал, стопроцентно уьш богӀур бу, Собар де, ша вогӀур вац. Иза ма ахь доцу, дийца ца дезарг дийцинчул тӀаьхьа бен хила хӀумаш дац ахь дуьйцурш. Ас бохург, изначально цхьанна меттехь хьо хьахвина вац, хьо вообще. Ас даже байракх айина яц хьуна. Ас юьйцург цхьа а байракх яц, вала, ахь байракх айиша цхьа а вина хьо кху цкъа а дуй. Хьан сий тӀе кховдуш, вообще хьо, как бы тебя и не было. Для меня. И китайцаш буй, и китайцаш буй, царна юкъахь раз-разный къемаш ду гӀуллакх, царна юкъахь суна ца хаьа. Уьш берг цхьаъ бу-кх суна иза, масала, хьуна хир бу-кх уьш буй, иштта и тайпа ду-кх суна шу дерриге а дуьхьал. Именно сан Ахьмад-Хьаьжин некъан дуьхьал мел верг. Цхьа шеко йоцуш. То есть, оцу Ахьмад-Хьаьжин некъ бахьана долуш, иштта нехан сий тӀе кхоьдуш, хӀуманаш лела дина ву хьо? Хьо буьйха дерг, кхидерг дуьхьал, доцург тӀе кхуллуш, хӀун дуьхьал, олуш ма ву хьо, вуй? Аса-м, хьажа, аса-м цхьана нахана ма баха иза. Цаьрга шайга соьца къаьста хӀунда ца дойту, хьо хӀунда ву церан меттана соьца хьо къаста гӀерташ? Вай, ахь тахана, сабар де, именно хӀинца, ас сан къомо хаьржина дуьхьал, царна хьалха бевлла болуш болчу нахана оскорбление еш ву хьо, вуй? Ва хилийта, ва церан шайна, нах бац и соьца. Вай, со ву, церан ву-кх со тӀаккха, всё. А? Да, церан ву-кх со, хӀун башха ю? Цхьа машен эца, а? Защищать бу уьш. Суна машен, велосипед цхьа а ма ца оьшу. Хьан гӀуллакх дац цу къуьйна хабарш дийца. Хьо мел нийса делахь хӀума харц хьадаккха атта ду. ХӀуманна мел чӀогӀа бакъ велахь оправдание йича кӀел воьдуш ду-кх хьуна, хьайна хаьа-кх иза дуьненан хӀуманаш. ТӀаьхьара играш ду. Хьо хьайн хенахь Ӏад ца Ӏий, хӀинца-м гена ваьлла уже. ХӀета, шу хьажал тахана цӀа дахар галдаьлла шу. Шу цӀа а доьгӀна, цӀа дуьтур долу нах дац шу и тайпа. Шун маршо хир яц, шун гечдийр ду дац, это тоже я не знаю. А шуна бӀо оьшу, шуна Ӏехо. ХӀунца гечдеш ду тхуна, собар де, тхуна хӀунца гечдеш ду? Кадыров къотӀалвина аьлча шуна гечдина хилча, тхуна хӀунца гечдеш? Ну, хӀинца и дальше ечу ма дай шу, Ӏад Ӏе бохуш. Хьо цо ма йитний ши хенахь дальше. Цо аьлларг ма. Шозза митан, цӀа ван, юха цо аьлларг. И вита, и могуш вац. Ас ма ца аьлла. И могуш вац, и цомгуш ву и накъост. Муха цомгуш ву, а хӀун дуьйцу дийца? Цомгуш ма ву, депутат волуш ма ву. Цомгуш. Дика ду, Мухаммад Салах, хорошо. И цомгуш хилча Украина хӀунда вогӀу цомгуш? Не, собар де, окхо вуьйцург до Сайд Мухаммад, хьо вуьйцург Сайд Мухаммад вац, хьо вуьйцург Хамби ву ас. Хамби аса? Кадыров вуй? Иза къотӀалла вина аьлла къамел дина. Ну да, хилла-кх уьш адамо дуьхьа. Олу, кхин олу, ахь хьайн къамелехь элира-кх дуьхьа: враг может стать даже союзником аьлла. Вот, а почему тхуна гечдан хӀунда, тхуна гечдан йиш йолуш дац? Гечдийр ду хьо хьайн хенахь сацахь. Амма хьо сецца а воцуш, хьо лаьций, тӀаккха гечдан хала ду и хӀума. Ну да, бах ма боху. Хамбиевам, хазан Хамбиевам иштта лаьцна ма вара, тӀаккха гечдийр. Дер вацар. Дер вацар. Дер вар. Вацар. Дер вар. Дер вар. Хьажал, церан наха хаза дехар дина Хамбиевга, делахь хьажал, иштта ду, иштта ду. ХӀа, хӀа, бакъ дац, он Хамбиев муха лаьцна, подробности хаьа дона. Го а бина. Го бинчул тӀаьхьа дона, тӀаккха де, давай хьан сдаться де аьлла, иштта сдаться дина. Валлахи, дац и бакъ. Валлахи, ду-кх. Дер дац. Ду, давай, мы не спорь, но иштта ду иза. Тумсо. Ду, хеза, иза республикехь мел йолу структура хьала а яхийтина, уьш царна го а бина. Иштта юха дона, сдаться де, ас сдаться дина, сдаться, ас юкъе подробности юьйцу хьоьга. Сдаться динчу меттехь. Сдаться динчу меттехь ладогӀа, сдаться динчу меттехь юха Кадыровс хьавоьлла, хьо борец вари, схватка йир ю вайшимма, юха лаьттах виттина цигахь. Сдаться динчу меттехь кхетий хьо? Оцу шен эскар хьалха лаьттах виттина, юха хьа-хьа-хьа вела а велла, иштта дӀавелла ву иза. Да, хьуна иштта цуманаш дуьйцур ду, не знаю. Ну, делахь а церан гергарчу наха цара иштта дехар. Цунна гергарчу наха шен шок лоьху. Церан гергарчу наха шен шок лоьху. Ну, ладно. Непосредственно цигахь хилла волу стаг. Вай церан гергарчу наха ма бан, иштта гергар хир бу мушта. Уьш балар шу ма сери гергар. Вот, так, шуна, вот, хьо цецунда волу. Хеза, цара шок локхуш хилча. Шок локху цара. Цара иштта дацар бала. Хьо дуьне мел ду, массарна хазахеташ, и до. Хьо гӀаш вац. Бакъдерг довзийта, бакъдерг довзийта. Бакъдерг девзина-кх шуна. Бакъдерг ду-кх. Шу цӀуза ду. Короче, кхидӀа йолу вай, ахь тхуна геч дийр дац элира, ас хьоьга хӀунда ца гечдеш ду боху, оха кхин. Ну. Хамбиевс аьлларг дуй, оха цо аьллачуьнга хьаьжча, ас цхьа хӀума ца аьлла цуьнга. Ас цкъа а цунна ненан сий тӀе ца кхойдина, со Хамбиев цунна ненан сий тӀе ма кхойдина. Хьажалахь. Ахь хӀинца данное время дина долу зулам дуй, деш долу зулам. И муьлхачу чӀагӀор ду, цуьнан кхетам бац кхин буй? Царна муьлхачу агӀор ду аьлла боху ахь? ХӀинца данное время айхьа хьуш болчу некъо масса кегийрхой ахь талхабо. Соьга сан доьзалхочо хӀун боху хаьий хьуна? Хьажалахь. Делан орнора боху. Со цӀа вахча вуьйр волуш ву боху, типа. Хьо все равно цӀа вахча вуьйр волуш ву боху. Ай къамел мичара хьан ду тӀаьхьакхиъна со? И мила, и дийцинарг мила юххе и суна? Хьо, шу да хӀунах динарг, минах динарг дибийла ю, цӀа вахча вуьйр волуш ву бохуш, тхо къамел деш, сан доьзал сох дӀакъастош, дӀахербеш, безам боккхуш. Сан бех бу иза? Бу, хьан бу, хьо санна мел волчуьнний бу. ХӀунда бу? Хьо гара дуй, цхьа а халкъана, махкана пайде доцуш долу гара дуй хьуна, хӀокху Евромахкахь тӀехь дуй хьуна, масех декъе адам декъа дуй хьуна, ахь хьуш болчу некъо деш ду и хӀума. Ахь ца боху вай махкахь тоьхна, делахь вай цӀа даха, даха Ӏе а деза халкъ ца даьхча ца долу. ТӀаккха Евромахкахь делахь вай барт хила беза, вай вониг а доьхна сацо, тӀаккха вай барт хир бара. Хьуна тахана вай воре дай олуш цхьа кица ду-кх, вернее, айса придумать дина а ду аса. Орам бакъбелча дакъало дитта. Это вай цундела, вот вай мехкан орамаш ца ваьлча, цхьа а ма хир дац. Вай воре дай, иштта дуьйна дӀа олуш долу кица а придумать дина. Придумать хӀунда дира хаьий хьуна ас иза? Суна цхьанхьа цкъа а олуш хезна дацара иза, делахь сан кхетамца иштта нисло-кх иза. ХӀунда аьлча оцу даймахкара хьадаьхкина ду вай. И мохк сан бу, оцу махкара ву со аьлча, дозалла а хеташ Ӏаш ву со оцу махкахь. Кхечу къаьмнашка мел чӀогӀа уважать ву хьуна. Мухьаммад Салах, и дац вай дуьйцург, вари дайш дуьйна дӀа хьадогӀуш долу кица ахь придумать дина ду-кх уй? Со ала кхиниг валлара, и иштта аьлла нисделина-кх сан иза. Орам дитта дакъалуш хилчи, орам. Гена валли, со бане цхьа хӀума къастийта вайшинга. Цхьамма хьан доьзалиг хьо цӀа вахча вуьйр ву аьлла, иза ца бехк бу ахь. Ас ца аьлла, цкъа а хьо цӀа вахча вуьйр ву. Ца аьлла. Ира вуьйр вац хьо, хьо аьлла вуьйш ву. ХӀинца и хӀуманаш иштта хӀокху Европа-махкахь дийцар, даржар, кегийрхошна юкъахь и эладиташ, тӀаккха уьш хьенан бехк бу аьлла хета хьуна? Царна шаьш девзина и хӀуманаш, хаьа уьш. То есть как это? Кадыровцаш буьйху хӀума ю, нах бойу цара, къаьхьа де, иза ду, важа ду бохуш долу хӀуманаш. Масала, царна шайна девзаш, царна вообще Кадыров мила ву ца хаьа. Царна цхьа а хьо, вообще царна даже цхьацца болчарна хьо мила ву ца хаьа, но слухи аша распространять. Масала, кхо и хӀуманаш довзийтар бахьана долуш, кхунна бехк хуьлуш бу, и буй, хьуна Ӏадъарийца. Къайлаха шайн болх бийр хьабийр бара вукхара. Цхьа а болх бийр бац, нах маьрша паргӀат дехар дара. Нийса луьй, со хӀинца хьуна тӀе гӀоттуш. Нах шайн паргӀат тӀе, хаза бехар бара-кх, хӀара юкъахь питана доцуш. Махкахь бехар бара, махкал арахь бехар бара. Ас хӀинца ник дӀаяздора ю сайн, сын Италии аьлла, собар де. Бар, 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 иш варт. ХӀора дийнахь дӀа а кхоьхьур. Цхьа а цхьана а кхоьхьур вац, Ӏад тӀийчхьана. ХӀокхахь ма кхоьхьу, да? Вай. ХӀокху полицино дӀавуьгуш га ма гайна шуна гайний, дуьхьал вирзича хӀун до ма хаьа шуна, хаьий, любойчун. Я думаю, Украине наоборот, чу кхуьйсуш. ДӀавала Украине чу кхуьйсуш. И вообще просто, вообще на это, да, у вас вообще не должно быть никакой претензии, потому что это обязанность, так как мы являемся, то есть, россиянами, то есть мы живём в составе России, и, естественно, для восстановления. Имавик бохуш видео шун дела. Продола. Шича, на самом деле, да, хьажа веш, так говори, в. Да. Обязанность есть, если она? Ю. Просто Дела да, иштта, короче, цац бераш тера переезд яра кхидӀа ден, иштта да, гӀо дира-кх суна. Цуьнан кӀант волуш ву цхьаъ. Кхин берш бу тхан гергара нах хин бу. Барни, со кхечу ма вац, обязанность ю ца баха а ду массери. Боху. ТӀаккха цунна шен обязанность шен кхочун ца яйтина, и ма вига цига бохуш, ну, видео бан яьккхира. Короче, ладно, переходим на другой. На эту тему я вам не буду делать. Что-то говорить. Мухаммад Салах. И вай варидайш дуьйна олуш долу кида. Давай, серьёзно, свою я. Мухаммад Салах, сан ник муха ю? О, де дела, хьан дела, хьо сразу маре ма ву, хьан? Хьо сел ваьлла, хьо де боху, со хӀинца ахьа дуьйцург нийса ву. Со Европейник ма вац. Пар гейский ма ю. Европы. У нас в Кавказе не поддерживают ЛГБТ. Палбе айнс. ХӀара кху Европе хьавеана ЛГБТ байракх яла хӀучу митинг еш ву. Да. Хьо, хьо, цара тӀаьхьа лела. Фотографии, и это не совпадает, он. ХӀара ву кху, хӀара Европа. Цунца ахьа доца. И аьлла дара-кх, ас цунна видео яра хьуна яьккхина. Израиль террористаш бу, цхьа хӀума динарг ду, ала, хӀума динарг. Ас соьга хӀунда ца олу, ас олу хьуна любой хӀума. Любой хӀума олу-кх ас. ХӀокху Европина даже олу-кх ас. Хаза хьо Ӏаш волчу Бельгина олу-кх ас. Ахь олий, хьо боьрша хӀума ю ду. Цо эр дац. Ас тӀаккха сабар дехьа, и соьга хӀунда ца олу ахь, и ала олий. ХӀунда аьлча, ахь и эр ду сайн цхьаъ дера. Байракх а йина, ша дерг дина, Ӏаш ву, цхьаммо соьга ма ца олу и ала, хьо ца ваьхьара. Вай, хьо боьрша хӀума ю, ас ма бахьа, ахь эр ду. Со нийса ала, боьрша, боржа аьлла, нийса ала. Борщ, тхо долчохь борщ олу, цхьаболчохь берш олу. Украинский борщ иза. Берш, берш олу ас литературный. Ну ладно, дитан, соьга ца аьлча, тӀех ца волу со. Ас олу хьуна, делла дан, олу хазахета. Вай, ас хьоьга бан ма боху, хьо боьрша хӀума ю, ахь эр ду дера. Ну, со кхаьчна кху жоп лур ду аьллера цунна. Сигарш ца хьуна дӀавохуш. Мухаммад Салах, цхьа хӀума боху дийча хӀинца, цхьа мелла. Вала, серьёзный олий дон, пал бо. Цхьа жима шеконаш кхоллало сан хӀинца. Ахьа, ас оцу Крегеран яьккхина йолу видео хьо хьажан вац элира. Ца элира. Элира. Аса? Собар де. Сайна хьаяийча, кусок ю иштта, хьажан хӀара вара аьлча, тӀаккха хьожа со элира ас. Иштта по кускам полностью хьажна хьо цуьнга, хьажний? Суна цхьа моменташ, цхьа последний ю хьуна аьлла, элира соьга. ТӀаккха со и тӀаьххьара дӀатоттуш, иза нисвелира-кх со. Кхетий? Израиль бохуш, и бохуш, ма ву аьлла, элира соьга. Вай барт бохийна теша, бакъдерг дуьйцур ду аьлла чат ма йира. Цхьа шеко яц, Делан ван, харцдерг ма ца дуьйцу ас. Суна яийтира цо иштта боху. Мегадер. Аш шун ши вицвала гинваьлла уже, просто хаттар де хьох, агент ма олу, хӀунда олу хьох, аса олу. ХӀа, во, и жоп доцу ма вити ахьа, сабар де, сабар де, Мухьаммад Салах, со доккха ца дах. Хаттар дина винар ю? Сабар де. Ас юкъа элира цигахь, цкъа ахь жоп ло суна, со юкъа ас жоп ло, о, хӀунда олу. Не, кхо элира тумсо ша, хӀунда олу ша жоп лур ду аьлла. Хьала элира, и хала корс, хӀунда олу. А, соьгарниг деш ву жоп. Я ма тарчоп, хьо жоп ца делча, ас хӀунда олуш ду иза? Соьгарниг деш хила. Тумсо, ас дала ма делира жоп, хьо жоп ца делча. Хазил Мухьаммад Салах. Ас хьох пасанок Кавказа олу. Ахь соьга хаттахь, ахь со хӀунда олу пасанок Кавказа аьлча, ас хьуна жоп лур ду. Амма хьох пасанок Кавказа аьлла йо, цул тӀаьхьа ас и хьох хӀунда олу аьлла ас хьоьга хаьттича, и къовдал хаттар ма ду иза, Мухьаммад Салах. Де, дац, пасанок Кавказа, агент бохуш долу хӀума ду, шен башха йолуш хӀуманаш ма ду. Маш хьатарелахь, харц хьан когахь хуьлу, бакъ хьан когахь хуьлу. Хьоьга дуьйцург, цу хӀуманна башха лаьцна хьоьга дуьйцург, хьоьга дуьйцург, ас и хьо хӀунда олу хьоьга хаттар нийса ма дац. Ахь и сох олуш хилча, хьоьга хатта деза ас, ахь и сох хӀунда олу? Ну, хьуна хьажал, ас и алар бахьана хӀунда ду те аьлла, хьуна хьайх лаьцна дика ма хаьий? Суна ца хаьа те, цундела хьоьга хоттуш со, ахь хӀунда олу иза, Мухьаммад Салах? Кавказ, цхьа цумаш шех ду кхин сан, цхьацца ойла хир ю, может. Может, кхин цхьацца хӀума аьлла хир ду соьга, может, цхьа факташ ду хьуна хьаяхкайтина хир ю бах ца дезар. ТӀаккха, иштта цунах ду хьуна, делахь, иштта. ХӀара бахьана хилча хила там бу, но суна хаам ца хаьа аьлла цхьа хуьлий, аса ма олу ду хьуна. Мелхо аша деллачу хӀуманна жоп ма ло ас. Ну, хьа, Дела Къуръан ца ваьлла, я цец волу хьо, и аьлча, сабар ден ца. Мухьаммад Салах, хьажа, вай варидераш дуьйна дац, цхьа кица ду, хӀума олуш верг вуй, и бакъдийча аса айса придумать дина. ДӀавала? ХӀума олуш верг вац. Цуьнга хатта деза аьлла, цо и хӀунда олу аьлла, иштта кица ду вай варидераш дуьйна дац, аса придумать дина хетара. Хуучунна хатта деза боху, а боху? Цундела ахь ала, и хӀунда олу сох агент аьлла. Ну, ас боху хьоьга. Суна бакъдийча хиъна дац, ахь и сох олу ца олу. Амма и олуш далахь, и хӀунда олу, хӀинца хьадийца. Ну, ас боху хьоьга, цундела ас хӀунда олу, хьоьга дийцина-кх ас, ас хӀунда олу хьоьга? ХӀун бахьана ду ас и ала? ХӀунда, муьлха чӀагӀо хета хьуна? Я АллахӀ. Ванах, со галваьлла те, со тӀаьхьа ца кхуьйту. Агент вуй хьо? Российский агент вуй хьо? Со российский агент хилча тӀаккха вайшиъ цхьана агӀорахь хила везаш вацара. А, тхуна дуьхьал йолу Россия ма ю тхан. Россия аьлчи, цхьа парти ю-кх. ХӀун яра, Навальный, Завальный, ва, Я. Навальный нохчи ма вина, Завалу. И хӀу Россия, шун дуьхьал тӀама ца хилла, со ши. Россия аьлчи, это, короче, партиш хуьлу церан цхьа юкъахь дуьйна, цхьа палке го, что Слепцов вара, и Немцов вара иза, иза Навальный, цхьа хӀума динарш, ну, церан агӀо ма хуьлу иза. Это, хӀинца русский община ю. Кстати, русский община. Слепцов стол, ха, юкъ Ингушетия. Аха, российский агент, спецслужбе агент хилча, спецслужбе карахь, кхинца куьйгалла йолчу власти карахь ма ю цигара спецслужба, Навальный хилча партиши карахь спецслужба ма яц цигара. Ай, тхо ама даже некъан, жим дуьхьал. А куьйгалла яг, шо власть ма ю, Путин ма ву куьйгалла. Это другое дело. Хьажа, хӀинца нохчий ду бохуш лелаш ду-кх вай дерриге, ас хьуна аьлча, со муцӀен нохчо бохуш, лата гӀертар волуш. Вай делахь вайна юкъа ма е, яккхий потеряш, разничаш ю. Это, вот такая же, то есть система внутри России тоже, да. Иноагент ала гӀерташ ву иза, наверное. Ну, короче, иштта, цхьа агент хуьлу-кх иза, хӀун иза? Иноагент бара? Не, хьажа, хьажа, Мамацала. Адалуш, прямой. Куьйгалла йолу власть Путин, Путин, ну, там Россия куьйгалла. О, Путин. Куьйгалла йолуш властан муьтӀахь хуьлуш ю, собар де, оцу властан муьтӀахь хуьлуш ю, собар де, вистхилийта. И спецслужба шайн властан муьтӀахь хуьлуш ю. Россия хӀета вета. Тахана Тумсо ахь российский агент ву бохуш хилча, Нохчийчуьра куьйгалхо, иза ши тахана оцу Путинна подчиняться деш ву, ша цунна вассал тӀе ву бохуш лелаш. Ахь Тумсо церан агент хилча, шу цхьаъ хила дезаш дац, боху цо Тумсо, ахь тӀаккха дац, боху, дац, кхин цхьа Россия ца боху. Внутри России имеются такие непонятные партии. Естественно, да, он, есть некоторые спецслужбы, которые против. Верси ма Ӏамош вара сан. Вай верси, иштта, ду вай власть юйцун дуьхьал цхьацца дуьхьал, къайлах-къулах дуьхьал, цхьацца кегий кондалгаш ма яй дуьхьал. ХӀинца ала дашана, оц русский община олуш ю цхьа партия. Иза ю, кхин ю, Ну, спецслужбашкахь хир ма бац уьш, хеза, ФСБ полностью подконтрольно Путину. Хьай, под контроль мича ю, ерг яцара иза дӀавахана, шу юкъахь шорта нах карош бу. Луш бац хьуна уьш шаьш, Ахьмад-Хьаьжин некъан луьйш, Рамзан луьйш, цхьа Ӏаманч лелош, цхьа дивана виц, шуна динарг цхьа палма е дӀавоьду. ХӀума уьш муьлш бу те, а буьйцуш, хеза, хӀун диванаш, хӀун партиш, хӀун партияш, школе, урокехь лаьцна партияш юьйцу, хӀун дуьйцу? Амма цо юьлуш шайга Россия ю. Шуьш Ӏаддеш, ас Тумсойга прямой хаттар лур дан, ас шуьшинга доцу, цхьа къакъий-бакъий ответаш ло, ас дог ца до. Тумсо алахь соьга, хьо агент, церан, то есть, гӀалашан болх беш ву хьо, Шмаковца связь ю хьан, масалан. ХӀа, Шмаковца связь яц, со агент ву боху, иза цо, гӀазкхи Ӏедалан агент а воцуш, цхьа Навальный, цхьа церан агент вуй боху. Либеральный, бывает либеральная страна, сторона. Да, либеральная сторона. И хир ю-кх иза, версия ма ца. Вот цаьрца иштта цхьа герго дуй хьан, они по-чёрному, по-белому, официально, неофициально, штатный, нештатный, иштта вариант. Герга луш, цхьа загӀал, иштта боху дуй хьан иза? Нет, имею в виду, где он, контакт какие-то, где он, скажем, Контакт. Цхьа наггахь интервью хӀума ялар контакт ю? И интервью нет, нет. А кхин муха ю тӀаккха контакт? Ну, иштта, гӀуллакх, связь хуьлийла къайлах-къулах. То есть они, то есть, поддерживают тебя скрытно, где он, типа, где он, если То Мария Певчих ю. изменится в России что-то, где он, мы обещаем тебе полную безопасность или что-то, что-то там. Хезий, Мария Певчих ю. Элдан ца ю иза. Цунна Мария Певчих бохуш ю-кх ФБК куьйгалхо ю-кх иза. Кин хир ю. Ага. Хир ю-кх. Цунна Инстаграм чохь цунна лайк хӀоттийра иза. Контакт хилар дуй? Дац дера, аса лайк хӀунда хӀоттор яра, сайн лиъча. Да? Дарья? Ах, я цунна. Ладно. Просто прямой олуш вара со. Мама сала. И либералш, и ларха, либералш обязательно Ӏедалан дуьхьал беш бу моьттуш, иштта хьалаьцна дуй ай дош? И либералш Ӏедалан бац, именно Ахьмад-Хьаьжин некъан дуьхьал бу суна и вуй, Арсоев Аслан вуй? ХӀунда бу уьш либералш, в основном, заложено дерг свобода слова и равенство перед законом и защита честности. И дала дер бу я, потому что Ахьмад-Хьаьжин некъ царна ца догӀу дера. Хьажа, хӀинца данное время ситуации, то есть хӀинца ца хаьа суна, хӀинца ца хаьа суна, но хьалха именно и Арсоев Аслана, оцу либералшций царна тӀетевжина, если вдруг будет изменение в России, типа, хӀинца и нах бу цхьа кучканаш хуьлу церан, къайлах-гӀуллакх шайна цхьа хир ду-кх церан. То есть они поддерживают якобы, да, он, что Чеченская Республика будет жить независимо, то есть и они в этом будут, то есть, либералы это поддерживают? Да, хӀинца и Интересные либералы у тебя, однако, в голове. И вот либералы, Азла, ладугӀу, ас сайн бӀаьргашна гайнарг хӀинца олу, но соьга доказательство дац, ас сайн гайнарг просто олу. А, факт аьлча, Имран вари, вели, со гайтинарг гу дара хьуна аьлча, оцу, и вари, Арцоев Аслан са цхьа полковница яра хьуна, оцу Москвахь, цуьнца цо шеца дешаш ю бара бам, цхьа чехка яра-кх оцуьнгахь. Цо цуьнца связь хилар, иштта и хилар и дуьхьал. Да, цац кхий бух бара. И дуьхьал, ну, делахь царна цхьамма тесна хир ю. Со кхета, Мамад, цо суна гайтинарг иштта яра, но не знаю, насколько это правда, нет, то есть, Цо суна гайтар. Просто сан хӀун объяснить дан гӀерта, Мухьаммад Салах, либералы боху, либерализм, обязательно Ӏедалан дуьхьал хила безаш. Навальный мила ву? Навальный мила вара, например? Навальный мила вара? Иза вообще либерал вацара хьуна, Навальный. Ну, сан понятие да, может, нийса ца хир ю, со оьрсийн мотт хууш ма вац, Ӏовдал ма вай со. Вот и Навальный Россия, типа, законан дуьхьал варий иза, муха дара иза? Законан дуьхьал вацара иза, Путин, Путинс лелочун дуьхьал вара. Оьрсийн мотт хьайна хууш ца хилча, цунна а хаза нохчийн маттахь вай варий тайп дакъа волуш хила долу цхьа кица дала дехьа, их придумать. Ялахь шайга. ХӀинца тӀаккха и Навальный, и агӀо хӀун хуьлу? Хьан ца дайтара вон ас вон, донаш тӀехьа флешка? Донаш дийр ду-кх вай флешка ца веш. Ялахь, Навальный и агӀо яц хӀинца. Уьш муьлш хуьлу тӀаккха? ХӀун хуьлу уьш? Либералаш хуьлу, хӀун хуьлу уьш? Кстати говоря, хӀокхо вай эфираш чохь деш долу донаш дац. Уьш оцу просто хьаэца, оцу тӀера цхьа флешка тӀе даьхна мегар ду. Дика сборник нислур ю цига. Ас и донаш шу кхуьйсуш, отдельно Patreon хьайоьллуш ву-кх. Вон, со хеш вац, шу от вопроса отходите, дела. Ну, уже это острую тему затронул, со дехту уже. Ну, естественно, вот, то есть я хочу услышать от вас, кто является Навальным, дела. И велла хӀуна является, и велла дӀаваьлла иза, его уже нет. Сом цуьнан суд тӀе является, хӀун боху ду. Он ца хаьа суна. Являлся, вернее, хорошо, велла иза. ХӀун олу церан агӀонах, хӀун олу тӀаккха? Предательш бу уьш, террористаш бу уьш, е хӀун ю уьш? Патриоташ бу, патриоты России. Ой, в смысле патриоты? Единая Россия. Если партия Единая Россия, они не поддерживают, как они могут быть патриотами России? Патриот хуьлуш, Единая Россия. И муха хуьлу, и Единая Россия йоцург и партиш ма ю цигахь, коммунисташ бу, Справедливая Россия бу, уьш хӀун патриоташ бац? А патриот, хорошо, патриот России ма ца хуьлу цунах тӀаккха боху. Хуьлу он патриот России, хуьлу цунах. Ну, он является патриотом какой-то партии какой-то. И всё. Цунца хьалхе аьллехь, кхаж тасаван, ша кхечун тасар ца ма бархо. То есть, Мухьаммад, патриот хуьлуш цхьа партия юкъахь хила везаш вуй? Нет, не то, что партию юкъахь хила везаш, вац цо бохург ца хезна. Если он является патриотом России, боху, почему он не поддерживает Единую Россию, бохуш ца хезна цо? Мухьаммад Салах, иза суна ца хаьара хьуна. И нагахь санна иза Единая Россия юкъахь вацахь, патриот хуьлуш вац иза, ваций? Ну, он является патриот какой-то, да, партии ненужной. Не России, да? Ну да. А и хӀунда ду оцун партий цӀе юкъахь Россия йоцу дела, да? Нет, благодаря, например, хьажа, и партия, и именно и Навальный партия Путина, царна дуьхьал ма яри, яри партия Единая Россия. Единая Россия дуьхьал яра, хӀа. Яра. А сейчас кто держит власть? А Единая Россия, где он управляет всей страной. Оцу властина дуьхьал вала. Россия патриот ма хуьлу? Ну, ца кхетам цуьнан, ца ву, и цхьа бригада хуьлу хӀинца, вот эца бригаде патриот ву-кх иза. Ну, гой, тхуна, и хӀинца хьан ца аьлча, тхуна хаа ма ца хаьа иза. Патриот бохуш. Благодаря, да, он, партии патриот бохуш долу, и кхетам, даже кхечу агӀор бара вай хӀинцалц, ну, хӀинца кхетта-кх вай. То есть Единая Россия. Патриот, ракеташ ю те. Партия Единая Россия является столбом нашей Единая Россия юкъахь, оцу Единая Россия юкъахь воцург патриот вац, иштта дуй, нийса хетий со? Ну да, он является, то есть не является патриотом России. ХӀинца оцу, допустим, КПРФ юкъахь берш, Справедливая Россия юкъахь берш, уьш патриоташ бац, нийса дуй? Ну, если они не поддерживают, против, значит, нет. А если они в чём-то поддерживают, в чём-то не поддерживают, иштта хилча муха хуьлу тӀаккха? Цхьа жимма патриоташ, цхьа жимма бо иштта хуьлий? Да, цхьа жимма хуьлу, цхьа жимма ца хуьлу. Всё, кхетта со тӀаккха. ДӀадовла, вай дӀадийша деза, вайн хан ял тумсо дӀай, дӀавала. Дальше идём. Вал, хӀинца бе, разгаре ма ца яьлла хӀара. Дела дама Ӏовдало хьо, со Мухьаммад Салах, да, Нохчийчохь иштта хир ду-кх дуй, и Ахьмад-Хьаьжин некъ поддержать ца веш верг нохчийн патриот вац боху, и хир ду-кх, Рамзанна цхьаммо цхьа аьлча дина нохчийн къоман луьйш вора олий олу-кх цара. Иштта. Патриот вац церан, хӀунда вац хаьий? Это примерно так и работает, да? Ахьмад-Хьаьжи, да, шеко яц, Ахьмад-Хьаьжин некъ вай къоман, тхан къоман, вернее, шуна ца деза иза, тхан къоман са ду. Тхан къоман, тхан махка богӀам бу иза. Тхан къам гӀаттийна, иза пепла, шун Жовхарс, Басаевс, Масхадовс, цара хӀаллакдина, кеггайна дуьхьа, охьадиллина долу къам дуй, чу садалийна, хьала гӀаттийна дуьхьа, и къам кхиаме дина, иштта дӀахьуш болу некъ и бу, тӀаккха и поддерживать беш ца хилча, оцу Ахьмад-Хьаьжин некъ тӀехь воцург нохчийн патриот ца хуьлу, ца хуьлу? Ца хуьлу, хьо дуьхьал велахь. Хьо обязательно оцу некъа тӀе ваьлла, хьан болх беш ца хиларх, и дац вай дуьйцург. Муьлхха, оцу некъан дуьхьал верг иза нохчи хуьлий? Ца, хӀунда аьлча, нохчо-м хир ву иза, вон нохчо ву иза. Вон нохчо ву. Амма патриот вац иза тӀаккха. Ца, хӀума яц цуьнан, шен хечу йоцу. И некъ юкъ, и хӀинц бен цхьа 20 шо хьалха бен юкъ баьлла ма бац и некъ. Цул хьалха тӀаккха хиларш, уьш барий патриоташ? Уьш нах, и хӀун нах, вербовщикаш, то есть, хӀун эр ду церах? Иллюзионисты эр ду-кх вай большинство ден. Ава, Чингисан и хӀума ала. Чингисан, да, Чингисан хьан ден. ГӀоттел Дела ван ма дика кӀант вай иза. Дела Ӏалаш войла иза. Хеза ван, оцу Ахьмад-Хьаьжин некъал хьалха хиларш, уьш вон нохчи хилла хили? Валлахь, халкъ эхийна ца. ХӀинца хьажал, хьан Дудаевс хӀун бахара? Дудаев хьалха дукха нохчий ма хилла, Шайх Мансур, Рар, Байсар. Ну, примерно 90-е, 80-е годы. Уьш Ӏадбит, уьш Ӏадбит. Со хӀетта хенахь хилла вац, со хӀетта хенахь хилла вац. Суна юмаш ца хаьа. Но цара бинарг кхин тӀом бу. У них были другие цели. Но уьш муха хилла, нохчи, дика нохчи хилли, уьш патриоташ? Ваччал де хьуна, вай къам, и благодаря, то есть, их вай къам сохраниться деш, хьадеана ду-кх, вай цӀе йоккхуш, кхидеш, хьажал, определить дайтан вайга дон, хӀинца цу хенахь хилларш уьш нохчи хилла. До какого года бар нохчи юха муьлхачу шартӀера дӀадоладелла нохчи болчера дӀабевлар, юха Ахьмад-Хьаьжин некъ дӀаболабеш юха нохчи хилар, и промежуток яц, юха дӀаяккха йиш йолу иза мел мас шо ду? Нохчи даим хилла бу нохчи. Делахь а вай, с 90-х год эр ду-кх вай, твой Джохар Дудаев дал возможность распространять вся эта экстремизм, ваххабизм именно в Чеченской Республике, так как он освободил в первую очередь вся эта зековская банда, они начали грабить всё. И плюс твой Джохар людям, твой Джохар Дудаев именно, предлагал людям есть мушмулу. И тӀаккха гена ма даккхийтан вайшинна. И Джохарин некъ тӀехь хилларш. Правду надо. Подожди, дукха гена, дукха гена яхлу хьан. Ну, это же правда. И Джохарин некъ тӀехь берш, уьш галбевлла нохчи хилла хилли? Джохарин некъ тӀехь берш шайна цхьа халкъана дика болх бахьа бохуш дуьйна, хьабаьхкина бу. Цара тӀемаш бина, действительно, царна чу веана мостагӀа го, царна действительно, да, шаьш хьуш берг цхьа некъ бу аьлла. Амма и политические играш дуй, политические играш дуй, они не знали. Вот 500 нахар дуй, 5000 нахар. Оцу тӀехь верг мила ву хаьий хьуна? Шамил ву, имам Шамил. Ну, вот вообще басан бери. А вала, и миша юкъе туш ла, Шамил, мил хьавуьйцу хьуьй кхуза. Имам Шамил нохчи Джохар, ладугӀа, оцу Джохар новкъа тӀехь хилла болу. Ахча дуй. Хаза хьуна, оцу Джохар новкъа тӀехь хилла болу нохчи, уьш муха нохчи хилла? Дика буй уьш я вон буй уьш? Ас вайга дӀабоху цундела. Иш Джохарне, Джохарна ма-дарра де хьуна, хууш ца хилла хьуна, хьайна ма лелайн концерташ Джохарс. Ну, дика нохчи хилла я ца хилла ала? Дика нохчи хилли уьш? Ва ас вайга ба ма бо, уьш достойно къонахой хилла, хӀунда аьлча шайн махкана тӀехуьттуш хилла уьш. Всё, тӀаккха ладугӀа, собар де, собар де, собар де, собар де, дугӀа, собар де, ваха ма ло. ТӀаккха уьш дика цу хенахь, цу новкъа тӀехь хилларш, уьш дика нохчи балахь. ТӀаккха тахана ду тхо оцу новкъа тӀехь, тахана тхо дика нохчи ду тӀаккха. ХӀан, хьажа, оцу юккъахьа, О, некъ ца хийцина? ЛадогӀа. Оцу юккъахьа шина декъе декъалуш ду къомаца дерг, оцу къоман хьалхара волчунца дерг, коьртехь волчунца. И декъадалар бахьана ша муьлххачу геннашца ду хьуна довзийта цхьа шеко йоцуш, ас хьуна хьо кхеташ велахь, дӀаэр ду ас чохь бусинчарна. Джохарс тахана, хӀинца ала дашна со да ву, сайн доьзал да ву, со сайн доьзале ас цхьаъ дуьйцу, сох теша ма теша уьш. Амма царна ца хаьа, сан тӀаьхьенан ойланаш муьлха бина кечам бу. Ас иштта доцца масал дохьуна эстахь далийнарг. Вай къам чӀогӀа наивный дара. Хьажахь, айхьа дика ойла е. Кеманаш хӀума дина, оха Ӏамсанаш хьуьйтуш, чу дохкуьйтур ду бохуш доцахь, и хӀуманаш. Это дураку ясно, что это невозможно, но это обманывает людей, то есть цхьа муха эр ду и, цхьа дух поднять деш, иштта цхьа хуьлий цхьа вталкивать беш на это. Кхетий хьо? Иштта тӀегӀортина, цхьа хьера а даьккхина адам цхьа, дуй цхьа, зомбировать. Ай, кеманаш чу ца даьккхийтара иштта Ӏасанаш хьуьйтуш? Эла, мича деана те? 50 тысяч доуьйтуш санна дуй? Суна гайна дац и чу деана кема, Ӏамс чу Ӏоьттина, чу деана кема ца гайна суна. Хеза. Цара, масала, хьайла, цара Ӏасанаш хьуьйтуш чу дохкуьйтур ду кеманаш баьхна. Ткъа хӀинца волу Кадыров вац, но цо цкъа кнопка тӀе таӀийча, 5000 кема чу доуьйтур ду баьхна. Иза а дац бакъ, я хӀара а дац бакъ. Ну, может, бакъ хир ду иза, хьуна хаьа, 5000, 10000 даийта йиш йолуш Ӏаш ма бу уьш. Бакъ, тӀаккха-м Ӏасан зана чу даийта йиш йолуш ма дуй и кема. А, ну, хӀинца реально чу даийтуш ма дай кема, 5000 хьалагӀатта дӀахьахка? А, хӀун дуьйцу, 5000 бах, а, ну, нийса пхи-ялх дрон ма ца даийту цара чу. Ой, чу даийтуш, кхин а деш Ӏаш бац уьш? Дера бац, то и дронаш хьа йолуш, шайн луъ-луъчу чу, то Кремль чу ма хаийна цара дрон ду. Ава, на, эццер, та, та, та. Эх, получается, ладогӀа ас бохург. ХӀокхара Ӏасанаш хьуьйтуш чу дохкуьйтур ду аьлча, иза нийса дац. ХӀокхо цкъа кнопка тӀе таӀийна 5000 чу доуьйтур ду аьлча, иза, и дуьйцуш дац. Ну, иза да, это бомба, это уже реально идёт, возможный вариант. Ну, реально, Ӏасан ца тоже реально. Двигатель Ӏаса кхоьссича, тоже реально. Да. Тумсо, хӀинца дуьйцуш долу къамел да вай, хӀинца забарш-м забарш ю. Ну, реально, и тӀом бан безаш бацара. Тахана Ельцин а дойна, вай Нохчийчу ваийтина ву-кх иза, именно Кремль в этом виноват, то, что у нас была война. В это время, то есть хьуна хьайна хаьа, эца Ельцин до, Америкехь хӀун операци йина, цуьнан дог хийцина, царна чӀогӀа благодарный ма вара иза дегӀан. И эрг Россия яа а юуш дегӀан, шайн дегӀан, шайн хиггеш, шайн луъург дӀакхоьхьуш дегӀан, Ӏийна ма бай уьш дегӀан, за копейки, за ни за что. То есть как Путин пришёл во власти дегӀан, ихние руки дегӀан, уже всё отрезано, и они хотят вернуть то же положение, которое они раньше имели, такие возможности. Вот, они хотят и хӀуманаш юхадерзо. А иштта ца дойту Путино. Цундела дӀабуьйдара тӀом, тахана го баьккхина дегӀан Украинехь кхечахьа, хӀинца вай тахана пачхьалкх вай, именно нохчий Ичкери бохуш долчу хӀуманна тӀехь Ӏалашо хӀун хилла? Ну, хьуна ма хаьа дегӀан, хӀун хилла, дера хилла дегӀан, вай под реализацией латта дегӀан, дӀа а делла, НАТО юкъа а дахана, къаьхьа Кувейтехь санна Ӏийр ду вай, цкъа пока аша хьаьмчаш даьа дегӀан, ахча Делехь ду, Дала делларг бен хир дац бохуш дегӀан. Это дураку ясно дегӀан. Такие песни сейчас не происходят. Мухьаммад Салах, деша мичахь деш ву? Деша мичахь деш ву? Волгоград. Волгоград. Политик. ЦӀечу бердехь, цӀечу бердехь деш ас дегӀан, цхьа ирзо ду тхан цӀечу бердехь, бӀаьрш долуш 3 гектар меттиг ю шуна сан эццахь. Примерно. Образование Дала хьан елларг. Политика. Делахь со политик вац, за своё время, дегӀан, за это 20 лет, то, что я не мог, дегӀан, ца деш. Тумсо, сан бовчу яйтан, сан ши скриник хьажан, сан кхечу аккаунт тӀера яйтан. Иза гуш ю суна. Юьйш Ӏаш ву со как раз. ХӀара-м сийна цӀе ма ю. Дерг ду кхунна. Цхьа хӀума хьахдина, ну, Америка шайн луъург Россияра чуьра дӀа а хӀорш Ӏийна бакъа. Цунах лаьцна дуьйцур дара я, цхьа пример шу я. Ша мел волу олигарх 90-е годы гӀазкхина вара. Так. ХӀокху 20 шарахь сайна ца девзина долу хӀума тӀаьххьара хӀокху шина шаран чохь, примерно кхаа шаран чохь. Валлахи, тера мел доцуш дукха хӀума девзи суна. Массо а къайленаш, тӀаккха лелийна харцонаш, тӀаккха вай гӀам, декъаза къам хилар дуй, иза а билгалдийла суна, хӀунда аьлча цхьа наивный, достойный къам ду вай, законна дуй, яхь йолуш кхиъна ду хьуна, цхьацца хӀуманаш ду хьуна юкъахь йовларх. Амма и къам ма использовать деш хилар. Иза билгалдийла суна дуккха хӀуманна тӀехь. ТӀаккха аша олу тахана цӀахь бойуш бу, хӀун динарг дӀавуьгу, схьавуьгу, чувулла, ва, етта. Конечно, етта. Нохчий ма ду вай. Хьоьга тахана, хьо нохчо ву. Хьоьга хьайн хӀума претензи елахь, хьайн дуьхьа, хьайн хӀуманах жоп луш ца дезахь. Амма тахана хьо хьайн претензи ю ала ца ваьхьа боху ахь. Конечно, маршо яц, волийла маршо яц цӀахь. И хьалха Джовхар волчу хенахь, Ичкери йолчу хенахь вайра, и базар дӀаяьккхина, и ма гойтуш дац. Иштта нах бу-кх дуьхьал берш. Къаркъа мел волавелла ца мега, хӀинца арахь дуьхьал свободный цигарка уьш нах ца лела вайна. Кхин ду, кхин ду, массане, дуккха хӀуманаш ду-кх иштта. Пачхьалкх хӀоттаярал совнах дуккха хӀуманаш ду. И хӀуманаш, конечно, ца ма гойту, тӀаккха тухий гора а вохуьйтур ву. ТӀаккха чу а вуллур ву, лоцур ву, жоп доьхур ду-кх иза шу. Иштта хӀуманаш дӀадаьхна уьш, хьалха мегаш дара уьш, хӀуъу дан, борзелахь катоха, шакалелахь сатоха бохуш ду хьуна, хедий шу. ТӀаккха цхьаъ я ду, я вукхо важа до, кхин до, вуьй, воккха, мисканиг пекъар тӀаккха ду хьуна, ӀатаӀош ву полностью, цуьнан цхьа а выход яц. Ши сом тӀегал кхеттарг вадош ву. Хедий, вайн гайна хӀуманаш ма ду уьш. И хӀуманаш шуна тахана запрет ю полный. ТӀаккха шуна гуш ду уьш, дӀавуьгу, да, вуьгу бакъ ду иза. ХӀан-хӀа, олу йиш яц. Амма ас тӀехьа бахьана ца хаьа. ДӀавигар. Украине хьажалаш дина. Давай, ден, по порядку, ас хӀинца сайн хууш болчу кхетамца, оцу хӀуманна сайн мнение эр ду ас. Тахана Украине дӀавигар вай хийла эца ваха хьакъ долуш хӀинца, вай в составе России дехаш хилча, вайна обязанность ю-кх вай, юй, ала дашан. И вайна обязанность йолуш болу цхьацца болу нах а ду хьуна, эций ца бохуьйтуш, дӀабохуьйтуш, хӀинца ас цӀе яккха йиш яц сан. Вайн хьаькамаш буй, именно. Цхьацца бахьанайна дӀагӀерташ. ХӀуъу дина дуй цхьа, оцу хӀуманна тӀехьа, цхьа вай эца декъах хилла аьлла. ХӀунда аьлча вай пачхьалкх хӀотто, кхидӀа гӀерташ, дӀагӀерташ некъ беш ду-кх вай. Тумсо, ахь хӀун до? ХӀинца и агӀо хьо, ахь гучуяккха гӀерта хьо оцу оьрсашна хьалха хьажал, хӀорш ду-кх хӀара, хӀорш специально и лелош ду, шу Ӏехош ду бохуш. ТӀаккха ахь деш дерг зулам ма хуьлий? ХӀеда? Вай да, цхьацца хьуна дан доцучу хӀуманах бахьана деш, делахь, Ӏаш ма буьту нах леш бац. Ахь и бац аьлча, и хьуна гучудаьккхича, тӀаккха Россия ду хьуна. Да, конечно, вайна, ахь, хьало тхуна, шу декхар ду баьхча, вай ни хрена лур яц, вай кӀега мера тоьхна шайн цара меттан гӀазкхий дӀахӀоттайна. Так, шу нохчий яц, шу пачхьалкх яц аьлла, вай охьаховшор ду. Кхетий? Мухаммад Салах, и вай составе России, ладугӀа, составе России нормально даха йиш йолуш хилча, и военно обязанный ду элира вай хаза. Ас тӀе вогӀуш ву со. Цаьрца даха а дехаш. Так, военный обязанность болуш болу нах цхьацца, масане, волелларг да, хьажош цхьа а пайде воцург. Кхетий, цхьа хӀума хаттийтан хьайга со, бажни, деха дуьйцу. И военно обязанный ду элира вай, хьан шиша а вуй военно обязанный? Вац, на самом деле. Вац? А хьо вуй? Со ву. А, со вац. Хьо вац. А получается, вай шадерш ма дац, военно обязанный? Со до ца хилар шен бахьанаш ма дай, до вай цӀахь лелаш ду и хӀуманаш. Хьо нагахь санна цӀахь цхьа палка егош хьо вацахь, наркотик лелавелахь, я цхьа малар чу кхоьхьуш хилахь, цхьа преступление хьуна тӀехь юй, хьо хьай бехк ма буй, хьоьга ма леладе ма боху, ма да боху, малар ма да, наркотикаш распространить ма е, Ӏедална дуьхьал гӀуллакхаш ма леладе. И наркотик хезна, и преступление йинарш иш, ши кхело ма еш, чубохка беза иш. Вайн тӀеман хан ма ю. А вообще ба ас иш, хӀун ялхий, чубохка беза иш? Ой, конечно, ден, чувуллур, чувалла веза, тоха езачун тоха еза, сатто везарг сатто веза, прямо дӀабоху. Вай хьо вуй хӀинца, вай хӀун ду, хьо вуй хӀинца чувелла, со базни, хьо деха дуьйцу ахь, юха эр ду, вайн хӀун ду, хьо? Хьо сатта вина, каггайна сатта вича дуй, сацац. Вай дерг Ӏададите, хьох дерг ала, хьо хӀинца чувелла вуй? ЦӀахь велахь чувелла хуьлу сан хилам. Я имею в виду, осудить вина иштта хан юй хьан дӀаюьйцуш? Да, да, ю. Из муьлха процесс, в сентябре 24-го хилла процесс юй хьан, поэтому юй хьан, он приговор. В сентябре 24-го? А. Дела, хьуна суна чул дика хаьа и дата. Тел дахьа, суна и датам. Цо бераш лачкъадина цӀа ваха вартина аьлла, ден, и обвинение, то есть обвинение ю-кх суна йинарг. А, и яц ас юьйцург, ден. Иза йоцуш цхьа буьйха обвинение ю-кх хьуна йина. Сентябрь 2024 года хилла ю-кх. Тумсо, и вообще йина яц, аш дуьйцумаш бакъ дац хьуна. И накъост карайна суна. Аса и накъост гучу ваьлла суна. Амма ас делла дош лардар бахьана долуш и нахала ца воккхуш Ӏаш ву со хӀинца. Но со цунна тӀе а кхочур ву, ас цуьнга юьхь ца гайтахь, Дала мукъалахь, ас и дийр ду. Цунна шена хаьа. И накъост ахь бохург иза как журналист вуй, я мила вуй? Да, журналист вац, и простой адам ду, со и волчохь хилла ву. Хьо дуьйцург и ма дац, но хӀо меттехь вуй иза бельгийский сайт тӀехь ма ю хьан процесс яздина. ХӀун аьлла яздина? Хьан дон, сентябре 24 года хьан юьйцуш хилла процесс охьа со йийца ма йийца, тӀаккха дукха боьха ю иза. Вай Дела ора-нора яц, сам ахь хӀун дуьйцу? Яц. Вай Дела ора-нора яц, цхьа а хӀума сан, цхьа а кхин процесс. Дела, вот хьан яздина нон хьан иза ю аьлла. Вай мичахь ду, хьан яйта суна, со вообще цец ма ваьккхина ахь. С переводом, без перевода шиъ ю иза. Махне айта дон. Хьан яйта? То есть башха яц, хьан яйта? Да, вал. Тумсо хези? А, хезо. Та с переводом, без перевода, цхьа шиъ ам яц. И цхьамма сан ю аьлла, цхьа яздина, цхьа хӀума хила там бу иза. Ас и яздина. А хьан яйта? С переводом ю? Элаш хьедале вахана, аз далур яц, хӀара хӀума ма ду суна аьлла. Цхьа газет да ю, и Мухьаммад Салах, газет ду иза. ДӀатовна шпал юьйцу аш, вообще шпал. А, газет тӀехь ду иза, газет. ХӀара хӀун ду хаьий, Мухьаммад Салах? Хьан йолчу, хьан зудчун йоккха йолу йоӀ юй? ХӀа, собар де, и хӀун ду хаьий, ладогӀалахь. Вообще сан история яц, и цхьамма придумать йина, суна хаьа хьуна, суна хьан тесна хьуна. Вообще бакъ дац хьуна. Вообще никак, до Дендермон тӀехь цхьа кхечеран хилла история, со ву аьлла, цхьа нахала ваккха гӀерташ. ДӀавала вообще де хьуна, ни в какую. Абсолютно. Со 24-х цхьа а ма ца хилла. Со 24-х мича хилла? Ас хӀинца собар де, со даже олу кхуьга. Со цхьана. А? 24 сентябрь. Дой, со 24 сентября. ХӀинца кхаьчча, хьалха шер ду иза. Тумсо довзийта аьтто буй хьайн? 2024 год ду иза. ДӀатаса царна, оцу чу таса, цхьа а проблема йолуш хӀума дац, и соьх лаьцна хӀума дац, абсолютно. Но и суна со ву и бохуш, цхьа хуьлий, вообще цхьа кхин система ю-кх иза. Так, мича яра иза? Дела, мича иза? Вообще просто дон, из до надзиратель церан пал бу иза, хӀокху мецон. Сенфон доктор тва, так, яр ланге, Мисбург. Тун, ара лавалаш вообще яц камри, какой там. ХӀун хуьлу оха, дӀаяьр. А, дӀадолий. ДӀаяьйна мецун. Уже. А, дӀайоьдуш ю, дӀайоьдуш ю, просто а вуьсту. Короче, оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀаллаквойла доцург адаман тӀекхолла гӀерташ верг. Амма и накъост тохара цхьа видео яра чукхоьссина, иштта и тайпа доьгӀна цхьа къаьхьа. И накъост волчохь хилла ву со. ТӀаккха, да, цхьа жиммал геннара герго эр ду-кх вай цхьа, неслахь бохуш долу ма эр ду-кх вай, хӀинца цхьа гергонах цхьаъ ю цаьргахь. ХӀинца ас и нахала ваьккхича, сайн гергара ю, то есть иштта болчу нахана хьалха царна цхьа неудобство хуьлу иза. Это со просто, со мел воздержанный ву, оццул сайн зулам дина долушшехь. Собар дукха ду хьоьгахь бакъволу тхуна. Хазин окху Дердемондехь йолу оцу кхелехь хилла йолу процессехь хьо хилла вац баа? Вац, и сайн хӀума дац, Томсо. Ас хьоьга олу, ца гӀар кхоьсснарг ву ю, хӀунда дина изнасиловать йинчу йоӀ, хӀунда динарг бохуш, цхьа Ӏамаш йоцчу кхиссина. ТӀаккха со хӀуна, окху маса эзар ду и хӀуманаш. Просто дерг хӀун ду, аша ойла еш, просто дӀадо вообще цхьа человечность, то есть вообще ца хаьа суна. ХӀинца и ву аьлла. Я не знаю, хьайн из-за злости де он суна цхьа ала гӀерташ хир ву, а может быть. Кхетий хьо? Со хьоьга цхьа ала гӀерташ валахьара, ас хӀара эр ма дарий, амма наоборот, ца ала гӀерташ, хьоьга хоьттуш ма вуй со. Дела, думсу, и хӀинца и хӀума дац, иза, и эцна хӀинца ваьллийла маста яц сан. И даьккхинарг сайн карайча, тӀаккха суна цхьа а шеко яц, тӀе хьан карор вара. ХӀара даьккхинарг халлах вийш вац, хӀара сайт тӀехь яздина ду хӀара. Ну, иза реальный доцу, кхин истори ю иза. Суна хьан тесира, хӀара хьо ву аьлла, кӀелвахийта гӀерташ бу хьуна аьлла. Я это знаю. Ладно. Иштта ма ша, со тахана и тайпа кхин а хилча дуй, думсу, Делан онора. Аш хӀу ди, суна цхьа эхь хета и хӀума вообще просто хьахо. Ну, Дала мукъалахь шен хан ю массо а хӀуманна. АллахӀ Дала шен метта дуьллур ду дерг хӀума. Но и накъост Делан шен дуьхьа цхьана тӀагӀора, ас сайца дош лардича, дош лардина ву со, чохь дуккха со вевзаш берш бу, данное время гуш бу суна уьш ладугӀуш. Ас сайца дош лардича, Делан онора дош ма лардина ас, сайга аьлла долуш долу хӀума сайца ала ма-аллара схьадеача. Бакъ ду, ас юьйцург до 2800 схьадайтар. ХӀун 2800? ДӀавала хьо вообще. Хьуна туьйсур еш, хьуна туьйсур. Вот, ахь соьца нийсо ца йира, цундела я дальше продвигаться. Я хьайн дош ца ларийча, хьайн дош ларош кӀант ву-кх. Бакъ ду-кх иза. Ас сайниг ца ларийча, алар дира-кх. Пока тупо. Бор. ХӀинца кел аьлла, аьлла, 17-й iPhone хьаоьцур ю аш? Оранжевый цвет. ЧӀогӀа. Уже 19-й ю цунна юхкуш. Сабс, уже реклама на 19-й яхийтина дуьйна. Яхийна со. Как раз Apple Store чу оранжевый хьаэца дагахь. 19-й iPhone чу хӀу уьйцуш ду. Машен ю ца эла хьаоьцуш. ТӀаккха еш сбор ю оха хьуна. Сахьаби ибанти. Сан гӀуллакхаш законна толуш ма ду. Делора. ДӀа ма кхочур ду, ца ибо я. ГӀан дац, гӀан гур дацара суна и тайпа. Шуьгара дика болх баьлла. Де, да. Ала, мама, ца галуш, она васал деш, хьо, хьо. Са шеко яц, хӀума чӀогӀа ву-кх. Ну, хӀума чӀогӀа ву. Ца байтибна, не слушай, са спасибо, да, ца олуш. Ас тахана хилларг ала мегий? Мухьаммад Салах, дайта? Ала, хӀун ду? Ца олу ас. Ала, хӀун ду, а? Ма кхоъ ди? Давай. Мухьаммад Салах, хаттар дала мегий? А. ХӀинца Ахьмад некъа бохуш, ша ма-дарра долуш, и сахьаб хьайн цӀахь кара воьдуш хӀун дийр дара сахьаби? Хьуьллинчу АллахӀ Делора, Ахьмад-м ца, суна и Делан некъа тӀехь велахь, сайн Дала мукъалахь гечдийр долуш вац со цунна. Кхетий хьо? Не, уьш хӀун дийр дара, боху ахь? Ас вайга аьлла даьлла, шо хӀун дийр дара Далла хаьа. ХӀун дийр дара ала? Гечдийр ду дац ца боху аса. ХӀун дийр дара? Бан тоха цунна, цо. Ала, ала. Хьо ларло руна я. Ас сахьабан шорта ахча лур дара. Шорта ахча лур дара сахьабан. Ас сахьабан юьйцур дара, и хӀума и яхь ца йийча. Хьай дий дара. Ли-ли-ли-ли-ли. Ёп, Мама, тахана хилларг хӀун дара ахь дуьйцург? Дийца? Ахь со тахана цецваккхар дара-кх. А, дийца, хӀума да. Ас бакъалла дийца мегий? Валла, мега, ас эр дац, оццул сайн хьоьца бала иштта дуй, хьагӀ бода йолушшехь. Со цецваьлларг ву ду хаьий шуна тахана. Действительно, валлай, и до цхьа, ма яра, и больницера цхьа страховка ма ян, цхьа пал вара, короче, ахча тӀе, дӀаяла езаш яра-кх сан, а то цхьа генадер долуш хӀума дара тӀе. ТӀаккха больницин, то есть, берашна дара-кх иза хилла цхьа больнице бигина. И ахча дӀатосу ас. Соьгахь цхьа 15 сом бен ахча а ца дуьсу. Цхьа копейк 15 сом ду. ТӀелла тӀаьхьа хӀинца чохь жижиг дац, та накъостий бу бахка безаш, та сан положение ю, вала, ма дош дацара. ЧӀогӀа дог даьтта ву со. ТӀаккха ойла еш ву со, Делахь деза ас, цомсог ден, забаре еза ас, лахь доккхур ду ас, Салахь Забарина кхир ву со бо, Аллахь хьаоьшур ду аса аьлла бо. Ну, бакъ ду цхьа хӀума. Юхалур долуш. Серьёзно ала волуш вара со. Вай мостагӀий делахь, иштта нохчий ду вай, давай де иштта, ахча де суна. ХӀара связе ца ваьаш, шена яйдинарг тоьхна статус яккхоьссина, соьга сагӀа доьхуш ву хӀунда дина, со бап аьлла, дӀавай хӀара. Аса хьабега элира ас тӀаккха, дац. Делахь аса хьаб, иштта положение ю суна, давай де хьуна. Ахча, цхьа 200 евро де хьуна. Мукъана поддержка ян, хӀара вара. Оцу Дела вахана цо 200 евро хьа ма тесна, со вообще цец гӀакъ ваьлла ву-кх оцунна. Кхетий шу? Ас со просто вообще цец ваьлла. Вай, вообще гӀо дойтур даьлла, Ӏум ца алам, ас тумсо кӀаттер дара иза. Ама вуьцу цхьа гӀо саг ма ца хилла. Ас вай боху со тахана со. Да, иза-м са ахча дара, да, вон дика мичахь вара иза? Так, получается, 2820, Мухаммад Салах, 2600 висна хи хьуна иза. Вай диснарг собар де, собар. Гечдала, шу уже. Собар де, цунах вукху да, хьалур ду аьлла дела до, йолур дела до, хьалур ду аьлла. Хьалур ду аьлла, хьай дешна тӀехь чекхвалла, хазан, хьо боьрша мела. Кест ма тӀевогӀучу хайон цо. Тумсо хьара аккуратно со 200 евро списать дойчу. Ас доӀанаш дийдон. Ас дӀалур ду-кх иза. Сайн деш дахир. Декхар волуш аса яхаш дуьйна хьадохуш ду. Хеза, Мухаммад Салах, хьо хӀинца суна луьйш ву, ас хьо статусе кхоьссина аьлла. Амма ас хьо статусе кхоссар бахьана долуш хьуна 200 евро ма хилла. Ца хилла де. Са до, ой, больницу ахча хьадаийта аьлла, и фактура яйтан хилла. Ас цуьнга эр ма дацара, иштта хилла. ТӀаккха хенахь приход яйтан яра ас вега. Хеза, и страховки дӀа дахьийтара, ахча тӀе дӀа кхуссар яра страховка. Ас муха кхуссу? Страховка яц и, хӀун? Берш больнице дигина дара. Фактура яра дӀаелийша. Вайн дӀалур яцара тӀаккха. Ас муха ца лой? Иштта ца ло? Ас объяснить до, муха ца ло. Курс ю, хьо дӀа муха ца ло. Твои выходки тут не катят. Собар де, хьо чохь нах 218 саг теш волуш, сан срок хӀоттийна суна, сан 200 евро хьан ма луш ду. Мухаммад Салах, собар де. Хеза, Мухаммад Салах, собар де цкъа, цхьана хӀуманах тӀаьхьа. Суна дуьхьал, хаза нехан санна хьайга ма яккхало, тхо цхьа ирча видео уьш йохуш. Юха цу балха тӀе, короче, соьгара ахча даккха дагахь варо. Вара дера, хӀун. Ва и муха хуьлу ду? Как у тебя в голове это укладывается? Вай, хӀума ма дац, нормально. ХӀинца видео йоху ахь суна, цу чохь сох лаьцна олуш хӀума ца дуьту ахь. Да. Юха дан поддержка еза суна 200 евро олу, хьо хӀун дуьйцу? Хьол воккха вараг ву сан и сахьаб. ХӀинца цунна и Делан оьгӀаз 200 евро дӀахьажор долуш ву-кх со, хьо кхетий, и хӀетте суна декхар волуш а, хӀунда аьлча сайн дош лардан. Тамашийна гер, тамашийна ву иза, мостагӀа дон иза. Делора, ас хьан биржа ду хьадайта. Суна хаьа, ас и хӀунда деш ду хьуна? Со хьох тера ца хила. Кхетий? Со ахчанах вохкавелла вац никогда. Мухаммад Салах, хӀокхунна, сахьабан хьоьгара и доӀанаш доьхуш вара иза флешки тӀехь. Суна флешки тӀехь и кицанаш доуьйтур дарий ахь, и вай дворе дайша дуьйна дӀахилла долу, ахь придумать йина долу. Ас ахь ларбеш болчу некъо хьуна даим дегӀана, хьо вай кегий долуш дуьйна вайна хьехна долу, вайн Джовхарс дийцина кицанаш дуй, цунах лаьцна дуьйна историш йохкуьйтур ю хьуна хьаьмча даа бохуш йолу. Ахь придумать йина хир дуй уьш? Дац, Джовхарс вайн ворхӀе дайшкара дуьйна хьадеанаш, Джовхарс. Уьш суна ца мега, суна ахь придумать йина еза вай ворхӀе дайшкара дуьйна дӀадеш. Идам дац. Эла, молодца. Чеченский Омар Хайям. Боккъал бакъдолуш. ХӀун ю? Ала, Омар Хайям бу, сан агӀонца. На самом деле, йоккха приход ю шуна хӀара бакъалла ду. Ойла еш, вовше аьлча, вай хӀокхунна боху, цхьа видео ца яьккхина, хӀокхо вайх лаьцна видеош йоху. Шийга мел алуш дерг сий тӀе кховдор. Юха дон тухий цхьа 200 евро поддержка йоьшур аьлча, юха сахьабас тхуна 200 евро дохьуьйту. ЛадугӀа. Делла, суна къахетийра хӀума. Хеза шуна и, на самом деле, бакъалла чӀогӀа самукъане мостагӀалла ду шуна. Тумсо, ас галваьлла ца боттахь, Делан дуьхьа вац оха дуьненахь. Пича бу. Яла, Тумсо, хьо хӀума олучохь вац, хьуна хьо вукху финансировать веш тӀаккха. Хьуна Вукху, ничего. Вара со дала. ХӀокхо суна и видео шо туй са Patreon тӀе вазлой. 5 евро лур ду ша, ю баъдиш дохком сих веларар. Подписка яьккхира хӀокхо. И, скорее всего, дӀа хьуна яьккхина хьайна, совр бата тӀекхетало аьлла, кху чу, цхьа утка запустить ца ирс, цундела дӀаяьккхина. Яла, тӀеяьккхина хӀара сох лаьцна оцу видеош кхис волавелча. ДӀаяьккхира ас. Ткъа хӀинца со кхин а хьолаьцна чу кхуьйсур ю, хьуна уьш гур яц, тӀаккха хӀун дийр ду? Де гур ю, суна подписка ца хилча хьажало со. А, походу, этот, понял он эту тему. Прошарил он её, да? ХӀинца уже хьалха цхьа Эл да, и дош, и дош, и цхьа эл да, и снийса аьлла, кхуьш, хеча авре ларонас. Амар Хайям, ас Салман Рушди ву. Короче, хӀуманна тӀаьхьа дика ма кхуьйсу. Нейросеть, нейросеть Ӏамош ма ву со, со вам. Вац де? Делла да ву. Нейросеть, кийча дара вай. Нейросеть хӀу ю, Мамад Салах? Нейро бара ас, Н. Нейросеть. Нейросеть, нейросеть, элар къай, ву шо, нейросеть из. ХӀу ю? Из цуьнан шича юкъ. Короче, Ӏамош ма со. ChatGPT, ChatGPT лело. Вала уьш, оцу чу мел яьлларг юкъ соьгахь. Ну, и ChatGPT яц, из, дика тема, YouTube чу видео хӀума чу кхуш. Любой сценарий язйо цо, любой хӀума до цо, название, привлекает. Клавиатура тӀехула, клавиатура тӀехула цицка дедда санна цхьа ошибка йолуш. Чу кхосса, исправь ошибки, надо название делать, аьлча цо исправить ошибки грамотно хьайо. А, ну, ас хӀун, ас голосовой дӀа олий, дӀа Ӏад юьту. Со доцу тщательно, и хӀуманаш ца леладо ас. И сообщенеш язйочу хенахь просто и диктовка хьалалатуьйту, цуьнан царна иштта дӀадуьйцу ахь цуьнга, дуьйцу? ХӀаъ, дуьйцу. Цундела дӀадийцаре тера хӀура кху тӀе. Да, наггахь хӀун до аьлла, ткъа ас деша ца доьшу, вообще ас хӀунда хӀинца яздинарг де хьуна, тузик яздечохь хьо тупик яздина. Короче, ша оха гӀуллакх хилийна цунах, ас ошибка дина. Делла да, Мамад, хӀинца Тумсос хьайна 200 евро делла, хьан оьцур дарий, бакъдерг ала? Ва Делла да оьцур дара, кхунна ца оьцу, юха дӀалур ма дара. Но всё равно цунна видео шу гӀур яра, болх ца бийр бацара, да? Да, цхьа шик вац, цо до и ви хӀун яра, ас аьлла кхи, шаьш, паччахьийн доьзала, царна сий тӀекхийдар дуй, делла хьарам нийса дац, цара сацай ву аьлла. Ахчан дуьхьа цкъа а цхьа хӀума лелийна вац а боху, оццул хьайн мостагӀчун вера а дуьйхуш хилча. Но ахчан дуьхьа, иза просто чисто дуьхьа, да, вай нохчий дац вай дуьхьа, Ӏалуш, дӀалуш. Ас хьуна ца делла 2008? Муха нохчий дац, хӀинца ах сахьт хьалха шуна нохчий дацар бу боху ас, Ахьмад-Хьаьжин дац. А, да, шу ву нохчий ду бара ас, нохчий дац ца бара. Может, ну, ву нохчий хир ву, воцург хир ву, иза ца вайна. Ву нохчичун даккха мегаш ду-кх, дай? Вай, ахьа ма бара соьга тӀора дагадогӀу. Хьо хьалхе хӀун некъа тӀехь вара бара-кх ахь, соьгара даккха мегаш ду бара-кх ахь. Дицделла хьо. Хьоьгара хӀинца яккха хӀума яц, яккха хӀума хила, ас хьайоккхур ю хьоьгара, хьо муьлхачу некъа тӀехь хила. Дела, гучу яла, ахь хьурам ю, бӀаьргаш юккъера мара санна. Дала аьтту бойла сан и воккхуш хьоьгара. Ай, Дала аьтту ма бойла, хьан хьарам ахь мел доккху. ХӀинца ма хьоьгара йоккхучуьнгара дӀадаьлла, хьуна дӀалуш ву хӀинца. Ас цхьа хӀума ала шуьга. Ас цхьа хӀума ала шуьга. Интересно. Дела вугуш. ХӀокху дара цунах, тревожная, абьюзивная, цхьа хӀун яхьа привязанность хилла моьтту суна в итоге. Хьуна заявление яздан мегар, сан абьюзер ву схьа бел. Ас хьуна заявление язна, абьюзерам ца яздина ас. Ахьа вал заявление яздина. Дела вара нора динах. Амма цара хӀин дош ши сотал деш ву. Васа, собар дела, чӀогӀа хаза долу. Вац, вац. Ху аьлла яздина ас заявление? Ну, и ахча, и конта дӀатесна йолу иштта ю хьуна, иштта. Эхена со телефонаш хьаяйту аьлла, ца яйтина. Мича яздина айс, Мамад Салах? Ну, полици яздина. Хьуна дӀакхаьчча дац, ош вообще борш йоцу хӀумаш, янай. А, кхуза, хьакхаьчча нормально дон самолётный. Дуй? Суна ца хаьа, суна хӀу кхаьчча ца кхаьчча, суна ца кхаьчча цхьа хӀума. Вай, да, Ахь цаьрга под диктовку, и цаьрга айван, и под диктовку хезан, иштта цаьрга дӀадийцина, и заявление хьайн дуьхьал нисделлар ду, хьан цига хезан. Да, цо юха тӀе ваха веш ву иштта. Это так не может быть, бах ца дезар. Ас аьлла хьо, ахча хьа дерзе, кхин дӀа скрин тӀехь 2800 аьлла подделать йина, кхин дӀагойтур ю, дӀаделла ас, со цунна. Ава, соьга мел бер, цундела сохранить ма бина ас вайшин бух берриге. Ацул Ӏовдал ма вац, дада. Со эшбер дехула деллехь, со колхозник велахь, иштта оццул хӀуманашна Ӏовдал вац. Мухьаммад, Мухьаммад Салахь, хьан карти тӀе даийтина дуй ахча, Сахьаб? ХӀа, ас сайн карти тӀера хӀуни, до, сан контерин сдавать аш ца йо ас, Делан шен дуьхьа. Иштта сан контери тӀе дахьийтина ас и. Шерге йолуш ю соьга. Банкери, реквизит. Да, Мухьаммад Салахь. А, ита бах ас до, 200 евро ду хьуна даийтина ду, хьан конти тӀе даийтина цо? ХӀа, даийтина, даийтина. Хьайн конт кханнехь агӀор заблокировать дайталахь, дӀакъовлалахь иза. Цхьа абсолютно кхерам бац, нормально всё. Эс тӀедала ахча дӀакъовла, Сахьаб. Эс и цент цу нагахь санна меттахь яккхий, это для меня польза будет. Для меня это будет польза, если он оттуда берёт даже цент. Эз мезгумам хьур яц, Сахьаб, цхьа нормально цхьа сумма тӀе ма кхоьссина, цо дӀагӀур ду хьуна. Да не, Хьан конт дӀакъовла. По мелким этим не работает. Ца 3-4 тысячи, ну, максимум 5 тысяч бийца гӀолла са. Ой, туьйш дара иза? 2800 ана вогӀийтина, нормально, ну, 5000 ца шо Макдональдсе вокхал сом ду иза. Да. Эс тӀера цент гал йолий, у меня есть страховка. Хьалели, пайхамарла, хьан цу тӀе цхьа подписка лац, цхьа хӀума лац, цу тӀе цхьа ахча дӀадеш, сан коча ма волахь, сан хезам. Суна ца хаьа, суна ибан бехаш, цу тӀе цхьа хӀума сан ибан царна ахча эцалахь, сан. О, хӀара запись чу кхуссур йолуш юй? ХӀара момент вырезать. ХӀара момент вырезать ерг, Дала хӀаллаквойла. ХӀара чӀогӀа важный ю шуна. Это буду взять на заметку, дуй. Специально, ХӀара дӀаяхка бахьа, хӀара момент. Специально дуй хьуна. А, ма, тумсо, 200 евро. Цундела со Ӏехо даийтина метташ ву со гӀо. ДӀавала, эс тӀе цхьа дуй хьуна, ахча хьадар ца кхерар со. Никогда ца даьхьна сан банкера ахча. ДӀахьа ца ло, валла, ибан царна. Даьхьчий суна барбир ду, сан страховка ю. Я плачу в год 222 евро за это всё. Ах, лахьайтан вайшин, дӀасхуьлсур. Страховкаш-м йо, бес-бесар ма ца. Страховкаш муха ца волу, хӀинца доьзал кхий дукха бу, хӀинца дом-м страховка ю сан, цхьацца курке гу беш бу. Мухьаммад Салахь, ма доьзалхо ву? Дава, юмаш ман дийцайтан соьга, машен шорт бу. Уьш хаьара суна шуна ас аьлча. Султан, хӀора шарахь ваьдина уьш суна кхота дӀабаьхкина. Бакъ ду, бакъ ду. Детальш суна ца лаьа доьзалш юмаш дийца. Шорт бу, шорт бу. Тховса хаза, всё равно муха далахь иштта и хӀуманаш ду, и ца деза. Суна гон, и хӀума, и тӀе кхолла гӀерташ дерг, вернее, дуьйна, иштта цхьамма яйтина, хӀара хьуна тӀе кхолла гӀерта хьуна аьлла. Суна хаьа, де цхьа сан история яц, просто хӀинца и хӀума, муьлхачу сайт чохь ду хьажа, иштта хӀара ву аьлла, суна дӀагайта стаг веза, хӀара хӀоккхехь чукхоьссина ду аьлла. ТӀаккха, вале тӀаккха. Я знаю, что дуьйна. Цхьа бераш а леладо цхьацца хӀуманаш. Ес яц церан. ХӀокху соьгина до цхьа кегий бераш дара, 18 шо, 25 шо, ну, под 30 лет долуш, цхьа телефонаш ечу, цхьа буьйхи, цӀенерг юьйцуш. Валлахи, эцу берех къахеташ Ӏийна со, Делан ван нура Ӏийна. Мел дукха бу гӀай шуна уьш. Ну, ас уьш. Хьал, бераш схьадуллуш так, цхьа хьайн къамеле илар кху, сан кӀант хӀинца а уьйцу, хьо дӀатоьхна Ичкери байракх, хӀинца а юьйцу. ХӀинца и до, и хӀун ду, и память, уьш до, доьзал соьгара хьабаьккхина хан яра иза. Тай доьзал соьгара. Первый этаж тӀехь Рамзан, Ахьмад-Хьаьжи байракх тоьхна Ӏаш хьо ву второй этаж тӀехь. ДӀатоьхна, иштта дӀатоьхна ма яцара, телефон тӀехь яра цо хӀоттийна, иза кхин ю. Мухьаммад Салахь, хьабирзира я доьзал? Давай, иза ца дуьйцу вай. Ну, ас обществехь аьлла далларна эр ду ас, ши доьзалхо схьа ца верзалуш ву-кх со хӀинца. Дела да, аса-м доьзалх дог луш боху хьуна, Дала юхаберзабойла хьуна уьш, Дала муьтӀахь бойла, Дала муьтӀахь бойла. Со ца хьуна, эц, и ши доьзалхо, ши кӀант ву, ас да, я, это дера вац. Уьш йоӀ кӀант уьш ма дийца вай. Ши доьзалхо ала дийца вай. Со вуьгу дӀа, Шайн луъу решение йой хьаваийта. Со дӀавига, шайн луъу решение йой хьаваийта. Хьоне къа бахана со тӀаккха тӀаьхьаре. Ден доьзал кхоьруш бу, хӀунах динарг, минах динарг. Тхан бакъо ю, со вист ца хилуьйту. Юха цхьа вариант яра. Встреча лур ю аьлла дара, со вообще доьзал тӀе вуьтуш ма вац, встреча лур ю аьлла. Соьга СМС йоуьйту, тахана встреча хьуна вайн диъ даьлча дара, иза сахь дара-кх иза. Ас боху, дан дика ду де, дӀаетта ас телефон, яхьуьйту ас СМС ша ерг, со мичахь ван веза, адрес хьадайта, мича тӀе ван веза. Ца йоуьйту, ца йоуьйту, юха дог даьлла аса тӀаккха. Йоху, и скринш, и видео ша ерг де, даже оцу цхьа организаци ю-кх тоже де, церан беллой бу уьш бан. Ну, и царна хӀума де ца ло. Цаьрга дӀагайтина аса, хьан зелар нийсо ма яц динарг аьлла. Со ца веана аьлла, дӀаязвина-кх тоьхна тӀе. Вас боху вай, ас шина баттахь ла ма дийгӀина, сан чохь даже иш, эцера ассистенташ ма Ӏийна, то есть цхьана баттахь. Шина баттахь ас ла дийгӀина, но цхьана баттахь сан чохь Марго олуш организаци ю, типа контролировать веш хьо, хьо муха ву, хӀун ду. Цара а елла суна положительный, хӀара действительно шен доьзал бала болуш, дог лозуш, чӀогӀа дика дола деш, кхин иштта ву хӀара, аьлла, цара елла а ю. Тоьхна де хьуна. Всё равно шайн решение йина, тӀаккха и цхьа видео кусок, да, и видео яра ас даже трансляци йинера оцу дийнахь оцу чохь. Юха дог даьлла оцу чохь царна дена, нанна, муска хӀума диттина дуй. ТӀаккха полици кхайкха араваккха хӀун динарг аьлла, цхьа вариант йолай цара араваккхар аьлла. Иштта, аравелира-кх со, ас эцу хьун дийр дара. Мухьаммад, и бахьана хӀун ду хьайн, дийца йиш елахь, и хьан ца балар бахьана хӀун ду, хьо кхераме хеташ бу уьш? Я доьзал берхӀиттал хьалабаьлла бу, шен лааме баьлла иштта бу, муха ду, хьан дийца йиш елахь, дуьйций хьан? Давай, ас сама олуьйту. Со хӀинца аьлча, Ӏедална дӀахиъча, тӀаккха юха пал хуьлу суна. Аса хьан дийца йиш елахь бахьа, дийца йиш яцахь, Делан дуьхьа, со ма ца боху хьуна. Со доьзал, вернее, бераш, шаьш насильно цӀа дика гӀерташ ву тхан да, тхо хьадохкуьйтур долуш дац аьлла, Ӏедале дӀа аьлла, кхин ду-кх. Всё, кхетта, Дала барт цхьаъ бойла шу. ТӀаккха цара уже кхоьллинчу АллахӀ Дело дуй биъна боху ас. Эцу инстеллингашкахь, со дукха инстеллингашкахь хилла хӀокхахь. Тера-мера доцуш, хийла нохчийн бераш гайна суна эццахь, кхечера дукха гайна суна эццахь. Эцу берашна, да, цара малош долу молханаш, то есть, как бы успокаивающий аьлла ду иза, да. Ну, суна схьахетарехь, уьш кхечу агӀор действовать до аьлла хета суна. ХӀинца аьлла ду шуна, тюрьма чохь а кофех тухуш, специально де хьуна, цхьа смесь ю церан. Ну, иза цара боху, чохь ма-дарра аьлча, и муха эр ду иза? Цхьа кхечу хӀуманна тухуш ю-кх иза. Бепкан тухуш ду хьуна, Мухьаммад Салахь, бепкан. Ну, разный туху цара. Цхьацца болчара хӀун до? Зударшка, бепиг ца даа болало, важа ца болало, иштта хӀуманаш леладо цара. Тюрьма чохь. Берашна цӀа бахка ца лаьа, ца лаьа. Берашна цӀа баха ца лаьа, царна Нохчийчуьра гайна а яц. И ма ду ас вайга бохург, берашка догӀу хабарш юьйцуш. ХӀунда дина шу да цӀа вахча вуьйр волуш ву, цӀахь нах бойуш бу, бохуш, и хабарш юьйцуш. ТӀаккха царна вообще зийзий ма дай. Цига Европе хьалакхиъна хилча, цӀа баха халхар ма дай царна цига. Вай цӀа ХӀума дац. Ӏадаташ, цхьа хӀума ца хууш, мотт ца хууш, цигахь хала ма дуй. Мотт хаьа ас, хӀунда аьлча мотт буй сайн чохь, иза чӀогӀа ларбина ас, нохчийн мотт. Ас ца боху идеально царна хаьа. Делахь а, тахана со хьошалгӀа вахчий, кхечахьа нехан бераш гуш ду суна, сан берашна хаьа мотт ца хаьа царна, нохчийн мотт. Ас ца боху иза, царна ошибка дан гӀерташ вац со, делахь ас сайн чохь а, цкъа а сайга кхечу къаьмнийн мотт ца биццийтина ас, я айса ца бицина ас цаьрца. ТӀаккха иштта хӀума ду. ТӀаккха со гӀарца къовсавалар ву дара. Оцу Ӏедало соьга хьо хийцавала веза бахара. Даже цхьа видео чу кхоьссира ас. ТӀаккха, вернее, сахьабан и ган гайра сахьабас иштта ма ала, иштта ала бехира, суна и ала ца ло. Цара боху соьга хьо хийцавала веза. Ас со хийцалур вац, со нохчо ву боху. Ара боху. Ахьа, со вехачу хана, Не, оццул къоргар ца оьшу. ЛадугӀа, суна хӀара байракх айина лелаш болу нах кхин а ду хьуна, бакъала цхьа халкъаца бала болуш, иштта бу моттар. Дела гуш ву, со цӀахь йолу видео, я Грозный ЧГТРК, цуьнга хьожуш вацара со даже. Аса, действительно, ду хьуна, наггахь хӀокху Тумсо цхьа видео гуш, цхьа хьожуш хилла со, юха цхьацца накъостий бара со, цо чӀогӀа дика хӀума олу, бакъдерг олу цо, иштта по факту олу цо бохуш, иштта хуьлий. Ну, иштта цхьа наггахь хьажа а хьажара со, тӀаккха действительно иштта цхьа хетара суна, делахь цхьа халкъаца, махкаца ду хьуна, и хӀуманна иштта цхьа бала болуш, хӀокху бахьаш берг дика некъ бу олий, хӀокхара, тӀаккха кхин волуш волу иштта Закаев, тӀаккха Арцоев Асланца хьалххе вовзийтира суна, бакъдерг аьлча. ТӀаккха юха кхидӀа ду хьуна, иштта сайна е хила йолу ямарт лолаш хӀара лелийна йолу интригаш, иш ерриге аса цхьаьнатоьхча, аса дика ойла а йира. ТӀаккха со, действительно, цӀахь болчу нахаца, да, хьажа а волавелира, дагавала а волавелира. Цхьа а шеко яц аса тӀе прямой, тӀаккха иштта хӀокху Евромахкахь цхьацца бевзаш болу нах, аса хаьттира, делахь хӀокху наха иштта, иштта ма хуьлу хӀара, муха ду хӀара, вевзий хьуна, хӀокхунна бух муха бу. Ас суна цхьацца хӀуманаш объяснить дира, кхин а дира, тӀаккха со действительно хьажа, и цу хӀуманна анализе волавелча, баккъалла а ду хьуна, сайн махкана пайде йолуш йолу агӀо муьлханиг ю хьуьйча, Ахьмад-Хьаьжин некъ хилар, и билгалделира суна, цундела ас и некъ. Ну, и билгал муха делира боху ас, и ду тхуна интересно дерг. Вай, дӀа ма боху, тахана хьуна гуш ма дай, состав России, хӀун динарг, ва, шу кӀел еш ду бохуш, сан хабарш ма дер дуьйцу аш. Тахана состав России хаза ду хьуна, даьрш хаза вай пачхьалкх эшалла кхочуш еш ду хьуна, къам кога хӀоттийна дӀадахана кхин ду хьуна. Вайна хаьа, вайна бен муха беспредел хилла. ХӀинца шу коьртехь ю нохчийн къам маьрша даьхна. Кхийта сан жоп хилла суна цунах. Кхийта сан юха, тӀаккха Тумсо схьадолу хӀума нийса олура, кхидерг олура, хетар иштта ладугӀура аьлла. Иза ила тӀаккха хӀинца Тумсо нийса ца хилар хӀун ду хьуна гучудаьлла, хӀара къоман барт ца хилийта, кху хӀун леладо аьлла, хӀун гучудаьлла хьуна? Тахана, несостыковка мичахь карийна хьуна? Къаьстина вай Ахьмад-Хьаьжин некъ, вай къоман, къаьстина вай пачхьалкханна пайден долуш долчу хӀуманна массо а агӀор дӀагӀоьртина дӀахьуш бу вайн некъ. Везне, цара и некъ дӀахьуш бу. Со-м хӀумма беш вац, суна-м эхь хета даже. ХӀунда аьлча хӀумма бина бац ас. Юха и билгало хьуна, къаьстина Тумсох йолу, иза гучуяккхур ю вай. Тахана оцу Украине дӀаихуьйтуш кӀел кхуьйсуш бу ахь бохуш ду хьуна, и хӀума дардина, айдина, тӀаккха и мел эшам бу вай пачхьалкханна, и муха хила деза цуьнан бух шена бевзашшехь, и кегийрхошна, шу кӀел етташ ю, шу дохкаделла, аша нохчийн къам хӀаллакдеш ду бохуш долу къамел тӀехь харцхьа ойла го суна. ШолгӀа, гӀазкхашна, къаьстина вай цуьнца гӀоьртина болуш болу гӀазкхий, Хьажа, Мухьаммад Салах. Къаьстина гӀазкхашна дуьхьал. ЛадогӀа, ялайта, и гӀазкхашна къаьстина нохчий вай Ахьмад-Хьаьжин некъанна оцу юккъе питана таса гӀерташ, и хьал хьо хӀогӀо. КхоалгӀаниг а, хӀогӀун шен багах даьлла ду дуьхьал, гӀазкхашна вахкавелла хӀун динарг волчун, цуьнан сий дац, цхьа а ма яц, цунна хӀуъу ала мегаш ду, цуьнгара хӀуъу яккха мегаш ду дуьхьал аьлла. Иштта хӀума ду-кх и. Сахьаб, собар дела, Сахьаб. Син кара хьайн гергара стаг Украине волчу тӀаккха ма чӀогӀа дехар дара хьайн ма вахийта. И цӀахь ву-кх, ца магар де, нормально ду хӀинца. ДӀавахийта веза и, да, хьо цунна тӀаьхьа гӀоьттина дӀаваха веза. Всё, чекхдала дӀагӀур ву-кх со. Мухьаммад Салах, Аллах. Тумсо цига дӀахьийзош болу кӀентий кӀел кхуьйсуш бу аьлла, оцу хӀуманна реза вац боху ахь, Украине дӀахьийзош болу кӀентий. Цхьаъ и ду. И цхьаъ и ду. И мел, кхузахь разница хӀун ю хаьий хьуна? Цига дӀахьийзош болу кӀентий хьуна бен ца хетарий, Тумсона бен хетарий, разница хӀун ю аьлла ас хьоьга? Бен ца хетар дац иза. ХӀан, собар де. Ас аьлла хьоьга сайн. Бен ца хетар дац иза. Мегар ду. Мегаш ду. И хьан мнение ю. И ца хетар, разница заключается в том, что Тумсоса эцу дӀахьажош волу хӀора нохчи кӀант вуй, ваха ца лууш дӀахьажош волу. Цуьнан и ша волу нохчи кӀант хьуна хьайн шича санна, шен-шен ваша хета. Цундела ца лаьа цунна уьш бахийта. Хета. Хьуна хьайн шича вахийта муха ца лиира? Иштта кхунна цхьа бехк боцуш волу нохчи цига ца вахийта ца лаьа аьлла хета суна, сан мнение ю ас боху, Тумсо ша эр ду и шен лаахь. Ас цунна хеташ ца хилар билгалдоккхур ду-кх, цо шена юха хета аьлла билгалдаккхахь. Алал, Тумсо, цо бохург бакъ дуй, цунна тӀе товжам беш вуй хьо? Сахьабас аьллачунна тӀе товжам бой ахь? Зобарди, ас кхин хӀума олу. Короче, хӀокху шинне йолу юкъаметтиг яц Сахьаби, хӀокху Мухьаммад Салахьи. Сахьаб ша телефонаш тӀе кхоьссича, хӀуъа дича, ца витло хӀокху Мухьаммад Салахьиг Сахьаб. ТӀаккха шинне модель отношения яц. Точнее, хӀокхунна Мухьаммад Салахьи йолу привязанность яц к Сахьабу. Цунах абьюзивные отношения олу, абьюзивная привязанность. Ас хӀинца ма дара али вайга. Собар де, мала, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. ДӀайийши цуьнгара. Отношения, в которых партнёр нарушает личные границы другого человека, унижает, допускает жестокость в общении и действиях с целью подавления воли жертвы. В таком типе отношений жертва и агрессор не меняются местами. Жертва по ряду причин не может выйти из этих отношений. Мухьаммад Салахь, ахь хӀун дан деза хьуна аьлча, а полици ДӀавала суна ChatGPT ца йоьшу. Собар де, ладогӀа хьуна, ца хьехар деш ву со хьуна. Ахь хьайн телефонашна тӀе оцу кхоьссина аьлла заявление яздина элира-кх, Яздина. Полици. Ахь хӀинца иштта хӀокхо хьо абьюзить веш ву аьлла, цига чу кехат чу арз дан деза ахь полици. Кхетий хьо? ДӀавала, и хӀумаш ца деза суна. ХӀара, хьажал, ас хьайга бохуш дерг ладугӀу. Со абьюзивная привязанность ю сан ала. Кхетий хьо? Абьюзивная привязанность ю. Сахьаб меня использует, али, кхетий хьо? Дела, хӀумса, хьо дӀаволуш. Хьо дӀаволучу хенахь Сахьаби, Мухьаммад Салахь йолу отношения аьлла, хьо дӀаволуш, Дела, цхьа резко орцо ю, сан цхьа цӀе кхолла волу хьо, сон аьлла. Дехи, хӀо, ма тӀе сон, хеза, хӀу карантин хьокхуна аьлла. Сахьабас лелош дерг хӀинца хӀун ду хаьий хьуна, серьёзный вопрос луш, хьуна тӀе хӀуттуш, лелош долу хӀума. Шена цхьа кхуну следующий. ХӀокху элира, хӀокху важа эли. Валлахи, ва биллахи, ва таллахи, боккха дуй бу-кх. Со тӀегӀоттар абсолютно ши капек оьшуш ма вац и тумсо. Валлахи, вац. Я, наверное, последний человек, я последний человек, от которого ему нужна какая-то защита, поверь мне. Не, не защита. Ты помогаешь в его распространении вся этой... Хазин, Мухьаммад Салахь, цхьа хӀума ала, хӀинца аша ма дуьйцуш хилла яцара на серьёзной волне. ХӀинца ахь бах, ас дона цига нохчий цара дӀа а оьгӀийта, уьш кӀелкхуьйсу тӀом ма бахийта алар, цу тӀехула суна реза вац бах. ТӀаккха в то же самое время хьайн шича цига ма вахийта бохуш видео яьккхина ахь. Амма ас цига нохчий кӀентий ма кхехьийта бохучу хенахь, хьан шича а ма хиллий оцу ас бохучу юкъахь, кхетий хьо? Ткъа хьо суна реза хӀунда ца хилла хьо? Хьан шича а ма вахийта ма бах ас цига, кхетий хьо? Хьан шича а ма вахийта. Хьан кхиболу бегаргара нах ма бахийта бах. Хорошо, дика ду. Цхьа а ца вахийти вай. Чего ты ожидаешь? ГӀазкхех, то есть Россиях лата боху я? Иштта дуй, муха боху? Ца бах аса лата, хӀунда, хӀунда деза ахь? Муха ас вай даха деза бах, но вай тӀом бу дан беш бу. ТӀаккха Конституция России ден вай чуьра полный араяккха бу ахь? Ас хӀун бах, ас и Конституция хьоштахчу, хьо и цу тӀе гӀуллакх де бах. Ага. ТӀаккха Конституция ца хилча, вай муьлхачу агӀора вай махкахь кхиам хир бу аьлла хеташ ву хьо? Вай даима хила ма бу, вай махкахь кхиам болуш. Ӏийна дац вай цхьа гӀазкхийн Конституция йолуш, хьо дуьйцуш. Дера дац, дера дац. Дийций, дийца оьший ас? Дера оьшу ду. Муьлхачу годера хьаволало со? Шайх Мансур, Конституция, гӀазкхийн Конституция йолуш Ӏийна. Мансурги вуьту хьо тӀаккха диккъали. Шайх Мансур ван болчу хенахь хилар кхин тӀом бу. Собар де, тӀом ма бийца, нохчий ТӀаьххьара имам север, то есть не имам, воин Кавказа. Хьоьга тӀом буьйцуш вац со. Нохчий къам цкъа а даьгӀна дац гӀазкхийн Конституцица. Это хьо хӀун дуьйцу? Ахь хӀун до гӀазкхийн Конституцица? Советский Союз йолчу хенахь хӀун дара? Вайн тӀе южина яра и тахана санна. Вай еш тӀе яцара иза. Хорошо. Суна ца хаьа, ат хенахь со вацара. Ну, ат хенахь дара, хьан бала бахара. Хьан да ца хилла цу хенахь, хьайн дега ца гӀехна? Хьан да дон цу Конституцица Ӏийла лууш Ӏийна? Суна ца хаьа, делан, тхан да дон, коттедж елла, квартира елла, хаза дон, болх белла, охьа ма хаийний хаьа суна. Советский Союз йолчу хенахь богатый бацара, бедный бацара. Иштта хилий хиъа суна примерно. Хьан да дӀабохийначарна юкъахь хилла вац ваций, дӀабохийначарна вина вац ваций? Ву. Вуй? ТӀаккха муха Ӏийна те, ну, дика Ӏийний и цигахь? Цунна да, хьан деда дика Ӏийний цигахь? ДӀалахкара, конечно, вай поддерживать. Ца ду тумсо. А боху Шамил хӀума динарг, Шейх Мансур боху. Эцце кхуьйчу, хӀетахь хенахь бинарг кхин тӀемаш бу. Вай нохчий ду ала бакъо ца хилла вай хӀетахь хенахь. Цундела бина бу тӀемаш. Мухьаммад Салах, мостагӀа мила вара вай эцу хенахь? ХӀинца лериниг вара я кхин мостагӀа вара? Турок вара я Ӏарбо вара, мила вара вай мостагӀа? ХӀинца ма алла дашана, вай, хьан оцу хӀуманна жоп ло-кх ас. Вай мостагӀий, вай нохчий, вовший мостагӀий дарий? Дацара. ХӀинца дуй вай? Ду. Вот. ТӀаьхьара хьан юкъа деана? ГӀазкхаша. Стоп. ГӀазкхаша юкъа деана? Аша продолжать деш ду. ГӀазкхий, муьлха гӀазкхий бара вайна деанарш? Стоп. ГӀазкхий бацара, Ельцин, Джовхар, Березовский, Удугов, Мудугов. Вот и партия яра-кх. ХӀан-хӀа, уьш гӀазкхий ма бац. Уьш гӀазкхий бац, уьш гӀазкхий Ельцин, ахь цӀераш яьхначарна юкъахь Ельцин бен вац гӀазкхий, кхиберш нохчий бара. Ну, гӀазкхий белахь царна болх беш ма бу, а баха ма бу, уьш бу действительно бохкабелларш. ХӀунда аьлча, ради своей выгоды, да, ради своих амбиций, ден, они, ден, безжалостно подкинули народ. ДӀавала, хеза он, пропаганда ца еш. Какой пропаганда, Тумсо? Ай, дуьйцучун, ну, цхьа ойла еш, къамел дац, а деш. Делахь юкъ, Дала мукъ лахь, сан кхетам дерг. Муха дац и? Хьо дон Конституци тӀера дӀа а волавелла, хьо вообще цхьа кӀур бийца волавелла хьо. Стоп, Конституци. Вигинчу хьо жоп луш ву-кх со хьуна. Вай Конституцица дон, вай хӀун дан дехаш ду, хьо хӀун дуьйцуш ву, хьо хьенан хӀун бала хила беза гӀазкхи Конституцица. Вала, Дела да дон. Хьо, наоборот, дон, шу оцу вай цӀахь долу къомега ала дезаш дерг хӀун дара? И Конституци, Конституци, ма цхьа а хӀума ойла а ца еш, шайга яккха луш ерг яккха. Шайга яккхалахь дон, левый пенсиш дахалахь, пенсиш даха. Левый дон, шайга яккха луш йолу оцу гӀазкхи пачхьалкхигара копейка ахча шайна болуш болу кӀел болу царна даха. ТӀом бан а ма эгӀийта нохчийн къам, кхетий, цхьанна хӀума просто дагӀийта, и ала дезаш дара. Хьо дон, хьо хьайн чу и даллалц нохчийн къам дӀаэгӀийта бан, тӀом бан, хьайн шичина и тӀе ма кхаьчна, вахийна, дон, миска баттина видеош йохуш ву. И то, и ма вигахьара бохуш. Дика ду. Велина ала? Велла. Хьайнца хьажалахь. Ахь боху, Конституци дӀаяккха шайна луург де, ахча хьадаккха, хӀуно динарг дехайта, ва цхьа а дӀа ма вахайта. ТӀаккха и хӀуманаш иштта эстехь, хьо ловзор ву аьлла хета хьуна гӀазкхаша, цхьаммо, цхьанне Конституцино, тӀаккха халкъ иштта йолу маьрша, то есть, хьуна хир ду аьлла хета иза, чего ты ожидаешь вообще? Суна иштта хир ду дац, хилийта лаьа суна иза иштта, видео. Ну, хир ма дац. ГӀазкхашка тӀом байта а лаьа суна. Вай маьрша цӀахь дагӀийта а лаьа суна. И лаьа-кх суна. Ну, и массарна луур ду, ну, лар тӀехь даха хаьаш ца хилча. Ну, и массарна луур дац, и хӀун ду хаьий хьуна? Суна и вайн массо а къоман лаьа, а хьуна и хьайн хӀун дац, ну, хьайн шича верг, маьхча верг, шуна хилийта лаьа хьуна иза иштта. А кхин цхьанний хилийта ца лаьа, хьайна хьалхара, шайна хьалхара, ну, кхидолу нохчийн къам дӀахехкийта лаьа хьуна, уьш байийта лаьа хьуна. Хьан шичина тӀе ма кхаьчна, миска баттуьй, ну, видео йоккху вахуй, хӀитто? А ас, масала, сан шича, сан шича вай, суна дика хаьа. Хези хьуна, сан маьхча верг, кхин верг ву хьуна цига дӀахьажийна. Хьуна цкъа а хезий ас вахийна, сан маьхча ма вахийта цига бохуш видео йоккхуш? Ну, ахь аьлча эрна хир ма дай иза. ХӀитто, ас цундела аьлча, ас сайн маьхча ма вахийта ца боху ас. Хьажа, может, хьуна гӀо ца дина, суна гӀо дина. Суна цаьргара гӀо оьшу а дац. ХӀитто. Ас сайн маьхча, сан маьхча кӀелхьара вахе, хийчун маьхча вахийта ца боху ас цига. Ас цхьанний а маьхча ма вахийта боху цига. А, вот, цхьанний цхьа а ца вахийтуш, муха хуьлу иза вай тахана? О, дика хуьлу иза. О, дика хуьлу. Дика ду, да. До Сири нах дӀабоьхкучу хенахь дагадогӀу, эс тӀетевжаш варий хьо? ХӀун деш варий? До Сири до гӀазот ду бохуш цхьа нах дӀакхойкху хан дагайогӀу хьуна? ДагайогӀу. Эцу хенахь эс тӀетевжаш ма вара, со гал ца ваьллахь варий, мел аьлла, Хьасан, хьо? Дера вацара, дера вацара. Тумсо вацара. Ну, хорошо, да. Хьан агӀо яц и тӀаккха, хьоьга хаттар дац цунах лаьцна. Сан агӀо яц хьуна. Всё, дика ду, давай. Ас хӀун боху хьуна цаьрга, нохчийн къомо шорта цӀий Ӏанийна, ас шайга далуш дерг тхуна тӀехь дина, цундела хӀинца шайн цӀога ца деш, ас шайн тӀом бе, нохчийн къам хӀокху дегӀар ду. Иштта хила еза-кх позици. И муьлхачаьрга боху, именно хӀинца иза коьртехь болчаьрга боху, хьайн дагахь бохий? Боху ас иза. Цаьрга боху. Уьш белла дӀабаьлча, хьажийна яккха, нохчий кӀелхьарваккхар. ТӀаккха тӀом бан нах дӀакхоьхьуш хилча дуй цига? До къаркъа мел лаггий, ПДД цхьа нарушение йинаргий, Наркотик тоьхнарг, ну, уьш ма бахийта боху ас цига до. Ахмедхановс ма-аллара, да, цара хӀун тӀом бийр бу, цара хӀун тӀемалой хир бу. Мел ву шайн алап а оьцуш, хаза шайн подготовка хӀума а йолуш, ну, хӀорда чӀел оццул дамаш дина лелаш болу и белхалой бац, Ӏедал белхалой. Уьш дӀахьовсабе. Цара ма беза тӀом, цара беза хӀорда чӀел тӀом. Уьш бу хьуна эццахь тумсо, хьуна ца хаьа хьуна. Уьш бу цигахь, амма уьш кӀезиг бу. ТӀаккха цига, масала, хьашиш вуй цига вохуьйту гӀерташ уьш хила болу. И хьашиша ца вохуьйтуш, эцу РОВД белхало ма вуй, и дӀахьажаве. Эцу РОВД оьшуш бу нах. Оьшуш балахь тӀаккха. Оьшуш балахь тӀаккха шайн цӀога а ца дой, шайн болу. Хьашиш ма вохуьйту. ЦӀога ма дой, эр ду конкретно. И ма бах. Со хьуна еш вац оскорбленеш. Ахьа ма бах. ТӀаккха шайн цӀога ца дойш, Ӏа тӀеш ву йон, хӀокху Ӏахи, шайн праваш качать ца еш. Хьайн нохчий гӀалкъан дойн, хьайн махкан пайда беш вала. Хьо гӀо тӀаккха. Со хьашичан тӀе хӀуттуш ву, хьо соьга ма дай. Хьо хьайн халкъан пайда бан гӀерташ вала, дӀагӀо Украине ван тӀом бан беш, хьо ву-кх обязан. Вот так хьашичун ца вохуьйту ахьа цига, хьашичун вац. Вот хьан пайде лоцуш дюн. Со шичун ца вохуьйту. Вай, ас ца вохуьйтуш вац иза дюн. Дера ву-кх хьо миска баттина. Ну, тӀаккха вай цхьа бахьана хила хир ду эццахь. Цхьа бахьана дукха делахь кхузахь. Ва хьо лар тӀехь вац, но, хьан верзан. Бехк боцуш долуш долу хӀума нийсо юй. Со хьашичан тӀе хӀуттуш ву, хьашичан тӀе хӀоьттина. ЛадугӀа, собар де, собар де, собар де. Со хьашичан тӀе хӀоьттина, ас цаьрга цӀога ма дай бах, ас и цаьрга ма баха, цхьа ма, цхьа ма баха. На самом деле, дӀахьажо веш вара, но всё равно нийсо йоцуш долу хӀуманна тӀехь, дегӀан, хаза, алхьамдулиллахӀ, хӀара нийса дац, хӀара нийса ду, всё, кхетта, чекхдели. И дӀадирзина ду. Хьан оцу хӀуманна кочу а веана, цунах цхьа дискусси йина, и хӀума, короче, хьашиш дезарг дуй, и дӀадирзина? Со, хьажал, хӀинца со, давай, дон, кхана делахь, кхана делахь, юха йийр ю вай оцунах лаьцна конкретно, хаза, серьёзная тема. Со действительно чӀогӀа дика вац и, сан хӀорш тоьхна те вон. Со диъ де ду, нет, со абсолютно кхоьруш вац любой хӀуманна жоп дала. Сан жима температура йолуш волу уже кхо-диъ де хан ю. Дийношка дика подготовка. Суна, ладогӀа, суна къамел да, хӀинца иштта, хуьлий иштта, цомгуш волуш жиммал. Иштта хало ду суна. Артем, дӀайолало, дика ма вара. Делахь, вацар къонехьа. Вала астан, пхьуьйра ламаз дечу хенахь дийна хоржечу Ӏаш ма вара. ХӀинца, да, суна действительно, хьан къоман пайда бе Украине дӀагӀо элира-кх ахь Тумсо хӀинца. Ну, ваха веза, обязательно Украине вахана, не, ладогӀа цкъа, Украине, нехан махка а вахана тӀом бан, иштта ларбан безаш бу те хьо Ӏаш волу хьайн мохк? Сабар де, благодаря и России бахьана долуш ду хьуна, и къам гӀатта а дина, цара кормить деш Ӏаш дац вай на самом деле. Аша вот так, хьайн шиччиг байта, так, и тхом, шиччиг хӀунца байта? Это шиччиг хьадуьйта ма чӀогӀа коча. Валла, ца вуьту хьуна, хьан шиччиг байта. Вот так, хьоьци, сабар де, хьо оццул иза делахь. Вот так, тхан шиччиг ди хьуна, летий хьо. Нормально ду. Хьан шиччиг дӀа а вахийта ду, украинец вахийта? Мухаммад. Вообще-то, короче, хьажал, вай дика Ӏий. Мухаммад Саад, цхьа хаттар дара. Давай, ца уже дело, ну, рават. Больной тема, короче, юххул хезар ду вай. Цундела, мегар ду вай, бакъалла шайн кхетар ду шу, хан яьлла вайн, хан яьлла вайн. Цхьа писахь герга хан ю вай Ӏаш долу, оцахь бакъалла дӀаерзо вай тӀаккха. И хьашиччи вуьйцуша, и хьашиччи гӀуллакх дуьйцуша, отдельно чисто цу хӀуманна леррина эфире еза вай. Никогда вообще ца оьшу хьуна. Хьажал, Тумсо, хьо зулам дан гӀерташ хилар меттахь билгало ю. Собар де, ай, вай дийца деза элира, Мухаммад.